လုံးပဲဆိုအားလုံးပဲမင်္ဂလာပါပြန်ပြီးတော့ကြိုလိုက်ပါတယ်ဒီနေ့မှာတော့ကျွန်တော် YG နဲ့ CG နဲ့ပွဲကိုကြည့်ရမှာဖြစ်ပါတယ်ပြောရရင်မြန်မာ vs မလေးရှားပေါ့နော်ဒီနေ့ကတော့တော်တော်လေးကိုအရေးကြီးမဲ့ထဲမှာပါတယ်တကယ်လို့ရှုံးသွားရင်ထွက်ကမှာပါရှုံးသွားရင်တော့စိတ်မကောင်း guys ထွက်ကမှာတမ်းပြီးတော့ထွက်ကမှာပါရှုံးလို့ကတော့စိတ်မကောင်းပါဘူး YG ဒုံYG ဆိုတော့လောဆယ်တော့ဟိုမလာသေးဘူးပေါ့နော်ခဏနေဒီပွဲပြီးရင်လာပြီအရှိမပွဲတစ်ပွဲစော့နေပေါ့နော်အရှိမဒီပေါ့အရှိမဘာပွဲလဲဆိုတော့အရှိမဟိုနဲ့ပြီးသွားရှေ့ရပွဲပြီးသွားဆိုတော့ YG လာတော့မယ်အရှိရပွဲပြီးသွား let's go guys YG အားပေးကြမယ် let's go guys let's go ပါ W Zani in the chat W Zani in the chat so W Zani ရောမဟုတ် WYG in the chat လောက်ကမှာ WYG in the chat yo YG ဒုံYG သူတို့အားပေးကြမယ် so let's go guys ဒီနေ့ကတော့ကျွန်တော်တို့ YG နဲ့ CG နဲ့ပွဲကြည့်အောင်ဖြစ်ပါတယ်အကယ်လို့အကြောင်းမလောက်ဘူးဆိုရင်တော့ဒီနေ့ကတော့ YG ရဲ့အိမ်ပြန်လန်းလေးဖြစ်သွားနိုင်နေပေါ့နော် so အကြောင်းမလောက်စိတ်မကောင်း guys ရှုံးသွားရင်တော့နိုင်ပါပါ easy ပေါ့ဒီက easy ပဲဟိုတွားတူတော့ဟိုဖြစ်နေတဲ့အတင်းဆိုတော့တွားကူတော့တက်လန့်နေဟာဆိုတော့ so WYG in the chat first no တဲ့ဟုတ်ကဲ့ပါ bro ဘာညာဟိုလေးထည့်ပေးထားဗျာဟို stream မှာ chat လေးထည့်ပေးထားနော် ချက်လေးထည့်ပေးလိုက် YG ဒုံ guys YG ဒုံကျွန်တော်ထည့်ရတဲ့အကြောင်းရကျွန်တော်လာပြောကြတယ်ဘယ်ကချက်တွေစာပြန်နေရလဲလို့ပါသိရမလားအဲ့လိုလာပြောကြလို့လာပြောကြလုတ်ပေးရတာပေါ့ဗျာလုတ်ပေးရတာပေါ့ဗျာရှောင်းရင်ထွက်မှာပေါ့ဟုတ်တယ်ဘလို့ရှောင်းရင်ထွက်မှာပါကုတ်ချပေးမှာနော်ဒီနေ့လဲကုတ်ချပေးပါမယ်ရှောင်းရင်ထွက်ကမှာပါစိတ်မကောင်းရှောင်းရင်ထွက်ကမှာပါ guys so strainer ရောက်ပြီတယောက်ချက်လိုက်လေးတဲလေးပေးသွားဖို့တောင်းဆိုကြပါတယ်တယောက်ချက်ပဲso မနေ့ကလည်းလာမကြည့်ရဲလူတွေလည်းမကြည့်လိုက်ရအောင်ချင်းနေကျွန်တော်ကောင်မလေးနဲ့ strainer ဟို strain ပြန်ကြည့်ကျင်နေဆိုရင်အောက်မှာရှိရနော်အောက်မှာကျွန်တော်ကောင်မလေးနဲ့ strain လေးရှိရဆိုတော့အားလေးကြည့်ရင်ပြန်ကြည့်လို့ရတယ်အင်ခေါ်ပြီးတော့ gain တူဆိုတာပါဘာမှမလုပ်ပါဘူးနိုင်ပါပါ easy ပေါ့ခလေးမွေးလို့ရတယ်ဆိုတော့ YG ကိုတသိန်းပတ်ထားတယ်အခုမှဘက်တယ်ဆိုရင်တော့တသိန်းလောင်းရင်9000ပဲရတော့မှာကျွန်တော်ကရလောင်းလိုက်တာဟိုတက်နေ3.0ဆိုတော့တသိန်းလောင်းရင်2သိန်းရမှာပေါ့တသိန်းလောင်းတာဆို let's go နိုင်သွားရင်လေ giveaway ထပ်ပြီးသွားမယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ကုတ်ကတော့ချမှာပါကုတ်ကတော့ easy ပဲချမှာ easy TikTok မှာပျောက်နေဟုတ်တယ် bro TikTok မှာမပျောက်ပါဘူး bro ရှိရကျွန်တော်ဒီနေ့ content မတင်တာ brother နေ့တိုင်းတော့တင်နေဒါပေမဲ့ဒီနေ့ကမနေ့ကကျွန်တော်ပင်မန်းနေရတယ်ဒီနောက်ပြီးတော့ content လေးပါလေးရိုက်ထားတော့ edit မလုပ်ရတယ် editor ကလည်းအိမ်မလာတာနဲ့မလုပ်ကြဘူးကုတ်ချပေးမှာ brother easy ကုတ်ချပေးမယ်နော်ကုတ်ချပေးမယ် so let's go guys ဆိုတော့ stream နဲ့ရောက်ဖြစ်တဲ့ခါကျရင်တယောက်တစ်ချက်အသေးလေး live လေးလုပ်သွားဖို့တောင်းဆိုကြပါတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ YG ပွဲလေးကိုတစ်ချက်တူတူစောင့်လိုက်ရအောင်ပါ let's go guys hello ပါ bro တူလေးမင်္ဂလာပါချက်မင်္ဂလာပါဆိုတော့ let's go guys YG ပွဲလာတော့မှာဖြစ်ပါတယ်ဗျ let's go guys so လိုက်လေးလောက်အောင်ပါလိုက်လေးတယောက်ချက်တဲလေးတယောက်ချက်လောက်အောင်တောင်းဆိုနေပါတယ်ဆိုတော့ဒီနေ့ကတော့ YG ပွဲလာမယ်နေပဲဖြစ်ပါတယ် AC ဘူးနိုင်ပါပါ easy ပါနိုင်ပါဘာစိတ်ပူရမလို့easy YG ကိုယုံကြည်ပြီးသားပဲတယောက်ချက်မြန်မာ flat လေးမှန်သွားပါမှန်ပြီးတော့တယောက်ချက်အသေးလေးလိုက်လေးလောက်သွားပါဒါပေမဲ့ခေါ်ပြီးပါတဲ့ PT မင်္ဂလာပါ so let's go guys so ဒီ6မိနစ်ပြီးလာတော့မယ်ထင်တယ် like လေး share လေးလုပ်ဖို့တောင်းဆိုချင်ပါတယ်ဗျကိုမြန်မာတင်းဖြစ်တာကြောင့်ဒီနေ့ကတော့ရှုံးရင်တော့အိမ်ပြန်ရမှာပေါ့နော် YG နဲ့မရှုံးလောက်ပါဘူး easy ပါရှုံးလောက်အများကြီးပေးနေရ like okay ပါ like လေးမပေးရသေးတယောက်ချက်ပေးသွားပါအောင်ဗျနိုင်ပါပါ easy မြန်မာ flat လေး chat ထဲမှာမှန်သွားပြီပါအများကြီးမြန်မာ flat လေးအများကြီးမှန်သွားပြီပါဗျဆိုကျွန်တော်ရဲ့ Facebook page လေဟိုဖြစ်တော့မယ်
ကျွန်တော် Facebook page follower 3သိန်းပြည့်ရောမယ်ဗျကောင်တောင်းလေးလှုပ်လိုက်ရင်ကောင်းမလားကောင်တောင်းလေးလှုပ်လိုက်ရင်ကောင်းမလား follower 3သိန်းပြည့်ရောမယ် follower 3သိန်းပြည့်ရောမယ်ဒီရောက်283ရောက်နေပြီ2သိန်း9800ရောက်နေပြီနောက်ထပ်2000ဆိုရင်နောက်ထပ်2000ဆိုရင်ဟိုကပြည့်ပြီနောက်ထပ်ပေါ့1800လောက်ဆိုရင် follower 3သိန်းပြည့်ပြီချက်ဒီစီပဲ follower 3သိန်းပြည့်ပြီဆိုတော့ follower 3သိန်းလေးရဖို့ကျွန်တော်4နှစ်လောက်စူးစမ်းလိုက်ရတယ်ဗျကျွဲတော့မလွယ်နေဘူးမြန်မာ flat လေးမှန်ပေးပါ guys YG ပွဲလာပြီနော် Francis နော်မင်္ဂလာပါ bro မင်္ဂလာပါမြန်မာ flat လေးမှန်ပြီးတော့တယောက်ချက် like လေးနှိပ်သွားပေးပါဗျ like လေးနှိပ်သွားပေးပါ let's go guys မြန်မာတူတူအားပေးကြမယ်ဒီကတော့ကျွန်တော်အตาကြီးဆော့ရမှာဗျအตาကြီးဆော့ရမှာဒီကတော့အตาကြီးဆော့ရမှာ guys အစီပဲတိုင်းပါပါ easy မနိုင်မမှန်ဘန်းပါနော်ဟိုကဂွေးစီနေလားဂွေးစီမဟုတ်ဘူးဂွေးစီနေမဟုတ်ဘူးမင်္ဂလာပါso let's go like and share လေးနဲ့ supporting ပေးပြီးတော့မြန်မာအတင်းကိုတူတူအားပေးလိုက်ရအောင်ပါ so share လေးနှိပ်ပေးပါဦးကိုယ့်ရဲ့တကယ်ရင်းနေနဲ့တူတူကြည့်လို့ရအောင်ကဲလာတော့မယ်4မိနစ်ပြီးလာတော့မယ်ဘယ်လိုမျိုး dread လေးနဲ့ YG နေနဲ့ကျန်းသွားမလဲဆိုတော့ကြည့်ရမှာပဲဖြစ်ပါတယ် let's go guys ကဲ YG win game 2ဆို okay ဗျာ AC ဒီနေ့ကျွန်တော် AC ပဲတနေ့ကုန်အားရဆိုတော့ YG ပွဲပြီးသွားလို့နိုင်သွားပြီဆို AC ဟိုလုပ်မယ် game ဆော့ကြမယ် game တူဆော့ကြမယ်မြန်မာ flat တွေအများကြီးပဲအဲ့လိုပဲမြင်နေတယ်အဲ့လိုပဲမြင်နေပါတယ်အဲ့လိုလေးပဲမြင်ချင်းပါတယ် YG ပွဲလာနေပြီနော် guys လို့ကဲပီတီမင်္ဂလာပါကိုပီတီအေးစေးပဲမန်ကီဒီဒိုဖီဘေဘီမပါဘူးလားဘေဘီမပါဘူးဘေဘီကအိမ်ပြန်သွားပြီတဲလေးဘက်ဒီမပါဘူးလားတဲလေးဘက်ဒီခေါ်လိုက်ရအောင်ဖုန်းဆက်ခေါ်လိုက်မယ်အများကြီးအားပေးနေပါတယ် like okay ပါ bro အိုင်တော့ရန်ချုံနေရချုံလားမချုံလားပြမယ်ဗျချောလားမချောလားပြမယ်နော်ချောလားမချောလားပြမယ်ကဲဆိုတော့ let's go guys စတော့မယ်မန်ဂီဒီလူဖီရဲ့မင်္ဂလာပါ bro နိုင်မှာပါ bro YG မနိုင်ဘူးမမဲ့ပါနဲ့မန်ကျွန်တော်ဖမ်းပါနော်ကျွန်တော် positive ပဲကိုနိုင်ငံဆိုတော့အားပေးရမှာပဲတယောက်ချက် like လေးနှိပ်သွားပြီးတောင်းဆိုကြပါရဗျဒီနေ့ကနည်းနည်းလေးစောတယ်ပေါ့နော်နည်းနည်းလေးစောတယ်တော်တော်လေးကိုစောတဲ့ထဲမှာပါတယ်ရှုံးရင်အိမ်ပြန်မှာဟုတ်တယ် bro ရှုံးရင်အိမ်ပြန်မှာဝါနေရဆိုရင် brother ဟိုဟာလေးတစ်ချက်လောက်ဟိုဟာလုပ်လိုက်ပါဘယ်လိုလဲဆိုတော့ဒီပေါ့တိုင်း DP လုပ်လိုက်ပါတိုင်း DP ပြောင်းလိုက်ပါဟောစက်တင်မှာရှိရပေါ့နော်စက်တင်မှာဟိုဟာပေါ့တိုင်း DP တန်းပြောင်းလိုက်ပါဝိုင်းချီနိုင်ပါလို့မ quality မှာတိုင်း DP ပြောင်းလိုက်နော် brother ကြည်သွားလိမ့်မယ်ဗျာ brother line မကောင်းလို့လည်းဖြစ်နေတကယ်လို့ Facebook မှာကြည့်ရအဆင်မပြေ YouTube စာနီ gaming မှာလည်းလာပြီးတော့ကြည့်လို့ရပါတယ်ဗျာကဲ like လေး share လေးနှိပ်ပြီးတော့တူတူအားပေးကြပါမယ် let's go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  guys let's go မြန်မာ flat လေးချက်ထဲမှာမှန်သွားပြီပါမြန်မာ flat လေးအများကြီးမှန်သွားပြီပါဗျကဲစတော့မယ်နော် YG vs CG ဆိုတော့ဒီပွဲရှော့ရင်တော့အိမ်ပြန်ရမယ်နိုင်သွားတယ်ဆိုရင် knockout stage ကိုတက်ကြမှာပါဆိုတော့ knockout stage မှာလည်းဟို liquid Philippines တို့အရှိကတက်သွားတဲ့ AE တို့ပါအောင်လေပြန်ကျုံးရမှာဗျပြန်ကျုံးရမှာနိုင်တာပေါ့မလေးရှားကပေါ်အတင်းလေးကျွန်တော်တို့နိုင်မနိုင် YG ဘက်ကလောင်းလာပြီးတာနော် YG ဘက်ကထည့်ထားပြီးတာထုထားပြီးတာကဲ YG win game 2ဆော့မယ် okay ဗျာ easy ပဲငါလေးလုံနေတယ်ငါလေးလုံပြန်ပြီလား
မလီယာလှုပ်ပြန်ပြီလားမလီယာလှုပ်ပြန်ပြီလားငါကြသွားပြီလားတဲ့ဝါကြီးရှုံးရင် answer ဝင်မကြည့်ရင်ဟုတ်တယ် bro ဒီပွဲရှုံးသွားရင်တော့ကျောင်းကကွာဘယ်မှာပဲဆော့ဆော့အမြဲအဲ့လိုမျိုးကြီးဖြစ်နေရကြတော့စင်မပြေဘူးလေဗျာ export လောကကြီးကဒစ်လင်မြန်မာနိုင်ငံမှာဒီပွဲတော့မရှုံးတော့ပါဘူးဝါကြီးကတော့တက်တည်ပြဒီလိုဒီဟာဖြစ်ရင်တော့ M8 ရရင်လည်းမယုံတော့ဘူးမြန်မာအတင်းဆိုရင်အစီပါချက်ထိုင်ရနေအားပေးပါကျေးဇူးပါ brother like လေးတယောက်ချက်နှိပ်သွားဖို့တောင်းဆိုကြပါရယ် like လေး share လေးတဲလေးတယောက်ချက်နှိပ်သွားပေးဖို့တောင်းဆိုကြပါရယ်ဗျဟောဒီပွဲစားနေပြီနော်လို့ဆိုတူတူကြီးရအောင်တူတူအားပေးရအောင်လာခဲ့ပါ TikTok မှာတင်နေတာတူအားပေးရအောင် FB YT ဇာနီ gaming လာခဲ့ပြီပါလို့ကဲ let's go guys YT အောင်လာတော့မယ်သူမှပြန်မလာသေးဘူးလေ YT ပွဲပဲကြည့်ပါခံစားချက်တွေမပါနဲ့game ID ပေးပါလားဆို game ID ကျွန်တော်ဆော့ရင်ပေးမယ်လို့ကျွန်တော်ဆော့ရင်ပေးမယ် follow ခြင်းလို့လားကျွန်တော်ချလိုက်3နှစ် sorry 3နှစ်5 9 9 3 3 9ကျွန်တော် ID ပါ sorry 3နှစ်တင်မဟုတ်ပေးတော့မပေးတော့ဘူးเนาะအမြန်ပဲကြည့်လိုက်တော့ဆိုအဲ့ဒါတော့ကျွန်တော်ရဲ့ဟိုပါပေါ့နော်ကျွန်တော်ရဲ့ဟိုက game ID ပေါ့ကဲဆိုတော့ကျွန်တော်ဘာ game နေဆော့လဲဆိုကျွန်တော်ပတ်ကြည့်ဆော့တယ် mobile legend ဆော့တယ် PS5 game နေဆော့တယ်ပြီးတော့ Honda ကို game ဆော့ကျင်တာလို့ Honda ကို game ဆော့တယ်ဆော့ရလူရှိလားကျွန်တော်လည်းတူတူဆော့လို့ရ Honda ကို game ဆော့ပြီးတော့ Honda ကို game ဟိုဟာ content တွေလုတ်ချင်တယ် brother Honda ကို game mobile legend ကိုမချစ်လို့မဟုတ် Honda ကို game ကမိုက်တယ်909မှာ easy so let's go guys မိမပဲကြောက်တာနိုင်ရမယ်ဒိုင်မို့ပေးပါလားဆိုကျွန်တော်ဟိုကုတ်ချပေးမှာเนาะကုတ်ချပေးမှာ live ပထမဆုံးလာကြည့်ရကျေးဇူးပါ bro like လေးနှိပ်သွားပါအောင်subscribe လုပ်ရတယ် subscribe လေးလုပ်သွားပေးပါเนาะ channel လေးကို subscribe လုပ်ရတယ် subscribe လုပ်သွားပေးပါ Facebook က brother ရတယောက်ချက် like လေးနှိပ်သွားပြီးတော့ follow လုပ်ရတယ် follow လုပ်ပါတယောက်ချက် share လေးနှိပ်ပြီးတော့ပို့အဆင်ပြေတာပေါ့ဗျာဆိုတော့ let's go ဝိုင်းကြီးလာပြီကဲ Castai ရှိရောက်ပြီ motherfucker Castai best of 3 for today. CFU was eliminated and then Team Spirit 30 second singing gift ပါလားတဲ့ guest မှာမလို့ဒီထဲမှာကျွန်တော် reading code လေးချပေးမယ်เนาะ reading code လေးချပေးမှာပဲ welcome back to the M7 reading code လေးဒီထဲမှာချပေးမှာပါဆိုတော့ chat လေးက brother တယောက်ချက် like လေးနှိပ်သွားဖို့တောင်းဆိုချင်ပါတယ်ဗျ like လေးနှိပ်သွားဖို့တောင်းဆိုချင်ပါမြန်မာနိုင်ပြီ okay ပါ bro okay ပါ no Mirko has no beer နိုင်ပြီပေါ့ဗျာနိုင်ပြီပေါ့ I've been either နိုင်ပြီပေါ့ how do you get slashed by your own beer dude? ကဲ YG WYG in the chat ကဲ YG ဆိုပြီးတော့မြန်မာ flat လေးနဲ့ chat ထဲမှာမြင်ကြပါတယ်ဗျ skin ပေးမှာပါဆိုတော့အသေးလေး share လေးလောက်အောင်လို့တယောက်ချက်တောင်းဆိုချင်ပါတယ်ဗျ You're Yangon right your team Yangon this time right That's a good question ကဲလာတော့မယ်နော် Here, hold it. Is he going for the reverse? Like, are you အရှိရဟိုပွဲကဘာနိုင်ရောအရှိရပွဲတော့တိတ်သွားတာတင်း flag ကိုတူးစီးနေလားတင်း flag ကိုမဟုတ်ဘာနဲ့လဲဘာလဲမသိဟိုဟာနဲ့ဟိုဟာနဲ့တီဘာလဲ CFU နဲ့ DS နဲ့တူးစီးနဲ့တိတ်သွားတာကောင်းလိုက်တာဟိုကောင်းတော့ပြုတ်သွားရကျွန်တော်ဝိုင်းကြီးလဲတူးစီးနဲ့ဖုံးနိုင်ပါစေလို့ဆုတောင်းအောင်ဗျတူးစီးလေးနဲ့ဖုံးနိုင်ပါစေဆိုပြီးတော့ဆုတောင်းအောင်မယ် who rises? Where again for Yangon Galacticos? နိုင်မရအောင်ဟုတ်တယ်ဘရိုနိုင်မရတော့မယ်နော် YG ဝယ်ထားတဲ့အင်ကြီးကိုရှိုးလိုက်ဝယ်ထားတဲ့အင်ကြီးကိုရှိုးလိုက်နော်ဝယ်ထားတဲ့အင်ကြီးကိုရှိုးလိုက် YG let's go guys If CG3 is able to make it epic skin တကောင်ပေးပါလားဆိုတော့ဟိုကျွန်တော် video ကုတ်ချပြီးရဲမှာ epic skin တကောင်ပါမယ်ပေါ့နော် epic skin တကောင်ရပါမယ် as well as 2 epic refresh ပြည့်နေလို့ brother mobile လေးကျနေမှာ engage နေမှာ follow လုပ်တာ okay ပါ bro Yangon Galacticos so like လေး share လေးတဲလေးလောက်သွားပြီးတော့ 1G ကိုအားပေးလို့ရပါတယ် didn't have a good time ကြည့်ဖို့ဘေးမရှိတော့ဘူးတဲ့ Team
alter ego is the first team Being to a make it to the genie, yeah. knockout stage. So အဲ့ဒါ low quality နဲ့ကြည့် bro low quality နဲ့ကြည့်ရဲ့ခါကျရင်ဟိုကအရင်မဖြစ် I agree. I think if we just take a look at Data the ရိုင်းမတက် stage and how they ဝိုင်းကြီးဂျာစီဝယ်လို့ရကျွန်တော်လည်းမရောင်းဘူး bro ကျွန်တော်မသိဘူးရောင်းတဲ့နေရာတော့ရှိမယ်ကျွန်တော်ဝယ်တော့ကတော့ကျွန်တော်အပြင်မှာဒီကို game festival ခုမှတွေ့လို့ဝယ်လာတာဝိုင်းကြီးဂျာစီဒါလက်ဆောင်ကျွန်တော်တစ်ထည့်ပဲရှိရ brother ကျွန်တော်အမဲအောင်ဝယ်ရင်တော့ဝယ်လို့မရတော့ stop ပြတ်သွားပြီရောအမဲအောင်လေးဝယ်ရင်တော့တင်းနဲ့လက်ခံပါ bro ငင်းကောအောင်မင်္ဂလာပါ YG in the chat YG in the chat ပါ YG Okay let's go guys နိုင်ပြီဗောလိုက်လေးတယောက်ချက် sporting ပေးသွားပါပြောကိုယ့်ရဲ့တငယ်ချင်းတွေနဲ့တူကြည့်လို့ရအောင် share ပေးပို့ပြီးတော့အဆင်ပြေပါဗျကဲပါစတော့မယ် YG နေနဲ့ bro dread တွေနဲ့ကျုံသွားမလဲဆိုတော့တူကြည့်ကြမယ်ဗျသူမပြန်လာအောင်ဘယ်လိုလုပ်ရမလဲဆိုတော့ကားတစ်စီးရယ်အိမ်ထဲခြံတစ်လုံးရယ်စောင့်နေလိုက်တော့သူပြန်ရောက်လာလိမ့်ကိုကဘယ်ချိန်ချမေးပါလဲဆိုကျွန်တော်ကြိုက်တဲ့အချိန်ချပါပါ YG ပွဲလာနေတဲ့အချိန်တွေမှာလည်းချမယ်ဒါမှမဟုတ်ပြီးသွားတဲ့အချိန်တွေမှာလည်းချမယ်အဲ့ဒါကြောင့်ဒီ live stream လေးကိုစက်တိုက်ကြည့်ရှုနေပေးရင်တော့ပို့ပြီးတော့ရနိုင်ချေပို့များတယ်ဗျဘာတင်နန်းလေ RC တင်နန်း Diamond ဆက်လာတင်နန်းလား Diamond ဆက် RC တင်နန်းတော့မရှိတော့ဘူး Diamond ဆက်လာတင်နန်းမရှိဘူး Diamond ဆက်လာအောင်မှာနှစ်မျိုးရှိရပေါ့နော်အသေးစိတ်ကိုလာမေးလိုက်free တင်နန်းလည်းရှိရတော့ free တင်နန်းတော့ကျွန်တော်20ရက်နေ့ည9:00နာရီကျ live stream လေးလုပ်ပြီးတော့တင်ပေးသွားမှာ What I would love is just for both these teams to get their 20ရက်နေ့ကျရင်လိုင်းတိတ်မကောင်းဘူးဗျာလိုင်းမကောင်းဘူး bro Facebook ကမကောင်းဘူးဆိုရင်YouTube ကလာကြည့်လို့ရပါတယ် YouTube မှာဆိုရင် VPN ဖွင့်ကြမလို့ဆိုတော့ပိုကောင်းပါတယ်ဗျမရှုံးပါဘူး bro မရှုံးပါဘူးအေးစေအတာကြီးဆော့ရမှာဒီဘွဲကဒီဘွဲကကျွန်တော် YG အတွက်အတာကြီးကိုဆော့ရမှာနာမည်ခေါ်ပြီးပါနာမည်လည်းမရှိဘူး brother နာမည်အဲ့လိုနာမည် YouTube မှာဖြစ်နာမည်ခေါ်ပြီးပါဆိုနာမည်မပါဘူးဆိုရင်နာမည်လေးပါတက်ပြီးတော့ထည့်ပေးလိုက်ပါနာမည်ခေါ်ပြီးပါကျွန်တော်ဘယ်သူပါဆိုပြီးတော့ကဲ let's go ကိုနေရ share ဖုတ်ခံလိုက်ရတာအေးကြီးနေရောတင်းလေးကွင်းနေရော share ဖုတ်ခံရတာဗျ share ဖုတ်ခံရတာso like လေး share လေးလုပ်ပြီးတော့ sporting ပြီးသွားလို့ရပါတယ်ကျွန်တော် YG Let's go guys again, again, I want to say both these teams' play styles are very let's go guys let's go end up happening here, you know, in this matchup in this best of 3. Part of the big part Winter and မယ်လေးခေါ်ပြီးပါမင်္ဂလာပါ brother ကောင်းရေမင်္ဂလာပါဖေရပါလေဖေရချောင်းမင်္ဂလာပါ bro ပွဲလိုက်ရင်တော့မခေါ်ရရင်တော့ပွဲလိုက်ရင်တော့ bro ပွဲလိုက်ရင်တော့ကျွန်တော် focus လုပ်လိုက်အောင်ကိုတာချန်နဲ့မင်္ဂလာပါ bro YG in the chat မိုင်မျိုးမင်္ဂလာပါ bro တက်ဆက်လေးပါကိုလို့တိုးတက်ချင်လို့တင်ញင်ပါတယ်ဆိုတော့ရရ bro ကျွန်တော်တော့လည်းအသက်ကျွန်တော်အဲ့လောက်တည်းလုပ်တွေစလုံးနေရလို့ပြောရင်မှန်းတယ်14မို့ဟို8တန်းတက်နေတွေက8တန်းတက်နေတုန်းတွေကကျွန်တော် sacrifice နေရောင်းတာ king sacrifice PUBG head တဲ့ဟာတို့ mobile legend head တဲ့ဟာတို့ဘာနဲ့ရောင်းလဲဆိုတော့အဲ့တော့ KB ဝယ်ပေးလည်းမရှိဘူးကျွန်တော်ဖေနဲ့ရောင်းတာဝယ်ခြင်းပင်9000ဝင် sacrifice ဝယ်ခြင်းပင်9000အဲ့လိုရောင်းတာအဲ့ဒီကစီးွားရေးလို့အဲ့ငယ်တော့အဲ့လိုဘေးပဲမှတ်တာဟုတ်တယ်မလား wifi ကလည်းဗမာမှတိတ်မရှိဘူးဆိုတော့ဘေးကတော့အဓိကပဲဖုံးမေရှိရင်ကွာဒီတည့်မှာ diamond တွေလည်းဝယ်လို့ရတယ်နောက်ပြီးတော့အဲ့လိုပေါ့ဟို YouTube တွေပါဆိုရင်ဘေးနဲ့ကြည့်ရတဲ့ခက်ကွာအဲ့တော့ YouTube တွေပဲထိုင်ကြည့်ရအဲ့လိုမျိုးအဲ့ဒီက YouTube တွေကြည့်ပြီးတော့လေ့လာပြမင်္ဂလာပါ bro မင်္ဂလာပါဟဲ့လဲကောင်းပါရဲ့မြန်မာနိုင်ငံမှာအကောင်းဆုံး channel လာ2ယောက်ရှိတယ်ကျွန်တော်ရဲ့အမြင်ပေါ့နော်ဟန်နဲ့ dash နဲ့2ယောက်လုံးကကောင်းတယ်ကွာဒီလားဒါပေမဲ့ဒီ flag ကွန်ကတော့ဒီပေါ့ပြုတ်သွားတယ်ဆိုတော့ YG တက်သွားတာ YG မှာဟန်ပါတယ်ဆိုတော့ကောင်းပါတယ် dash ပါရင်လည်းကောင်းတယ် dash လည်း reach ကောင်းတယ်နော်မြင်မှတ်ထားလိုက်မြန်မာနိုင်ငံမှာအကောင်းဆုံး channel လာ2ယောက်ရှိကျွန်တော်ရဲ့အမြင်ပေါ့ရှားလို့လည်းရှိလိမ့်မယ်ဟန်နဲ့ dash နဲ့ပြီးတော့အလားလာအများကြီးရှိရကွာငယ်လေးပဲရှိသေးတော့အများကြီး training ဆင်းလို့ရ energy ရှိရကွာ energy ရှိရနည်းအပ်ပြီးနေပါတယ်20ဟုတ်ပါတယ် bro 20ရက်နေပါ bro 20ရက်နေ
ace ကတော့ပေါ့နော်အခုချိန်တော့မဟုတ်ပေါ့ဟိုပါပေါ့ပြောရမလဲအရင် M2 ခေတ်တော့ကတော့ကောင်းပါတယ်အခုတော့တိတ်ပြီးတော့သူမဆော့ဖြစ်တော့လို့တိတ်ပြီးတော့မကောင်းတော့ဘူးပေါ့ဗျာသိရမလားလူငယ်ရအရန်ကျန်းလာတော့သူလည်းတိတ်မရှင်းနိုင်တော့ဘူးအခုချိန်မှာပြောတာဘရိုအခုချိန်မှာပြောတာကျွန်တော် ace အကောင်းဆုံးဟုတ်ပါတယ်ဟုတ်ပါတယ်ဒီပေါ် history ကိုကြည့်မယ်ဆိုရင်တော့ ace အကောင်းဆုံးဟုတ်တယ်ကောင်းတယ် ace လည်းကောင်းတယ်ဒါပေမဲ့အခုချိန်မှာတော့နားဝိုက်ပေါ့နော်အခုလက်ရှိစော့နေတဲ့ resist style တွေမှာပြောတာ resist style တွေမှာကျွန်တော်ရဲ့အမြင်ပေါ့နော် brother ရဲ့အမြင်လည်းရှိလိမ့်မယ်အဲ့တော့ average skin ပေးပါလားတဲ့ပေးမှာပေါ့ bro ဟိုကချပြီးမှာနော်ချပေးမယ် reading ကုတ်လေးချပေးမယ်ကဲဆိုတော့ 1G ပွဲလာတော့မယ်ဆိုတော့တယောက်ချက် like လေး share လေးတဲလေးနှိပ်ပြီးတော့like ဆွင်းလေးကို supporting ပေးသွားလို့ရပါတယ်နော်ကျွန်တော်နာမည်မသိနဲ့ကျွန်တော်နာမည်ဇာနီလို့ခေါ်ပါတယ်ညတိုင်း stream ပါတယ်ဒါကြည့်ဖို့အကုန်လုံးဖိတ်ခေါ်ခြင်းပါတယ် 1G ပွဲလာဘလို့စာရေးရလေ YG တော့တကယ်အရေးကြီးရဲ့ဝယ် YG ပါသက်စီဒီဝဲမနိုင်အိမ်ပြန်ပြီးမှန်ပါတယ်အမှန်တရားပဲကြီးရတယ်ဒီဝဲရှုံးရင်အိမ်ပြန်ပြီးကဲ let's go ချင်းချင်းနေပြန်လို့ချင်းလိုက်တာမရတော့ဘူးမရတော့ဘူး too late ကဲ let's go လိုက်လေးတယောက်ချက်နှိပ် share လေးတယောက်ချက်နှိပ်ပြီးတော့တူတူအားပေးရအောင်ပါကဲတူတူအားပေးကြမယ် share လိုက် brother မတွေ့ဘူးနော် share ပေးကြပါဦး share ပေးကြပါဦးဗျာLet's go guys. 而且去到 M7的这个 knockout stage 是会给我们的很大的这个机会啊。Exactly what she said. So basically she's saying like yeah it's a very difficult journey they've been going at it since MAL all the way to MPL and it is very tough. Share လိုက် okay ပါ bro. YG in the chat. WYG in the chat. She believes that CG through miracles that they can actually do it. ကဲ like လေးလည်းနှိပ်ပါဦးပြောချက် V you are very ကဲလာပြီနော် YG လာပြီနော် YG လာပြီ I think I got one more. This is I think our last YG လာပြီချက် Personally was CG. YouTube မှာမရဘူးဟုတ်တယ် bro YouTube မှာ share လုပ်မရဘူး bro Black sentence yesterday. YouTube မှာတော့ like subscribe နဲ့ရပြီ giveaway ပေးမှာပါ bro အထဲမှာ green code လေးချပေးမယ်ပေါ့နော် Note that ဒိုင်းမို့ပေးပါလားဆိုပေးမှာပါ bro ဒိုင်းမို့မဟုတ် skin ပေးပါ bro actually partners with YG. So ကဲ YG I don't know. They're all YG ရင်ခုန်နေပြီအေးရင်ခုန်စရာမလိုပါဘူးအသားလေးပဲထုလို့ရအသားလေးပဲနော်အများကြီးမလို့တစ်ချက်ပဲထုလိုက်အောင် YG ထုတာကျွန်တော် YG တသိန်းထုတာတယ် YG တသိန်းထုတာတယ်9 2သိန်းရမှာ Let's go guys လိုက်လေးတယောက်ချက်နှိပ်ပြီးတော့အားပေးကြမယ် YG ပွဲပါဒါကျွန်တော်မြန်မာနိုင်ငံကိုစားပြုဖြစ်တဲ့ YG ပွဲပါမသိဘူးဆိုရင်0မင်္ဂလာပါမဟုတ်ပါဘူးဗာလဲ0လားမင်္ဂလာပါ bro ကုတ်ချမှာပါလောလောဆယ်မှုသေးပါဘူးကျွန်တော်ဒီ string ထဲမှာကြိုက်တဲ့အချိန်ချမှာပါအဲ့ဒါကြောင့် string လေးကိုကြည့်ဖို့ပြောချင်ပါတယ် all right Okay, let's go. Okay. So Okay. thank you very much good luck on your cast and make sure you guys don't say anything Okay, let's go backlash you back on Facebook so bye bye YG နိုင်ပြီဒါပေါ့ဗျာ YG နိုင်ပြီပေါ့ fun folks You know that. in Malaysia we YG yeah that's a hit YG Japanese Spanish Arabic you speak YG don't know YG don't know it comes with a contract YG don't know contract is a little bit different I was gonna say that's a different. YG extra clause that you need to speak Japanese for me to practice Okay, let's go guys for you to practice Japanese but yeah looking at what both Adin as well as Rizky were saying Let's go guys မင်္ဂလာပါ bro မင်္ဂလာပါဗျမင်္ဂလာပါ there are some doubts and this is why they're the dark horse like they have the opportunity they have the potential ကဲဘယ်ချိန်စမှာလဲဆိုတော့စတော့မယ်နော်အခုစတော့မယ်တော့သူတို့ state စင်ပေါ်တက်လာဘူးစောင့်နေထင်တယ်စတော့မယ်ဗျ without actually orderingစတော့မယ် facts right there I think အဲ့ကောင်နေကင်စားမှာမဟုတ်ဘူး bro ချက်ပါစားမှာ YG နိုင်မှဖြစ်မယ်တော်ဒီဖို့အဲ့ပဲတော်ဒီစောင့်ရဖို့တယ် bro အဲ့ပဲတွားထိုးကြမယ်လူစုပြီးတော့ after seeing Valence's Joel လူထုပြီးတွားထိုးကြ I was like all right there is no way that CG pull it off YG ကောင်းတယ်ကန်ဆုံးဟုတ်တယ် bro YG ကပါလေကန်မကောင်းမနေ့ကတော့ on နဲ့မဲနိုင်တာတွေ့ကျင်နေတာအဲ့ဒါဟိုဟာကြောင့်ဒီ Swiss State ရဲ့ rule ကြောင့်ဟိုဟာဖြစ်လိုက်တာစကစ်ခံလိုက်ရတာမဟုတ်ဆို on နဲ့ထက်တွေ့မှာဗျာအဲ့ rule လေးတာမရှိဘူးဆို on နဲ့ထက်တွေ့မှာကန်ဆောက်ရန်ကောင်းတယ် right you go to the gym you know how
good reps are. အခုချောင်းတက်လာဆိုကျွန်တော်ချောင်းမတက်ပါဘူးချောင်းမတက်ဘူးအလုံးလုံး It was the second rep, and then we ကို saw ပိုင်လုံး another ပေါ့ဗျာ rep yesterday. တထိုးမယ် So is he ready now, or is he just fake it till you make He's warmed up. Is he warmed up? He's warmed up for let's go let's go let's go တယောက်တစ်ချက် light လေးနေပါ What does that mean? game ဆော့ရလာကြည့်နေရကောင်းရင်ကြည့်ရမှာပေါ့ကိုမြန်မာအတင်းဆိုတော့ He changes voices. မြန်မာအတင်းဆိုကြည့်ရမှာပေါ့ The effort of အခုချစ်စရာလေးနော်လာပြန်ပြီအဲ့လိုချစ်စရာလေးလို့ပြောရင်တီချာအနီးကပ်ပြပြီ changes ချစ် voices. စရာလေးဆိုရင် He had အနီး different ကပ် voices yesterday. okay ချစ်စရာလေးဆိုရင်အနီးကပ်ချစ်စရာကောင်းလားကောင်းရင်အနီးကပ်ပြပြီမယ် Everything that you want to be even a အ payment ထိုးလို့မရအောင်ငါနဲ့တူလို့လေးလုံး partner, especially a payment partner. ပတ်ကြည့် mobile ဖုတ်ပါဘူး mobile လက်ချက်ပါ bro M ဆိုတာ mobile လက်ချက်ကိုစားပြတာပါ I'm worried that he might be in terms of M series ဆိုတာ mobile လက်ချက်ကိုစားပြတာပါ that's it. ဟိုပတ်ကြည့်ရကြတော့ PMGC ထင်တယ် Either or. I ပတ်ကြည့်ရအဲ့လိုမျိုးပေါ့မတူဘူးဟိုဟာ game တစ်ခုနဲ့တစ်ခု They just know okay, he's going to use this တော့စတာပါဟမ်ဘယ်လိုမြင်လဲဆိုတော့သူလည်းကောင်းပါတယ် bro သူလည်းကောင်းပါတယ်ဟို dread ညံ့တာကြောင့်ရင် play style ကြောင့်ရင်နည်းနည်းဟိုဟာဖြစ်တာကျွန်တော်လည်း CI တော့မဟုတ်ပါဘူးနေကောင်မလေးနဲ့ string နေဟုတ်ကြရဲ့ကျွန်တော်ကောင်မလေးနဲ့ string ထားတဲ့ဟာကိုကြည့်ကျင်နေဆိုရင်ဒီ light string ရဲ့အောက်မှာရှိတယ်ဗျအောက်နည်းနည်းဆွဲကြည့်လိုက်ကျွန်တော်ဟိုဟာရှိတယ်ကျွန်တော် string ထားရတာရှိတယ်ကဲ let's go လာပါပြီကဲဆိုတော့ CD ရပဲ CD ရမကောင်းဆိုးသွားပြီလာပါပြီရောက်ရှိလာပါပြီရောက်ရှိလို့လာပါပြီအနားလေးကတ်အာဝါလေးပြီးနားလေးကိုကတ် See what you did there, and yeah, CG honestly they Kali need to be clutcher because going Okay, against bro, Yango makauswa Galacticos, niyo, it's dito gonna be may hard for them YG. when it comes to the draft, and they're very Nakakaro, explosive, makauswa so niyo, CG zombie is ba? caught lacking. It might be a quick game. easy အကောင်လေးဖုတ်မှာအကောင်လေးဖုတ်မှာဒါ goal sport တီးတာတီးပါဘယ်ကျွန်တော် From ညီ a လေးပါ start that surprised the world. Let's go ပါ Through let's go ပါ back-to-back setbacks. They now Get, stand with get, everything YG, on the YG, line. YG, King, YG, Han, YG, Lina, YG, Blink, and Stitch. ကဲ let's The go pride ဝင်လာ of ပြီ Myanmar. ဝင်လာပြီ This is ဝင်လာပြီ Young God Let it Galacticos. go And again, Yango Galacticos have looked amazing. Myanmar Let as it a go. region has looked absolutely amazing. YG We နိုင်မယ် know လို့ the ရောင်း fans လာ are တော့ there. တဘုံထူထားတယ် They're တဘုံ big ထူ fans ထား of တယ် MLB ကုတ်ကဘလို့ and ချက်ထဲ it မှာချ shows ပါ in ပါ their play. တဘုံထူ For ထား them တယ် to make it to the knockout stage, တဘုံထူ they ထားတ gotta ယ်ဗျာ take down CG Esport first. ကဲ But now we gotta call in ကုတ် the ကကျွန်တော် coaches, ချက်ထဲမှာ which ချ so ပေးပါနော် far ဒီပေါ် has ချက်ထဲမှာ brought ချ us ပေး a ပါပါ lot of different အောင်ရင်လေး drafts နဲ့တူ coming တယ် in ကျွန် from တော် both စီရဲတဲ့ teams. From အဲ့ YG, ဒီ we နား got က PDU Coach လေးရှိတယ် Mars, as well as Coach လေးရှိတယ်ဒီ M. နားမှာ From CG, it's Coach Rain ဟုတ်ကဲ့ကျွန် and တော် Coach PDU Cody. ပါဒီမှာဇာနီနဲ့ဆွေးနွေး Yeah, ရ for ပါ both of these teams, the coaches Let's go behind guys them, let's I go think they're guys gonna really highlight Facebook ကို the YouTube ကိုချ strengths we ပေးပါ saw ဦး for ဗျာ this stage, and of course, ကဲ kind of ဝင် refine လာ some of ပါ the ပြီ weak points. ဆို You တော့ know, station ကိုတက် because လာ even ဆိုရင်ဒီ speaking နားမှာ of, you YG look နေနဲ့ at ဒီ some ပွဲ of ဒီပွဲ the ကဲလို့ showcase ဒဲ of ချော် what ရည်တယ်ဆို it ရင် has တော့ been in အ the င် jungle. ကိုတော့ You've had teams တ leaning နေ့မမ towards ကျမ်းမဲ့ utility နေရမှာ junglers. ရှိရပေါ့ Not နော် too many though, because it's been very specific teams that ရေ like တို့ to နိုင် go သွားရ for ဆိုရင်တော့ that. knockout You know, stage ကို Han တက်လန်း being တဲ့ one အ of ခွင့်အ them. ရေးကိုရရှိမှာဖြစ်ပါ When တ we ယ် look at this knockout stage ကို kind တက် of ရှိခဲ့တဲ့ game ခါကျရင် plan လေ that we AE see here ကို from တင်း Young လစ်ကွေတို့နဲ့ Galacticos, Han special is ပြန် one of ပြီးတော့ those ကျုံးရ junglers မှာ that ဖြစ်ပါတယ်ဗျ does opt for it, or maybe even instance the YouTube မှာတက်ကြည့် Guinevere, တော့မယ် who ဟုတ်တယ် isn't YouTube မှာ winning like too ကောင်း many ပါတယ် games. And then you have, of course, Lina, who I feel Okay, like just let's has go, some of the let's go, most interesting picks, like meta picks. Let's go, Even though Lui Yi being a pocket pick that we've seen for the likes of TL, for example, and can make it work. Lina, again, having a ton of experience and veterancy Let's go, here, chat. too. But even for Blink, man, other than the Hellcurt pick that was very niche towards him, I think, you know, he still is one of those great, knowledgeable roamers that can make plays happen on regardless of the picks that he has. စပြီစပြီ And, စပြီ you know, စပြီ even ဘာပစ်မလဲဆိုတာ if ကြည့်ရအောင် Stitch ဆို doesn't get the claw, ဆွေးနွေးရ like ပြီ we've တယောက်ချက် seen like လေး Claude လောက်အောင်ဖို့ now တောင်းဆို ban ကြပါ out ရ quite like လေး often အတဲလေး through the share လေး draft. လောက်အောင်ဖို့တောင်း I ဆို think ကြပါရ Stitch is still ဝ one င်း of those မြန်မာအ players တင်း that ဖြစ် you တာ can ကြောင့် count တူ on တူ to အား go ပေး ahead ဖို့အ and ကုန်လုံး flex ဖိတ် if ခေါ် he ပါရဗျ needs to for them to Yeah, let's find go. success here against CG Esports. Yeah, on the other side though for တိတ်လိုက်ပါ CG, ကွာရုပ်လေး it's ရ kind of ရုပ် weird လေးရ because we အ were သိခံရမယ် expecting ရုပ် Gary လေး to perform at his best think coming I'm a into the Yuli. M7 World Championship. Unfortunately, we haven't really been seeing a I lot think of I'm a M4 Yuli, Gary. wow. But with that being said, we have seen think I'm a glimpses Yuli, of wow. M4 Gary. There has been times where Gary just pop off and you see that glimpse of ကဲ let's this go is a guys guy let's go who guys almost sent Echo to the lower brackets, Prime Echo, Yeah. back then in the M4 World ကြည်ကြည် Championship. ပြော But ပါ one guy okay bro who's ကြည်ကြည် been hello hello consistent, the guy who's hello been ကြည်ကြည်ပြောပြပါတယ်ချစ်လို့ရလားရပါတယ် bro ချစ်တယ်ဆိုရင်ညာတိုင်းဆွဲလာကြည့်ပါ bro YG don't know YG YG don't know YG don't know YG ကဲဗာလေးပစ်သွားမလဲအင်စာလေးမြန်တေချာလေးလှုပ်ထားလားဆိုတော့ကျွန်တော်မြန်မာအတင်းကိုတေချာလေးကြည့်ရှုရမှာဖြစ်ပါတယ်ဟိုဘက်အတင်းအနေနဲ့ရောဒီမှာစာရွက်တွေအများကြီးနဲ့အင်စာတွေအများကြီးလှုပ်ထားရဲဆိုတော့တွေ့ရမှာပဲဖြစ်ပါတယ်
ကျုံတော့ကွာကျုံတော့ I've never been in business. ဟိုတချင်းဖွင့်ပြီပဲစနာတော့ဗာလေကျုံတော့တာကြီး You know, they'll let the players play. ဟာ and တက် that's တော့ how he's playing, yo. But that's intimidating, right? Jung Because no, his coach Jung says, no, like, yo, dai. play this hero. No. အဲ့တချင်းနာမည်ဗာလဲမသိ You ဘူး want to keep your job? Hey, you know what? I think that's every kid's dream. To be like, I'm gonna be so rich, I can have my own team. မတွေ့ဘူးအဲ့ချင်းနာမည်တိလား Who's this, by the way? ဟာကျုံတော့တာကြီး Younger? I don't know. Younger, but yeah. Younger. ဆိုတော့ let's go guys YG အတင်းကိုတူတူကြည့်ရှုရမှာပဲဖြစ်ပါတယ် That's I believe Youngong is like ဆိုတော့ chat ထဲမှာဒီ YG ဆိုပြီးတော့မြန်မာ flat လေးနဲ့အများကြီးတွေ့ကြပါတယ် no Okay. mistakes allowed. He said playing in an ကဲဟိုဘက်ကတော့အင်ဂျာလေးကိုကောင်းလှုပ်လာမယ်နဲ့တူတယ် there's no room for mistakes. YG အနေနဲ့ကတော့ EC ပေါ့နော် EC ကလေးမွေးလို့ရတဲ့အတင်းဆိုတော့နိုင်ပါပါ And Onyx, the champions of နိုင်ပါပါ guys see how we measure up EC ကို against the best. You want to know a fun fact? What's a fun? Before SRG, I've ကဲကျွန်တော် stream ထဲမှာလည်းပေါ့နော် stream ထဲမှာကြိုက်တဲ့အချိန် reading ကုတ်လေးချပေးမှာပါ reading ကုတ်လေးရပေါ့နော်ဘာလို့လို့ရလဲဆိုတော့ skin တစ်ကောင်ရမှာပါ I walked up to Gary and I'm like, dude, you're really good. skin တစ်ကောင်ရမယ် reading ကုတ်လေးပါ Future, how you improve in the future, and I got a picture. skin တစ်ကောင်ရရှိမှာပဲဖြစ်ပါတယ် My hopes for this guys Fun fact. Fun fact. guys ဆိုတော့ stream ထဲရောက်ဖြစ်ရင် YG ဆိုပြီးတော့မြန်မာ flat လေးနဲ့အများကြီးမှန်သွားပြီပါဗျာမြင်ချင်းပါတယ် WYG in the chat case then. WYG in the chat ဒါ You're right. All the players you've taken pictures with. ကဲ No, Sanford is cool, dude. ကဲ so YG ဗုတ်ကြရတော့ပေါ့နော် YG ကနိုင်ရှိနေအများကြီးရှိတယ် I did နိုင်ရှိနေအများကြီးရှိရဆိုရင်နေသားမှာ This match, you guys can vote in chat here. So far, over 300 for Yangon Galacticos and CG only having 154. Out of all the matches, I feel like ကဲ this let's one go guys let's go guys really gonna be draft dependent just because of how let's go ပါ funny skin gift ပါလား gift ပါပေါ့နော်ဒီ stream ထဲမှာဘာ skin ပေးမှလဲဆိုတော့ epic skin တစ်ကောင်မှာကိုကြိုက်တဲ့ epic chest လေးရမယ်ကိုကြိုက်တဲ့ဟာလေးရွေးချယ်လို့ရမှာဖြစ်ပါတယ်ရှေ့မှာလည်းရာဝိုင်းလူတွေရှိရပေါ့နော် then they may come back. in what? YouTube viewer နဲ့ FCR viewer ဘယ်ဟာပိုများလဲဆိုတော့ 3 weeks. And then the ဟို lastကျွန်တော်ကဟို Facebook က main ဆိုတော့လေ Facebook ကပိုများမယ်ရှင်တိုတယ်တော့100လောက်ရှိရဘလို့ Sometimes it doesn't. You don't. အများကြီးတော့မဟုတ် It ပါ just ဘူး hits you in the face. yeah, you just throw it. ဒီကတော့ကျွန်တော်ကိုအားပေးရလို့နဲ့တူကြည့်ကျင်လို့ stream လိုက်တာ That's how I felt. ကဲ let's go guys ကျွန်တော်ညဘက်တိုင်းနဲ့ stream ပါတယ်အဲ့ဒါကြောင့်အကုန်လုံးကိုလာကြည့်ဖို့ဖိတ်ခေါ်ချင်ပါတယ်ဗျအကုန်လုံးကိုလာအားပေးဖို့ဖိတ်ခေါ်ချင်ပါတယ် Synergy of that draft, မ right? ကြခင်မှာလည်းကျွန်တော်ရဲ့ Facebook page follower 3သိန်းပြည့်အောင်မယ်ပေါ့နော် Like the draft where you just say, အားကြောင့် like လေး follow လေးနှိပ်ပါဖို့တောင်းဆိုချင်ပါတယ် Yeah, look at these numbers. This is 2 to 1, by the way. Okay. Yo, LaFell, call your fellow ပပန်းရောက်တော့မယ်ကုတ်ကပေါ့နော်ချက်ထဲမှာချပေးမှာပါချက်ထဲမှာချပေးမှာပါ Really? YouTube ရော Facebook ရောချက်ထဲမှာချပေးမှာပါ Myanmar is pretty big, Right? and they All right. they Go, make go. knockout. Myanmar total population is That's the real me. 55 million. 55 million. Okay, now check Malaysia. So ကဲပပန်းလေးကိုရောက်ချင်နေမြန်မြန်ရောက်ချင်နေပြီပပန်းလေးကိုရင်းနေခုံနေပြီကြည့်ချင်နေပြီ 34 million, yeah. yeah, see? ကဲကြည့်ချင်နေပြီဗျာဝိုင်းရေးမြန်မာဆိုတာဘာလဲပြခဲ့စမ်းပါโอเคဗျာဂိမ်းနဲ့ချက်ပြီးမှာပါဗျာ Yeah. To Philippines population. Yeah. Indo is in Indo is the massive. yeah. ရိုင်းချက်လေကျွန်တော်က copyright ပြီးသွားမှာဆိုလို့ဗျာ Yeah. Fun fact. so let's go guys I can see it. Yeah. ကဲဘာမှတ်ကြောက်အောင်မလဲ IQ. ဟိုကကြလိုက် Take the test. broken wall Meaning, like, broken how wall do you broken check wall the average? Like, Indo is so big. ပြောက်ကြီးခြုံပွဲ Like, how do you test for ဒီ the ရရ average? Like, the average is not going to be the same for every. ခြုံပွဲကြီးဗျာခြုံပွဲကြီးကြတယ်ခြုံပွဲကြီးကြပါတယ်ကဲ YG in the chat WYG in the chat လာပါပြီ But for Indo, how much is that? 200 million. Sorry. ဟျောက်ဘာလုပ်တာ 70 ဘာလုပ်တာ million that you have ဟော to take. And တော်သေးရပါဘောပြန်စနေရ Yeah, boomerang question ကဲ right there. ကဲဆိုတော့ကျွန်တော်ပေါ်တက်လိုက် mass, especially for ဟောပေါ်တက်ပါမယ် My tail's been itching It's for a real fight. not fun to think about. Either way, CG is going to be first pick. They ဟို battle ဘ the က box, yeah, they ban out. hacker banner ရပါ respect Ban out hacker ပါ YG, လို့ရ ban out ကျွန်တော်တို့ကင်တဲ့ the pick US as dirty well as ပဲ the Korea. special By the way, banner this is dangerous grass, and Team Spirit has Special maintained banner a very lah. fast game with dangerous grass, 14 minutes. special Wonder လေး how ကို banner လား fast or slow this one is ကျွန် going တော် to ဘ be. က်ကတော့ Yeah. failure less လောက် I think it's banner gonna be quite fast. ပုံမှန်ပဲ because ဒါ YG ကိုကျွန်တော် really banner love ပုံ to မှန် go ပဲ on dangerous grass. Failure Even when they don't signal get the wise help in the man. box share, they're အေး pretty ရ solid, က yo, လေးရ on ကလေးရ DG. ထုသွား Oh, What's bang, that? bang. Oh, ကဲ like and share လေး Fans နဲ့ here မြန်မာ all အတင်းကိုတူတူ basically. support ကြပါမယ် let's go ပါ let's go ပါ those Let's jungle go watch picks it. are on. I don't know if he'll actually bring out a Let's go watch winner, it. for example.
in this matchup. But on their last ban, what do we think of first pick for CG? Is first pick ပါယူလေဟိုဘက်က I'm just thinking Farsa Cho here. I'm thinking Yu Zong, even though ကဲ first pick ပါယူအောင်လေကြည့်ပါ Claude. Fanny ဘန်းပါတယ်တဲ့ Fanny ကိုကြောက်တာ Fanny ဘန်းသွားတယ် Or maybe Stitch is like, Fanny bro, ban I learnedပါတယ် the Freya. We know how to Fanny beat it now. That could be true. ကိုကဘလို့ချရင်လည်းချိန်ချမှာပါအဲ့ကြောင့် live stream လေးကိုကြည့်ရှုနေဘူးတော့လုံးဝဖြစ်ပါ Here တ we ယ် go. Okay. Freya or Freya? Let's see CG. Claude or no? I think CG takes Claude guys. Claude guys. Claude guys. Claude Let's go, guys. ba. Easy for Claude Gaming. Claude Gaming. Let's go. Yep, Let's go. that's Claude So Gaming. Cloud Gary. Cloud Okay, maybe. like and share like and share bro like and I share really ပြော hope လို့ not. ဒီမှာအတင်းတူတူအားပေးကြမယ် Cloud ကင်သွားပြီ He's the other G in the ဆို team. ဘာ dread လေးလာမလဲဒါကြီးတို့တီချာလုံးတော့ dread ညံ့နေတယ်အတင်းဘလောက်ကောင်းအောင် dread ညံ့နေမရ I ဘူး don't want to see a Claude win. I don't want to see a Gwen. ဆိုတော့ like လေး share လေးနဲ့တယောက်ချက် sporting ပေးပြီးတော့မြန်မာအတင်းကိုတူတူအားပေးဖို့ဖိတ်ခေါ်ခြင်းပါတယ်ဗျ let's go YG let's go YG ဒီပွဲမှာမနိုင်ဘူးဆိုရင်ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့အိမ်ပြန်ရမှာပေါ့နော်အိမ်ပြန်ရမယ့်အနေထားမှာရှိပါတယ်ဆိုတော့ let's go ကဲဘာမှဘန်လိုက်မလဲနိုင်တို့ တကုန်းဟာတွေရောက်သွားပြီ sorry so let's go By the Freya. They're Let's like, go, yo, Freya's pretty good. And the Cho. I like it. By the way, if we're talking about let's go numbers, let's go chat Myanmar has a very good win rate against Malaysia. They did. Yeah. Very good. Is it okay let's go No, not 100 because SRG has twisted that numbers. But Right. it's like around 70 something. Wow. So we've only won. တော့မတင်တက်မယ်ညလာပြီဒါ okay ပါ bro I think YG we take ဆို out ပြီးတော့ chat ထဲ SRG မှာ from everything. Then ဒီ basically, မှာ flat လေးနဲ့မှန်သွားပြီပါ WYG WYG I mean, I think most people know SRG's been on a different level for. နိုင်မှာပါဒီဝက်နိုင်မှာရမှာ Kinda strong. ကျွန်တော်တပုံးထူထားတယ်တပုံးထူထားတယ် guys They're like above နိုင်သွားရင်လည်း giveaway လေးလုပ်ပေးပါမယ်တပုံးထူထား I'd say they're ဟိုနေ့ကတော့ YG လောင်းတာတပုံး 4,000 ချုပ်သွားတယ်ပေါ့ to နော် 400. But again, White Hilda. There you go. At least Valence gets on the ကဲ hill. ဟာရောကောင်းတယ်ဖေးရတော့ကောင်းဒါပေမဲ့ချောင်းကြီးကတိတ်မကြိုက်ဘူး Cho or Hilda. ချောင်းကြီးနော် Hey, ချောင်း if ကြီး it's နော် open, then take ချောင်း it. ကြီး Yeah, တိတ် if မ it ကြိုက် ain't ဘူး broke, နော် don't fix it, You know man. what they say? If you see a donut, eat it. Not if ချောင်း it's ကြီး on တိတ်မ the ကြိုက် floor. ဘူးနော်ချောင်း Hey, 5-second rule. 5-second rule. 5-second rule, right? Okay, not if it's on the floor for longer than 5 ချောင်းကြီးတိတ်မကြိုက်ဘူးနော်ဒါကြီး Look ချော at င်း the votes now. I probably would still eat it. Whoa, These are the Burmese. 55 million, okay? 55 million. They got a ဟင်း lot လား of ရော numbers ဟို on ဘ you, က်က man. ဟင်းနာကိုင်းတာခြုံထူးတဲ့ပွဲ They မို့ beat လို့ us by ဝိုင်းကြီးပွဲကိုပြရပါဘူးဒါဝိုင်းကြီးပွဲပါပဲဒါဝိုင်းကြီးပွဲ I think it's 21, but here's a Jushin pick. let's go by the let's way. go So let's does this mean that go YG will just ban out Farsa? Or just Yeah. Eve and just let Farsa go? I think they Don't want to follow go against Lobby Gate. Eve Okay, first, bro. knowing how much dive that they have already with the Cho, Jusin, ကဲ and ကဲဆိုတော့ the Freya. ကြောက်ချက်လိုက်လေးနှိပ်ပြီးတော့ဝိုင်းကြီးကိုတူတူအားပေးကြမယ်ဗျာတူတူအားပေးကြမယ်ဗျာ let's go ပါ Because again, when Alter Ego played this kind of composition, they just went full in, full crazy dive. So YG, Let's go, they guys. replicate it. Yeah, and with ဒီဝဲရှော့ရင်တော့ you, အိမ် I ပြန်ရ think မှာ they ပေါ့ would, နော် like, ဒီဝဲရှော့ရင်တော့ probably စိတ် see မ a ကောင်း ban အိမ် out ကို from တိတ်မ CG, မက်ပြန်ရမှာပါ as we So wait to get to Sushin the ပိတ် second ထားတယ် phase of bans here. But Sushin YG, ချောင်း they ပိတ် still ရ have a lot left. ဒီဘာဘန်း They ဝ go မလဲ for the Eve ban. ကြီးဘန်းတာလေ They ဟုတ်တယ် wanna go ကြီး ahead ဘန်း and မှန် play တယ် against မှန်တယ် Farsa like you guys မှန်နေ mentioned, ဗျာ but also ဘယ်လိုဘန်း for them, they still Man, need yeah, that man, XP yeah, lane man, option, yeah. so I kind of just expect Man, the yeah, XP Lu Band, bans ma. to go out here by CG, and then on the other side, they still need their jungler, and that's one thing about ချစ်လား Han. ချစ်ပါရဲ့ Because his အားကြော jungle င့် picks ညတိုင်း swing နေပါလေလာကြည့်ပါ narrowed down. I'm wondering if he'll actually. Oh, there's a Yuzhong. I wonder if he'll still go utility or something YG, different in the YG, jungle that we might YG, see Han. I YG, don't know if he wants YG. to actually play something unique. အိမ်မပြန်ကြည့်ပါဘူး Because ချောင်းကိုင်း they auto do lose have တယ် a juice ဒီစီပါဘူး Freya can do ကြည့်ရမှာ a ပေါ့ lot of ဒါပေမဲ့ချောင်း damage. ကျွန်တော်တိတ်သဘောမကြောက်ဘူး Freya needs a ချောင်းကြီးကလာမြန်ပြီ In That's terms of just my damage. ချောင်းကြီးကိုတိတ်သဘောမကြောက် She ဘူး looks like, you know, a very strong independent ချောင်းကြီးကို woman တိတ် that သ can ဘောမ lead ကြောက် an ဘူး army တာကြီး of, let's say, more than 5,000 ကဲဘတ်ဆော့ကျွီးဆိုတော့လေ easy ပေါ့ Out of 5,000, at least one ဒါပေမဲ့စတွေကနိုင်တိုင်းတော့ I ကောင်းတာ think ပေါ့ it's ဗျာ right now for CG though. They can actually Saya still go for နိုင် the တိုင်း Hilda တော့ as ကောင်းတာ well, အိမ်ပြန်စ right? ရာစောက်ကြောင်း They မ have ရှိ a ဘူး Hilda, and Okay. there's no shred coming in from YG. So the fact that YG နောက်ပွဲထက်ကြည့်ရအောင်ပါ now အိမ်ပြန်စရာ Eve စောက်ကြောင်း have တပြား left မှ both မရှိ those ဘူး open. Ooh, this is a very dangerous game they're playing. They want to pick up Do Duras not or ban SB like first, do but not again, အိမ် CG စာ can လောက် just တာ pick နေ up နေ the other. ဝိုင်းကြီး Yeah, no, I was Do thinking not that ban they like were that, probably going to ban out Lunong's more so that it's just a game win strain လာဟုတ်ပါဘူး comfort, I guess. Special. easy ပါ easy There's ပါ the Guinevere, so they're ကို still နေ going ဗီယာ for ဘန် it. သွားပြီ I'm really interested to see what Han's going to play in the jungle. Hey, I don't know I'll if go he's Nevia gonna play, guy, like, Masolo Lydia Tine. Mort or something. ဖန်ကိုနေဗီယာကိုင်းမှာ Yeah, ဆို I think they need a damage dealer by the way. Yeah, I really because think they're like looking that's for his utility. friend.
Joy is still there. Haya. Joy 咪嚟 Joy 呢個。 Joy or Haya both up for grabs here. I think they need to pick up the that Uranus or Esme first 打 though. 緊 just 你 haven't seen much 攞靚你呀攞靚你講嚟攞靚你打咩 Nolan. 講嚟攞靚啲嘢計埋啲嘢 Is 啫嘛 that 啲嘢 like hiding this Freya? 我看埋係 We 咩 haven't 呢 seen 啲 Freya EXP, right? It's just jungle. 講嚟攞靚 Yeah, I 攞靚 don't 你 think we're gonna 講 see it in XP. It's not really the pick Okay, that let's you go, want, guys. Like in XP. ဆိုလိုက်ခဲ့ share လေးနဲ့တူတူအားပေးဖို့အကုန်လုံးပြောချင်ပါတယ်တယောက်ချက် like လေးနှိပ်ပါ Okay, they might just want to win the matchup. Why you Yeah. not- But Yeah, even man, then, that it's him. gonna be really tough, right? Because That CG, him. I think they go Uranus or Esme, and it's already a win either way. YG can then like answer with an Artlet. ကြီး I လို့မရ guess. သေးဘူး They do have a lot of CC. ကြည့်ရ a အောင် lot of ကြည့်ရတော့မှာ resets with Vengeance. Yeah. ကျွန်တော် fan လေး It's tough for CG too, just because of they still need that. လေးတက်ချိန်ပြီးပါအား XP ချိန်ရ armor, yeah. Oh, they go Phobius. They go Phobius and Farsa. We expected the Farsa, Phobius not so much. But again, with the Nolan coming up, I think that was And Joe. sort of the decision, like especially when they saw the Nolan locked in the jungle. So they've already got a great front line, man, with Phobius and the Hilda alone, plus dangerous grass. Again, not a lot of shred. Yeah, not a lot of shred. Burst damage is great. They can let the Claude scale up really well. It's just not too often now that you do see the YSS with like, sometimes you're still seeing the fighter golds picked up with the YSS there, but because Claude was open, that This seems is to be the Lapu? hot pick, yeah. This should just be Lapu, right? I feel like they're okay with this just because they have the Yeah, Farsa. I kind of feel like if YG bet out the Farsa, CG would have such a difficult draft. Oh, they do pick up the Uranus. Again, just have a lot of front line here. Again, it's just not enough shred for the Phobius. So I feel like as long as the A3 plays his lane and plays the team fight correctly, it should be difficult for YG to actually stay in the fights. 不講話 Yeah, I think, 主要呢計 I don't know, Let's looking go, at let's both go, guys. lineups, 有隻拉呢呢邊我哋話 I think they're both good, like, in certain portion of the game, but main thing is you have so much utility options. YG can utilize here, especially with the Jushin pick. Okay, let's We go, look at guys. Let's go, the guys. lineup ratings. It's going to favor CG, Let's but go 吧 guys again, it kind of depends how they control that early game. And Hilda's great. Again, Okay, dangerous let's go, grass, let's go. very solid choice to have here. Well, ladies and gentlemen, we are jumping into the game. CG going up against Yangon Galacticos here. This is the match for Tournament Live to the knockout stage. Losing this means going home. Welcome to game number 1 of this best of 3 series. A best of 3. We're starting Game off number on this one. game 1 here with 2 solid drafts. We'll take a look at how this game early number 1 rotation goes. hello Once again, hello it's hello Stitch. hello Rolling with Hello? this gold lane Freya against the Claude. This might be the answer for it as we get a good look here too. Running Dan tú the nè, chê like vậy, charge, if chê I like. remember right, seeing that. So some work here that Amzic's gonna have, and that's why he's got the Purify too. There's a lot of setup ကဲ potential. ဟင်းတိုင်းနေတော့ lockdown ဂျန်ငယ်ထဲ potential မှာလိုက်ပြီး with အောင် Blink နောက် on မယ် the ပေါ့ဒါ Cho. ပေမဲ့မရဘူး6နဲ့လေး Cho's gonna be the let's go most. Is he the most picked roam right now currently in M7? I feel like he's Chavi, definitely man, up go there. easy. Either Yeah. for sure top 3. Yeah. I think Hilda's up there too, by the way, right? Like No, these two. Cho is top 5 in general. Top 5 in general. In general. So yeah, probably the most picked roamer here. Looking at the emblems. ကဲကဲဆို Everything's 6 good နေ so နဲ့ far. ထူထားတယ်အဲ့ဟင်းတိုင်းကိုထူသွား Back ထူ Lina here. ကောင်းတယ်ထူ Yeah, will ကောင်းတယ် be. fab black Might have to go for the fab flicker black now. Valence အာ still တင်း saving တော့မ it, သိ gets ဘူး away အောင်တော့ just in time. Pops in regen as well. Yeah, I Okay, feel like so Venom is the- just doing his job, which is basically mirror blink, understanding like his movements around the map. So it does look like for CG, they kind of Okay, want to let's go, make yeah. sure that the game is honest, make sure there's no rotations coming in from Yangon Galacticos. Yeah, they want to, both these teams, if they get an early advantage leading into that first hurdle or they wait for Sorry, it, they both Yeah, have sure. really good So options let's go, once let's they go. hit that level 4. let's go See Gary here getting in some position, but Han will continue to farm up. Valen's giving that information over. Good little poke there, but ultimately, I think you just expect this to lead into နော်လန် that လေး first ကောင်းတယ် objective, နော်လန် that လေးကလုံးဝ turtle. ထွက်မှာ It's Drake gonna be really ကိုတော့ကြိုက်ပါ difficult for teams to ဟျောက်ရေးဟျောက်ရေးဟျောက်ရေးဟာ got ဟာ caught there by the တာ dark ကြီး wave. A bit too Ta aggressive on the yi, skill Ali 2 ya, and gets pa ai punished for it. la, Now ta CG yi. have prio for Ta turtle yi. 1. Did he forget about the dark wave? I think he did. Or he တာ just ကြီး first က didn't လေ expect မြန်မာကြီးအဲ့လို Frozen ဆော့ to ပြီး come အာ out လီ during ကြီးကအဲ့လို the, များတယ်ဗျာဘာမှမသိ Wait, Jiku do coming in. Oh! ကောင်းတယ် the ယူရင်းနဲ့ steal တတ်တယ် on တတ်တယ် Uranus. တန်တော့ The တန်တယ် pick ဆို up ရင် of အနေ the သားမှာ Lancer now, yeah, နော် three 6နဲ့လဲလေးရ becomes တက်မှာ Leader. ဆိုတော့အဲ့ကောင်ကယူလိုက်မလားအဲ့ကောင်ကယူလိုက်မလားအဲ့ကောင်ကောင်းတယ်နှစ်ကောင် Ultimately fall to 2 for 1 Han. trade that တာတင်ပါ was- ရလိုက်တယ်တန် That တာ was ပေါ့ဗျာ clutch from တန်တာ Ian, ပေါ့ဗျာ I mean, 2 to for 1 turn trade a ဆိုတော့လိုက်လေးနှိပ်သွားပါ into a much better one. Not only that, but they got a kill on the board ဘ too. ဘကလည်းညံ့တိတ်ပြီးတော့အဲ့လောက်ဝင်ပြီး that's definitely not what CG Esports really want, but
I hope that doesn't affect them too much. Yetri already reside to his left there, which honestly I think free အနေနဲ့တော့မ level 4ရောက်ရှိသွားပြီပေါ့နော် free ကဗတဲ့ join လို့အရန်ကောင်းတယ် damage အရန်ပါ YG နေနဲ့အာလီကတက်အန်တာပါပဲမဟုတ်ဆိုရင် cloud ရဲ့ tan ကိုခံနိုင်မှာပို့ဗျ Valkyrie form here. Yeah. By the way, another very fun. ယူရင်းနဲ့ကြီးကရသွားတာနော်ဟိုကောင်က routine မပေါက်တဲ့ဘူးလားမသိဘူးဒီတိုင်းနဲ့တေသွားလား routine မပေါက်တာကဲ6ကန်လာတယ်ဟင်းတာကိုတန်းဖြတ်မသိတော့မသိသွားဘူးဗျအကုန်တော့ပေးလိုက်ရတယ်ဆိုရင်တေတော့မသိပါဘူးကျွန်တော်ဘက်က live ဖိနေတာအဲ့လိုမျိုးကြိုက်တာအဲ့လိုမျိုး live ဖိရမှာဟုတ်လား No, other one we usually see is Cho and Guinevere, right? But yeah, the Guinevere ကဲ just hasn't won too much. A couple wins. YG YG don't know YG YG What is it? Only one win? Only one. So far. Dang, so she's like 1-7. Yeah. Not really a good stat, but either ways right now, Young Galacticos, they've been winning the trades. ဟောဂျူရှင်းပေါ့ဒီကောင်လေးဟင်းတာကြီးကအနားတော့တိတ်မကတ်ရဘူး And ဗျ I'm အာယုံ also နောက်ချင် curious ပြီ to see how Valence is gonna play because ကတ်လာရင်မင်းတို့ထုမယ်ဆိုတဲ့အနေထားမှာဟင်းတာဘာမှလုပ်လို့မရဘူး but when it comes to the mid as well as late game, he's kind of an assassin going for the back line. So Yeah. not really a lot of people for him to assassinate. Maybe only Han and ကဲ Lina. ဆို But I blue feel bet like both red are bet ကိုတော့ very ကြည် good ရတယ် targets ဟို for ဘက်က blue bet စားနေပဲ for blue bet နာမှာအများကြီး You see that too, that blade of Pepsi's now picked up here ကဲ from YG Han. YG YG So if they can YG get that လိုက်လေးတယောက်ချက်နေသွားဖို့တောင်းဆိုနေပါတယ်လိုက်လေးအသေးလေးဆိုတော့ cloud Perfect ဟော combo အစီ on ပဲ the တေးတေးတက်တက်ပဲ Nolan fracture skill ခေါင်း 2 ကတော့ to တာ basic တေတော့ယူ attack ပဲ and ကို skill ရအောင် 1, mess man. I man love လုပ်လိုက် that. CG ဂျို though, င်းတော့ over on turtle 1 Hold will be on. a trade orange ဂျားတော့မရတော့ for ဘူးဗျ the turtle. Okay, they're gonna trade. ဂျားတော့မရတော့ဘူး Again, that's အဲ့ what တော့ I was ကျွန်တော် talking Nolan about, အနေ the နဲ့ burst က damage now that he's got red the belt လေးကို blade, စား but တာ he's တယ် also ပြီးတော့ mass man လေးကို orange, ယူ it တာ looks တယ် like. ဆိုတော့ So တော်တော်လေးကို Han တန်တော့တန် will ပါတ trade ယ် that ဗျာ objective, though, ဘာသာလို့ so တန်နေကြလား takes the orange mass man လေးရတယ် red belt လေး rotates လည်းရတယ်ဆို his purple. Now that's gonna be a little kind of caution check, I'd say. Yeah, let's go, let's go, because he didn't even really get a chance. Oh, Blink's going to be caught by their airstrike Okay, with the Chong help the of goal. Gary. Chong It's the about goal. actually a good Lancer player. Big Gary back. He's going to be taken very, very low. Lina, I thought it was going to Crimson Beacon a bit. Yeah, Ying though. Chong the Oh, goal. gives it forward. Goes on Gary. ကဲ Gets ဒီ the မှာ kill. ဒီဆန်းရှင်း that's why he didn't. He ဒီ got ဆန်း the ရှင်း goal. ကို Yeah, ရောက် he- လာရတန်တာပေါ့ဗျာဒီဆန်းရှင်း Honestly, ကြီးရ right now, တော့ Young Galacticos ကဲ AC ပါနိုင်ပြီ so နိုင်ပြီဒီ well ပွဲကတော့ towards their own win ဖရီယာကြီးလည်း condition တော်တော်လေးကို as ဖတ်နေပြီ well as win condition ဟုတ်လား because ကလောက်နေ their နဲ့ win လွတ်တော့မရ condition ဘူး is to get Han ahead. နိုင်ပြီနိုင်ပြီ And ဒီ for ပွဲတော့ CG, AC they kinda wanna တ get ပွဲ Gary ဟို ahead. တကုတ် And ပွဲ Young ချပြီးမှာပဲ Galacticos, they're killing two birds with one So stone. let's go, let's Han is go. taking all the farm away from CG. Taking it ကောင်း away တယ် now. ကောင်း Dark တယ် away ကောင်းတယ် from ကောင်း BF3, တယ် but ဗျာ it gets ပုံ covered ပြာ by ယူ the ထု Dragon now. The airstrike ပုံ coming ပြာ down. ယူ And ထု yes, ပြာယူ threes ထု in တာ to ပဲ follow နေပါ around, but Han တ deals ခေါ too င် much damage with the help ကောင်း of နော်လဲ Ying. နော်လဲ That's the ဆိုနောက်တစ်ကောင် coming နောက်တစ် in. ကောင်နောက်တစ်ကောင်ကောင်းနေဗျာ Ultra ကောင်းနေဗျာ Saiyan. နော့ကောက်စိတ်တော့ It's a double တေးကြနေပြီ stage. တေးကြနေ Flickers ဖရီ in ရ on Chico. ဖလစ်ကာနဲ့နောက်တစ်ကောင်နောက်တစ်ကောင်တေးတေးတက်တက်ပဲတေးတေးတက်တက်ပဲခလေးအတင်းပါကွာ Flipping him down. A ခလေး triple ခလေး for ဒီ Ying. ဝေဒီတင်းကလုံးဝခလေး This နေ has သ to လား be ကျွန်တော်2သိန်းလောက်လောင်း one လို of ရ the မှာကွာ better ဒီ games လေ we've seen of Uranus. I know it's not ကဲ too AC ပဲ AC ပဲ exciting to be AC ပဲ playing that hero, but AC man, ပဲ Ying is တာဝါကြီး making လည်း it ရ look တာတယ် exciting. ဖမ်းမင်းရလည်းအတာကြီး Yeah, the thing is, 5မိနစ်ကို CG 5မိနစ်ကို they're 5K taking ပြတ်နေပြီ bad 5မိနစ်ကို trees when it 5K comes to ပြတ်နေ fights ပြီ because that fight did seem a 5 bit မိနစ်ကို forced, 5K but ပြတ် the နေပြီ position guys was really တယောက်ချက် good. လိုက်လေးအသေးလေးနေသွားဖို့တောင်းဆိုချင်ပါတယ် guys Young Galacticos, and then he just got ကဲကောင်းလိုက်တဲ့ YG ကွာ and တ able ကယ် to ကောင်း run တယ် away, had to expend the flicker, တ still ကယ် not ကောင်းတဲ့ getting YG kills, ပါ still dying. ကြီးကြီး And then Gary was in a position where he လှုပ်လို့တော့မရ feels ဘူး like အဲ့လို he live needs ထု to ရ engage. မှာ So အဲ့လို this ဖြစ်နေရ is မှာ the difficulty about an EXP laner as well as a roamer. If you call for a fight when it's really not a good ကဲ time to တာ fight, တယ်လေးပါရရှိပြီတာတယ်လေးပါရရှိပြီ put your team That that the far lever, yeah, she- behind. And that's why people say the roam position That is the a lever, difficult yeah, she position to baby. play, not because of your mechanics, but your calls can တတယ်လေး really ပါရရှိပါပြီ basically just screw your team over, you know? Yeah, I mean, look at all of this that's just happened in the past couple minutes. ကောင်းလိုက်တဲ့ It's YG ပါကွာ now for Young Galacticos. ကောင်းလိုက်တဲ့ YG ပါကွာ Turtle တတယ်လေးပါရ secured ပြီ last one of this game before that Lord comes up in ကြည့် about ကော a င်းတယ် minute ဒီ and ဝက် 45. AC အသာကြီးကြည့်ရတာ You know, လေ you put အား yourself ရ in this position လို့ now ဖြစ် with နေရ this မှာ kind of lineup in the burst damage alone that Han လို့ can ဖြစ်နေရမှာ provide လို့ is- ဖြစ်နေရမှာ and now guys he's got a Malefic Roar too, so that's pretty scary to deal with when Han can just kind of weave in and out of these fights alongside Lina kind of protecting him on this Jushin or just ဟောနေလှုပ်တော့မရ starting ဘူး fights လှု with ပ်တော့မ Blink. ရ You know, ဘူးဗျာ Blink, we've လှုပ် seen တော့ that မ now. ရ That's ဘူး why he's ဆိုတော့ live လေးတယောက်ချက်နဲ့ sporting ပေးသွားလို့ရပါတယ်ကျွန်တော်မြန်မာအတင်းဝိုင်းကြီးကိုသူတို့အားပေးရမယ်တာလဲတာနေဆိုတော့လေ AC ပဲတာလေးပဲ Gary တာလေးပဲ barely ဗျာ has one. ထုယုံပဲရှယ်ထုယုံပဲ He has, you know, 1.5. not even half, right? It's not even transitioning into the component. So that's how far behind Gary is. And
it would be better if Amzi was ဆို using a ချောင်းနေ fighter, ရတော့ because နော် at least လုံးဝ all the respect မ farms ပေး goes ဘူး onto မိုင်း one ကင်းနေ person, လိုက် now လို့ you gotta share. ရအောင်လားဟိုဘက်က That's ဒေါ် all- လာ that's ထွက် what လာ I'm အောင် saying in the draft. Like this, Don't. I mean, this usually is That's what cool you for see me, when don't the know. YSS is locked in, right? Is if a team decides to pick up They did YSS, that, then usually they will opt for ဒီ a တက်တက်ပဲ fighter နှင်းနာကြီးလည်းလုံးဝမ in ထွက် the ဘူး gold lane, but it doesn't happen here. ချောင်းက So you လုံးဝ kinda need respect မ more ပေး time ရ to သား build ကြီး up. ချောင်း And ကော you င်း see နေ this, ချောင်း Yangon ချောင်း Galacticos is actually just gonna put pressure here. While ဆိုလိုက်လေးတယောက်ချက် share လေးတယောက်ချက်နှိပ်သွားဖို့တောင်းဆိုချင်ပါတယ်လက်မလေးထောင်ရပါတယောက်ချက် speaking of, you know, he's 13. He's level 13 to yeah. carry. Okay, let's go guys 3 levels Let's go, ahead, guys. man. Well, if anything, as long as CG does not make a mistake, they can actually prolong the game, considering that they actually have pretty good ကောင်းလိုက်တဲ့ဝိုင်း with ကြီးပါ the quad, with the Farsa, and to a certain extent, the Yisun Shin as well. As long as they don't take unnecessary risk, they Call. might be able to hold it out. But LaFell, တာတေရတော့မဂါရီပဲကြံတော့ရပေါ့နော်အောက်လင်းကလွင်မဂါရီပဲကြံတော့ကိုကတော့10မိနစ်ကို10မိနစ်ကို 7k ပြတ်နေပါပြီ see, 10မိန that's စ်ကို what they7k ပြ say, တ်နေ nothing. နိုင်နေ Because ပြီ you စီ can't စီ do ပဲ anything. Uranus just walks Easy up and you're way. like, Tayo okay, Chiara. I guess we just take it. I တာ guess ကြီး we ပဲ just deal မ with မရင်လေးစရာအောင်မ I mean, လို့ if အဲ့ Team ချိတ် Liquid ပြီးလဲ could do ကြ it, ည့်ကြမလို့ maybe CG နော် can အဲ့ do ချိတ်ပြီးလဲကြည့်ကြမလို့ coffee လေးတောက်ကြည့်ရ time, man. That's like, okay, sure. Right, right, Sure. right. You know, Coffee hey, without hey, you. you gotta be optimistic. Yeah, keep a positive coffee လေး mindset. တောက်ပြီးတော့ကြည့်ရုံ Because if ပဲ you don't, why are you here? ကိုကျော်ကြီးရေမင်္ဂလာပါ share ပြီးလို့ All right, he blinks on out. He's basically fine. let's go အဲ့တာဝါလေးပါယူလိုက် Push in with the အဲ့ Lord အောက်က Mount. တာဝါလေးပါယူလိုက် guys I mean, I don't know if they actually want to force themselves into Ah, the you base. challenge Yeah, me, we see lah, teams kind of brother. do this now. Where even with the massive ဟို lead, ဟိုကျွန်တော်ဇာနီ game မှာပဲ they'll တွေ့တာ just go for brother the shields. I'm not sure. Wow. You know what they say? I'm telling you, look what they say. They Yeah. just run. They can't say anything against the ကဲ Uranus, man. တာဝါလေးရရှိပြီ second တာ See, ဝါ how do လေး you နဲ့ not enjoy this Uranus gameplay? How do you enjoy this Uranus How do you gameplay? enjoy it? I think it's pretty cool. တတိတက်တက်ပဲတတိတက်တက်ပဲ Disgusting is what It's like it a is. toxic Look, အ relationship. ယူနေရထုကြ What ည့် do မ you ရ say ဘူးယူ against နေ a ရတော်တော်ဖက် snowballing နေတာ Uranus? You don't. He just ယူ he နေ just က does သူ့ that, ရဲ့ and then စ you're ကား like, ခွက်တွေဝင်သွားပြီ you're a good boy basically when you're up I don't against know the how Uranus you know, yeah. snowballing. You just take it. Just take it. Lord's making his way up top. They're pushing the waves every single lane. Shields ဘာ go မှမ down, လုပ်လို့ရ bottom ယူ and နေရ top တင်းမ next. သေးတော့တာဝါရှိရပေးလိုက်ရပြီ Clean game so Nagashi. far. Under the 10-minute ဆို mark. တာဝါလေး almost နဲ့တွေးတော့လောက်ထိရ 10,000 တာ gold ဗျ ahead. စိုက်လင်းလေးဆို Oh man, this Did he Blink, did that, man? again, YG. because he doesn't have the flicker, I don't think you force a YG, fight. They did he just did probably that, getting man? all Did the he did that, shields, man? unless they try to make a play here, too. 9 တော့တ Can တိ he တက်တက်ပဲ run laps on the base? He let's might go be able YG to. let's go It's all about the confidence. If you think you can, then you can. Do it, Ying. Let's see. I'm sure he's thinking about it, but yeah. တတိတက်တက်ပဲ imagine all YG of this just by ကြည့်ရအောင် taking ပွဲက that လုံးဝ mental. တစ်ဖက်တက်လာ YG အတွက်ကြီးကိုမြင် How တယ် did that YG happen? အတွက် And တဲ it 80လို့ transpires ဖြစ် CG just easy ပဲ like losing everything. No, Easy seriously, way, how YG did to it happen? 80 Howလို့ did ဖြစ် Carry နေတာ miss a တ red က tree ယ် against no one? And he Yeah. did use it, so just he used it way too early. ဘုံကောင်းတယ်ဟုတ်တ Or ယ် way ဘုံ too ကောင်း late. Oh man. And again, good boy. Oracle and the chastised ဟော Pauldrons. ဘရကောကြီး pretty ထိုင်ကုန် much- နေရ And then two components. And two components. 3 with ဘ the ရကော leather ကြီးထိုင် jerkin. ကုန်နေရ I mean, it's so fitting to Uranus himself. Like, What a you got, disgusting like, build. Yeah, like plates and everything else, man. And there's nothing you can really do for it. So really, when Until you're you looking get at this, penetration, Exactly. which feels like so far away. ချောင်းတော့ထူလာတယ်ချောင်းတော့ But he ဝို has င်း a ထူ chance လာ to တယ် go out there with the Dragon as ချော well. င်းတော့ Ying ချောင်း Bring ဝါ a ကြီး fight of balance gets taken out ဘာ by ဖြစ်လဲ Lina, ကော who has a Sky Piercer. Now Well, Ying 3 well, is well, all alone. You well, got well, Blink, but was it worth well, well, it? Lina well, gets well, a well, double well, on Sky Piercer. well, That's well, 20 well. stacks on the board for Yango and Galacticos. ဆိုတော့လေးပဲယူရမှာအသာလေးပဲ They tried to make a play. onတော့ Blink, လေးပဲ they ယူ did လိုက် get him out, but နိုင်ပြီနိုင်ပြီ bro easy you ပဲ know, unfortunately, it's just Yango and Galacticos having that numbers advantage now with Ying still up in the front. နည်းနည်းပွဲချောင်းသွားလို့ bro Should တော် be သေးရ able ပါ to defend this. Wow. He gets clipped by the fracture for the airstrike coming down now. Gary shows the mountain shocker, blazing duets. ကောင်းတ Ying ယ် is တကယ်ကောင်းတဲ့ enjoying ဝိုင်း it. ကြီး You can just take it, just eating shots, basically. Here we're seeing quite big leads. Yeah. Yeah, We today. see 12,000, 11,000, now close to 11,000. It looks like they really want to go to the knockout stage, huh? It's almost like it knockout helps တက်ပြီ knockout တက်ပြီဗျာကောင်းလိုက်တာနောက်ပွဲထက်ကြည့်ရပြီ The knockout တက်ပြီ leads ပေါ့ help them. the benefits. နောက်ပွဲထက်ကြည့်ရပြီပေါ့ဗျာ This far easy ပဲ ahead. Shout outs to Visa. V. V for value. Ying is getting all of that right now. He's got တာ all တယ် that. လေးလည်းရသွား Stitch ပြီ even pick up a Malefic gun. I don't Blink, I blink, don't- blink. Oh, blink. အေး He တ goes ကော down က် with တ the ကောက် Dragon ပါ Flash. ရှာပါဝါကြီးဖင်လာရတာ6ကွာ6ကွာ Gee, that's a 6ကွာ pick up. ဖင်လာရတာ That's CG. Oh, sorry, my bad. Hey, Looked at the wrong script. Stitch. I mean, the fact that he picked up a Malefic gun on this Freya too. Look at
this. They're just going to go ahead and force it in.
right now. ကဲမင်းလင်းတော့ယူရတယ်ဗျမင်းလင်းမကလေးတော့ရ There's သွားပြီ really nothing that CG can do. Chico is 10 seconds away. ကောင်းလိုက်တဲ့ I don't know if they can defend ဘယ် this. ချက်ဖိထားတာ Consecration gets caught in the dark wave now. Year 3 jumps in with it in. Oh, ကဲ no, ပုံ he ပြ gets တစ်ခေါက် picked up, thrown back, ဖလီ has ကာ to လေးကို flicker တုံး out. ရတယ်ဗျ A base turret will fall and all မကာရီလည်း this အကုန်ရရှိပြီ without the ရောလာရင် Lord. ပုံ Now မ the ကာ Lord ပါရ comes ပြီ up top and they're Let's gonna go, wait for it for let's 3 go. waves to crash in onto CG's base. Let's go guys ဆို Chico's တော့ alive YG GE ပဲ They can potentially GE ပဲ still stay in this game if they just clear this Lord out. Last base turret GE goes အတားလေးပဲ down. အတားလေးပဲ Young Galacticos almost 14k ahead. အတားလေးပဲ The Lord guys will အ make တာ its းလေး way. ပဲ Are they gonna go in? That's a passive proc coming down. Blink able to Okay, find a way to the try goal to can go add it. again, but there's no one to follow it up. It's yet ဘာ 3. ကြောင့်ကန်ထား It's နေ caught လဲ the Sky မ Piercer ရပါ arena, ဘူး and that's အေး gonna be အတား another လေးပဲ chance တက် he အ gets ပ်လိုက်ရုံ away ပဲ from BMI, but တက်အပ်လိုက်ရုံ then ပဲ the Valkyries တက် to အပ်လိုက်ရုံ set ပဲ Bridge Stitch YG over, and he တာ gets ဝါ a အုံးကြီးတရုံ triple. တီးရိုက်တဲ့ဆိုရင်နောက်မှာ game 1တော့ YG အပြတ်အသက်ကြီးနေပဲထူထားပါရဲ့ဗျာတကယ်ကောင်းပါရဲ့တကယ်ကောင်းပါရဲ့ GG YG ပဲ Dominant win there Okay, forကောင်းတယ် Young Galacticos. အဲ့လိုပဲဖြစ်နေရမယ်အတားလေးပဲ A အ quick တား game လေးပဲ at that. တော့တဲအိတ်တွေလိုပဲ Man, ထုပါမှာ what လို့ a ထုပါမှာလို့ performance ဖြစ်နေရ from မှာ Ying and even Stitch's Freya. ဒါပဲဗောဒါပဲဗော Whether they like တား it လေး or ပဲ not, CG ဘက်ကဘာမှမလုပ်လို့မရဘူး how ဗျာ to reset from that one because ဘာ it's မှ very လုပ်လို့မရ clear ဘူးပူကဘူ that ဝါး they ရေဟိုကောင်လေး played using ဟောလေ their ထွက်ကတော့မယ် emotions. ဆိုပြီးတော့ဘူဝါးကြီး And ဗျာ after the Uranus got the turtle, they felt desperate. They ကဲ felt အ like သား they လေးပဲ had to တာ make a ယာ play. လေးပဲဆိုတော့လိုက်လေးတယောက်ချက်လက်မလေးထောင်အောင်ပါအောင်ဗျာ Balance တယောက်ချက်ပဲ go for that play. တယောက်ချက်ပဲလက်မလေးလိုက်လေးထောင်အောင်ဖို့တောင်းဆိုနေပါရဲ့ဗျာအပြတ်သက်ကြီး Gary got taken down. Chico got taken down. ပြတ်သက် I ကြီး feel ပဲ like at ပြတ် that သက်ကြီးပဲ point, ဗျာ the ကောင်း game လိုက်တဲ့ was so YG difficult. And the thing is, it was ကောင်း difficult လိုက်တဲ့ because they YG made it ပါ difficult for themselves. Yeah. ဒါပဲအဲ့လိုပဲဖြစ်နေရမယ် knockout stage တက်ပြီဗော Off that play, it's knockout just, stage တက်ပြီဗောဗျာ again, it was YG that went up knockout stage တက်ပြီ kind ဗော of ဗျာ miscalculated with that Phobius cross from them. Yeah. They lose their jungler and then Ying makes a Ying crazy behind play it, to knockout secure stage the W, turtle, and yeah. then it just started from there, you know, and it was nothing really fancy that Yeah, they did it's here. even- it's Again, even that I you- don't it's even know even- how Ying was managed to get all the kills that he did. He It's was just even- unkillable at one point, cleaning things up, and then this is It's where even, Stitch guys, goes in, it's gets even. all that he wants to, ကဲ basically, on GG this YG Freya. ပါတကယ်ကောင်းတ And, ကယ်ကောင်းတယ်အဲ့လို you လေး know, ပဲ it's ဆို just when you look at this kind of team composition Teke kaun ne, that teke they kaun ne, brought to game teke kaun one, ne. and they made it work the way they did. ကလေး It ဟု all တ်တယ် started က off လေး by ကလေး punishing လို့ the ခွေးလို့ mistakes တိတ်သွားဆို of တော့ try လိုက်နေ CG ကောင်း from ကင်း the တူပါ early game all the way out throughout the end. Yeah, I gotta issy feel like ပဲ issy ပဲမေးလိုက်ဘာကောင်းလေးလဲမေးလို that က် has over 10,000 gold lead. နိုင်မလား It YG really ID does ထား come တယ် down နို to င်မလား losing ပြော individual lanes. The mid lost, the XP lost, the gold lead lost, even the jungle, right? Han keeps on taking the farm away from Gary. So I don't know if it's just individual, if it's like heroes that they're not super comfortable with or anything, but yeah, CG's got to do something against that because if you keep on losing the lane, unless it's Clouds, I don't think there's anything you can do. Like, where Even do you if start? starts, Where do you start though? If you're CG, man, like I mean, if there's Okay, the Phobius into the Jushin was already pretty difficult. Quite difficult. The only way that you could do it is if you basically just win your lane hard. But you know that you're going to face up against either an Esme or a Uranus, which is you don't win, you just ကဲ don't တ lose. ကယ်ကောင်းရဲ့ YG ပါ issy ပဲ issy ပဲ try လိုက်တယ်ဝယ်ကြီးရိုက်သွားတယ်ကျွန်တော်ရေတောက် for sure. စောင်းဝမ်းတောက် Phobius is good. ပြကျွန်တော်အဲ့လိုစီးရွှေနေပြီအောင်စောင်းတွေလည်းဖြစ်တော့ show အဲ against ကောင် some လည်းဖွင့် stacks ရ here, but yes, အေးနေ it's ရောစီး difficult ဖို့ to ချွေ go up နေ against a Jusin, and we saw it in Turtle 1 as early as Turtle 1 how difficult it was. ဒါတော့ကြောင်ညာဝင်တာ So ပေါ့ I really think Esme would have been a better choice, or even Uranus. နောက်ဝဲလေးကြည့်ရအောင်နောက်ဝဲလေးနိုင် easy Either or would YG be better. easy ပဲ They really got to start making it so that they easy win ပဲ YG နေနဲ့ easy ပဲ guys the easy ပဲ lanes. တကယ်ကောင်း And now တယ် we're စော looking င်း at မိုက် the တယ်အဲ့လိုဖြစ်နေ MVP ရမှာ brought အဲ့လို to ဖြစ်နေရ us မှာ by Realme, and it's ကုတ်က going လာ to မ be လို့ a easy ပေါ့ easy ပေါ့ 4-0 ကုတ်ကလာအောင်မယ် almost 140,000 ဆို damage လိုက်လေးတယောက် taken. ချက်နှိပ်သွားဖို့ Even တောင်း without ဆို the နေပါလေ retribution, လို he က် got လေး the တယောက် turtle, ချက် and after that, he basically got his team on his back. လိုက်လေးတယောက် At ချက် that နှိပ် point, သွားဖို့တောင်းဆိုနေ he ပါ is လေ retribution. He is everything. yeah, he's consecration, man. He is consecration, man. I mean, bro, you know what they say. What do they say? They don't say anything. Exactly. Right? That's what they say, man. Yeah. And But Uranus does yeah. talk. he does. အား Yes, ရ he တ has ယ် a ဟုတ်တယ် voice. ဘယ်နှမိနစ်နားပါလဲဆို He, 15မိနစ်လောက် He's နေ a Pokemon, dude. Heပြီး just says it. Uranus, you know, when Is he that what gets he picked. says? Yeah, when he gets picked, he's like, Uranus. no, he talks about Rafaela a lot. Really? Why Rafaela? Why? Is there lore တက there? ယ်ကောင်း Yeah, there is lore. Basically, they're all a part of like the same gang, but ကဲ Uranus ကု is တ်ချ like ပြီ the ကုတ်ကလာမယ်တော့ဆောင်းမိုက်ဟုတ်တယ် Yeah. ဆောင်းမိုက်ပါ So Uranus is Chat kind đi, of chat like đi a, mà, like, à, a rồi chat đi, commander. chat But đi. either ways, ဘာမေးချင် look လဲ at the မေးချင် plays တာ coming in from CG. You can မေး definitely ချင်တာ see မေး that ပါ they think that they are on
a timer. They're on a clock. ဒီချိုးလိုက်အောင် And again, this is why we see နည်းချိုးတော့လာတော့ Sushin getting ပြန်လာ banned တော့မှာ quite a lot because even though you don't lift people up ဆွေး that နွေး much, ကြောက်ရခဏ you ဆောင် don't တော့ have 9နိုင် to ဆိုတော့ပြတ်တော့မယ်ထင် instead of ဒီ lifting ပြတ်ရင် people ကျွန်တော်က up, she Wi-Fi brings ဟို you ဆို down. လေ I gotta say, Wi-Fi lifting them ဟို up, ဆိုတော့ the team was lifted up because they rotated as a team so many Wi-Fi times. I mean, chain even this model, fight, khana when lao Stitch sao. made all his way all Easy the work. way from down there, all the way to this fight. That happens so many times too. When we look at these highlights, it's like you're able to go ahead and see just how responsive and good at rotating YG isတကယ်ကောင်းတဲ့ through YG this. က And at this တည်တည် point, တက် they've ပဲ already got pretty much a Did he massive did that, lead, but did almost he did that, 10,000 gold at this point. Yes, they might lose Blink once in a while here and there, but they always get something out of it. Did he I mean, did that? even this, at the end of this fight, Blink gets a nice kick on the Twice. exact target that he needed to. Yeah, Got him again. Chiku. Look at Blink. ပြင်းဦးလာကြအောင်ပြင်းမအောင်လို့ And so,လုံး I လိုက် mean, this စား is လိုက် one တော of က်လိုက် the, အိတ် this လိုက် is one of the ကောင်း reasons လို့ why လောက the ဖိ Cho's ကုန်း picked တော့ so မအောင် much. You know, but လောကလုံး you've ဝ always got to အ say လုံးချင်စ there ရာ is ကြီး always that risk with Cho players. Like either they're able ကွာ to လူ get လာ those တော့မ great ရ kicks ဘူး off, လက် but မြန်နေတူပဲရ sometimes Sometimes you just CG it. Either you get a good kick or အား you're ရတယ် cooked. အားရ or you're cooked. ဦးနေပွဲပြမှာလား It's ဦးနေ really ပွဲ either ပါ or. တစ်ခါ And ပြ for လိုက်မယ် CG, ဦးနေပွဲပါ their ပြ front လိုက်မယ် lines ဦးနေပွဲလေး really လည်းကြည့် have နေ to တယ် step up. ဦးနေ Both ဦးနေ Vietri as ထွက် well ကား as မှာလား Valens. Valens already had တီး a မှာ lot of လား question marks, but ကြည့် now ကောင်းလဲကောင်းနေ it's တာ gonna ဖ be ယ် on ကုန်နေဆို Vietri တော့ as တင်း well. ဖလက် Because ကုန်နေ if your front line is not doing well, ဦးနေပွဲလေးကြည့်ရမယ်ကြည့်ရမယ်ထင်မှာပါဆိုလိုက်လေးတယောက်ချက်နှိပ်သွားဖို့တောင်းဆိုနေပါတယ် at this let's go ပါ point, let's what go if YG they're just like, okay, you know ဆို what? တော့ knockout stage ကိုအသာလေးတက်ကြ Gary, မယ် be a tank. Because at knockout this stage ကို point, အသာလေး two အ is သာ not လေး enough. အေး We စစ် need စစ်လေး three တက်ကြ at မယ် this ဗျ point. Like utility. This game, though, I really don't think it's like year 3 having to step up, but the drafts having to step up. Because again, like the Phobias, what are you supposed to do, right? You try to go for some kills, you try to peel, but Play it doesn't the- work play the because easy you way. peeled for one guy, and Okay, then calm 3 it, other okay, guys calm it. dive on Chiku. Yeah, actually. But I agree on the Valence plan. I Okay, think calm Valence it, YG needs ba. to play YG something ba, else. yeah. Like, I feel like Yetri, because remember we had this conversation Yeah. when he played the Lapu, and we're like, yes, this kind of hero. Yeah. Right? Kind of like a Bomba Like with situation. Bomba, He's yeah. not really a tank. ဂိ He's မ်းတူး a ရှိတယ်ဘရိုဂိ fighter. မ်းတူးရှိဂိမ်း right? တူးမှာပြီး Phobias, ပြီး I ဘ would say, ရို is ဂိုင်း kind ပြီ of a ဘရို bit of ဂိမ်းတူး both, ပါ right? ထပ်ဖို့လိုက် It's နို kind င် of like he has to step up, but နော် at ဂိမ်း the တူး same ပါထပ်ဖို့လိုက် time, နို I င် don't know who's easy making ပဲ the တာ call လီ for ပဲ this တာ one. လီပဲ Yeah. Chico is it တာ the လီပဲ coach? Is တာ it လီပဲ Yetri himself? But ဂိမ်းတူးနဲ့နိုင်မှာ he โอ needs เค to โอ be a เค playmaker. He needs to be a โอเค dad. ဆိုတော့ swing နဲ့မထောက်သွားကြပါနဲ့နော် line လေးမနှိပ်ရတယ်တယောက်ချက်နှိပ်သွားဖို့တောင်းဆိုနေပါတယ်ဗျ This is the most passive Hilda ကျွန်တော်မြန်မာ I've အနေ seen နဲ့ in 1C XM. ဆိုတဲ့အနေထားမှာအသာကြီးဆော်လာပြီပေါ့နော် Yeah, နောက် he ပွဲ was လဲ quick, but- နိုင်မယ်လို့ And part of that, ထင်ပါတယ် again, ဘာ you're လို့ on လဲ a map that play တင်းဆို Hilda usually shines play on, တင်းဆို you တော့ know, and That Jushin stops him, yeah. yeah, Jushin stops him. That's why it was a great Clear quality this pickup. up. But then also you Easy gotta, to that's why I was yeah. commending like the way that Blink played this early game advantage that Cho usually has. But then once he was able to go ahead and get that level 4 available, he was a threat enough that I just feel like Valens couldn't do what usually Hilda's want to do. Not to mention as well with the Nolan pick, yeah Han being able to just kind of counter jungle, do his own thing, and be threat enough. I mean, I think that's what we're seeing with the Nolans. When Nolan gets popped up now, teams almost kind of hesitate the way that they're moving around the map because in an instant, you could just be kind of bursted down, you know, and literally one item, by the way. Like ကဲ one item easy that ပဲ Blade of Hepsi's အဲ့ဒါ was မဲ့ picked ခေါ်ပေး up ပါလေးလက်ဆိုမင်္ဂလာပါ was ဘရို enough to, like, ကျွန်တော်ညာကြရင် make them ဆွေးဖို့ second-guess ရှိ the ရ way အောင် they နော်အဲ့ဒါ wanted ကြောင့် to လာ move ကြည့်ဖို့ around ဖိတ်ခေါ်ခြင်းပါ Yeah, and ကျွန်တော်ရဲ့ swing မှာကျွန် yeah, I တော် feel like လက်ဆောင်နေ for အန်းနေပေါ့ Yushin, နော် it might be အန်းဘေး better အန်း to ဘေး just ဆို go all in, you know, give all the And front maybe pieces somewhere in case early. something goes wrong. အန်းဘေးဆိုအသေးအန်းတယ်ဆိုတော့အားကြောင့်လာကြည့်ဖို့ဖိတ်ခေါ်ခြင်းပါတယ် YG GG YG ပါတကယ်ကောင်းပါတယ်တကယ်ကောင်းတဲ့ YG ပါလို့ဒါပေမဲ့ခေါ်ပေးပါလေးလက်ဆိုမင်္ဂလာပါဖုံးတက်မင်္ဂလာပါ bro မင်္ဂလာပါကဲ easy ပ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 ဲ YG9 ပြီတို့ YG9 ပြီ let's go YG notification တွက်ထားတာ Make sure you That's get tomorrow. on that. That's But tomorrow. also, we got to talk about MCGG. The စားရမယ်နော်နောက်ပွဲစားရမယ် Use room on ကောင်းတယ် skin bro and ချောင်း just ကောင်း go, တယ် go. ချောင်းက From Fasha now တို့ to the ဟိုဟာ 8th တို့ of ပိတ်ပိတ် February, ကံ you ဟွာ guys reach တခါလေး level တန်းပြတ်တယ် 45 in the Go အဲ့လိုဖြစ်ကမှာ That's unlock ကို you လေးက use ချောင်း on တော့တစ်လေဟွာဘီ Emerald ကရာ for ချောင်းဖြစ် free. သွားတယ် Purchase ဒီ the ကချော Go င်းက One ဘီက Pass ရာ to ဆိုဂိမ်းတူကြည့် instantly မယ် okay ဂိမ်း unlock တူ use on ဆွဲကြ Go ပါ One ဂိမ်း skin, တူ the ဆွဲကြပါ Dragon Shade, နောက် and ပွဲ reach level စီရှုံး 75 ဟုတ်တယ် bro unlock စီ use ထွက်သွားပြီ on Prime ဒီ skin, ပွဲရလေဟို Cosmic Dragon. ဟို I do elimination believe stage if you ဆို do get that skin, you Sorry, have talk an about it. elimination animation. Those, by the way, Easy, the easy, first man. time that I saw the Magic Chess
CS:GO elimination Yeah. animations, I was flabbergasted.
I have 2 skins that do that. Oh. You do? Wow. I have the Karina skin as well as the Kula. What was Aurora? Aurora. Yeah, I got Yeah. both. နိုင်ပြီပေါ့ဗျာ Both got nerfed, so နိုင် I'm ပြီ not ပေါ့ဗျာ using them anymore. Actually, no, Karina is still fine. Karina is still fine. Yeah, she works with the twin blades, I think it is. Yes, or yes, yes, something. yes, yes. Yeah, that's right. You should play some Magic Chess. No. Huh? Trust me, when You love it. when he gets I into will- those kind yeah. of games, ကဲ Bro, ကဲ he gets too into it. I'll he's be a very into it. yeah. If I get into MCGG, Let's go, I will YG, not play let's go. MLBB anymore. So it's ADHD, like- you know. You Let's can play go both. YG နိုင်တာပေါ့ No, ဘူး no,လေ no, no. Trust me. When I ADHD, go in, I when go you in. lock in, bro. That's it. I lock in. You play Magic Chess Go-Go when But you're not a doing, like, special. when you're on the treadmill. I don't do treadmill. Yeah. ဆိုးမိုးမင်္ဂလာပါဆွေးနွေးလို့လာကြည့်လို့ Cardio ကျေး is ဇူးတင်ပါတယ် weak. brother လိုက်လေးနဲ့ပြောပါအောင် Cardio လိုက် is လေး weak. ရှယ်လေး Only ရှယ်လေး certain types of cardio is good. လင်းကိုမင်္ဂလာပါမင်္ဂလာပါဗျမင်္ဂလာပါ My doctor did say I have a heart thing, so I လ need င်း to do cardio. လင်းမျိုး Yeah, မင်္ဂ you လာ should. ပါ You My don't care heart- your health. Actually, fun fact, my heart is a little bit bigger, which you think is good, but actually is bad. ခွမ်းမိုင် Your heart is a bit bigger. You got Totally That large is- heart. That is a pretty HK, bad thing to Look do. That is pretty bad. But at Means least you have you love more love to give. Yeah. H ခွမ်းမိုင်ခမ်းမိုင်တာဒီလိုကျွန်တော်မခေါ်တတ်တော့ I have let's no go love ပါ to give. ကဲ easy And right now we're looking at ဒီ Lina မှာဖတ်ကုန်ပြီ Lina. Whoa. Lina. တာယူထိုးမလားဟုတ် Lina. Lina, Lina. yeah. Lina is not yeah, selling come it. on. Lina is too Yeah. kind. That is Kokoro, by the way. Thôi One of rồi, the thôi managers rồi, for uống vào CG. They have the same thôi haircut. vậy Did Wow, they not dude, want I'm the not. players to like face off against Lina? It had to be the manager? No, No, because because they look alike. alike. ရင်း They ယူ look မင်္ဂလာပါ alike. ဘူး You want my glasses? I don't think I need it. But like, I should wear. is that like, the reason? Seriously, just because they look alike? Yeah. Yes. It's. I mean, Swag. You know, they're ညာ not တော့ဟို either လောက်တာမှန်သွားရင်ညာတော့နှစ်ဆလောက်ရတယ်ဘယ်ရှိပဲနှစ်ဆလောက်ပြီး Dude, you need medication because you are on the spectrum. အကင်းတို့ဆိုရင်ညာကြီးခေါ်မယ်တော့ညာကြတယ် Oh, no, it's just whack, man. It would have been cooler to see Lina and see like Chiku. on a tier list, ဝို on င်း S, ပဲ you're မှာ dumb. ဝိုင်းပဲ No. On S. You get ဒီ it? ကောင်းပါရဲ့ bro I'm. Oh. ညာတိုင်းဆွေးပါညာတိုင်းဆွေးပါနော်ညာတိုင်းဆွေးလာအားပေးလို့ရပါတယ် I la see lai do, also la our poli la thing, lai do. even though I'm roasting him, if La I poli had la- a la- la- lai It's baro. called solidarity here, so it's like အပွဲလေး called လာလိုက်ပါတော့ colleagues. ဗျာလာလိုက်ပါ Yes. family. colleagues. မင်္ဂလာပါမြန်မာ flat လေး I မှန်ပါပါ love my ချက်တိမှာ brothers, မြန်မာ flat လေးအ friends. များကြီးမြင်နေပါတယ်ဗျာမြန်မာ Our flat လေး friends. They're also scrim မြန်မာ partners. flat လေးအ Are များ we ကြီးမြင် scrim နေပါတယ် partners? We can be. We play ranked together. So does that make မြန်မာ us? flat လေးအများကြီးမြင်နေ Everyone here in Indonesia is our scrim partners. If you really think about it. Not everyone. Some people just don't want to play. Those guys are nerds. Because who wouldn't want to တူ play? ကဲ They're ဆိုတော့ M7 ပစ်ပန်းစိတ် pass. ကိုတော့ရောက်ရှိလို့လာပြီးရဖြစ်ပါတယ် Why ဆို aren't တော့ you ကျွန်တော် playing, တို့ guys? It's ဆို so ကြည့်ရ easy မှာ to ပေါ့ get နော်ဘာ carried ပစ် by. သွားမယ်ဘာဖန်သွားမလဲဆိုတော့ Unless they're Bye, physically bye, dancing, bye, then that's bye, a bye, pretty bye, hard thing bye, to bye, look at. bye, Anyway, we gotta look let's at the go, previous game recap here, and it's just a little bit sad. Renegade, I I feel like get that's beat the up. best way to put it when it comes Oh, to the damage man. numbers. At least Valence did more damage than Blink. Yeah. Yeah, you gotta look at it positive, right? ကဲ Yeah, ဗမာ But that's ဗမာ that. လောင်းတာ That's ဝို that င်းစီ second ယို skill ဟို from မှာလောင်း Element. ဝိုင်းစပယ်မှာ Which လောင်း allows you to just do some Oh, crazy Kanya damage. Rambo. shoot a total gold though. My lord, that's a 4K Smooth eye, diff in the no, gold no. lane, brother. agency ပါကြည့် Even ကြည့်ရင်လည်း even ပုံ in သာလာ the ပေးလို့ရ jungle, ပါ man. That's what I'm saying. Gary was ပုံ just သာ kind လာ of ပေးပါ gapped ကြော here. ညာပေးခြင်းလို့ And you notice that's what Nolan is able to do so well. ကဲ man. မြန်မာ Now flat that we've လေး seen မှန်သွားပါ Nolan မြန်မာ pop up so flat many လေး times, like, Very good မြန်မာ snowball. flat လေး yeah, မှန်သွားပါဗျာ snowball, but also just like he's in your jungle. Like at Myanmar, some point, you Myanmar, can just Myanmar. rely on the fact that if I'm one place on the map, အဲ့တော့ Nolan အဲ့ is probably လက်မ stealing ကတ်တာ something အ from ထ me. နော် If you have a team that has prio Myanmar all get across the that map, you get Nolan. Yeah. No, and I feel like it has been a while, and we are seeing the pattern here going up against Lama Isushi. bali You pick up kara, the Nolan ba, just yeah, because you yeah, know lama. Isushi wants to farm. Yeah. So just take the farm away. Now we got to look at the player head-to-head here between lama Lina bali as well kara. as Chiku. And even though the goal per minute, goal per minute and Yeah, team fight lama bali participation is kara. actually more for Chiku, but the average KDA, Lina is leagues ahead. အဲ့ဂျီပန်လိုက်တာမှန်သွားကြလား Nice. ဂျီပန်ဝိုင်း In ကြီးအေး comparison စား to ကောင်းကောင်း Chiku, လုပ်တာသူတို့ကင်နေတာပိတ်ပန်း which does mean that ပိတ်ပန်းပြီး Chiku စောက် just ခွက်လေးကို dies ကြည့်ရုံ a ရေး lot. Yeah, စောက်ခွက်လေးကိုကြည့်ရုံ kinda his thing. တား He's ကြီး a ဘာ risk မိုင်း taker. နေ You ရ know, လဲ he's not စော the က်ခွက် type of လေး mid ကို laner ကြ to ည့် just stand in the back and deal damage. He's the ဘာ type မိုင်း of နေရလဲ guy who flickers forward. He's a အားဒီမိုင်း fighter နေရ mid တော့ laner. ဘာ He မိုင်းနေ is ရတော့ sometimes he's a tank. Sometimes he's a Sometimes. tank. That's why I think the Linux works really good for him. And ဒီ we've ကောင် seen ပဲ him ရ pick it လား up မသိ and ဘူးအဲ့ဒါ now ဝိုင်း teams ကြီးက just ဖန် ban လိုက် it တော့ out. ဟိုမှာ Because it Raji fits his yo. playstyle. Yeah, Let I us think do even y'all here's cut the- out he's of it. been the Farsa. ဟောသူတို့က The Farsa. training လောက်က Don't ညာ wanna play it. Yourကျွန်တော်အမြင် draft ပေါ့နော် don't care about no Lunox. So layful. training လောက်က
များလေလက်ဒီနာလေးနာလို့ထင်တယ်အဲ့အကျိုးလေးညောင်းပါလို့ကဲ He ဆိုတော့ pulled ဘာ out ဘာ the ကြောက် debt.
ဆော့ပါလေ That's a good question, hombre. That's a good Expanding question. river That's a good question, my ဒီတက်ကြီး friend. ကြ Let me အား tell လေ you. ကောင်းတယ်အားလေ Let me ကောင်း tell တယ် you a story. All right. အားလေကောင်းတယ် All the way back in history. ကျွန်တော်ဒီပါ back in ချောင်းနဲ့လမ်းချောင်းနဲ့လက်နဲ့ 1929. ထွင်းစားပြီးတော့ဖုန်း When နဲ့ all that were first conceived, probably. I don't know. တိပါဦးကျွန်တော်က Uh, လက်ကြီးနဲ့လမ်းလျှောက်လာတယ် oh, they So banned Spanish on Luna inside straight up now. because they're like CG is gonna take it. Then do So it. YG they banned the lands. Hello Lunas, hello And now CG Hello, banned Jay the White, Clinching Jay White. as well as the help, Jay Lee helper, Pyo which Bi. I'm guessing CG will Jay Lee have Pyo to Bi like. choose either ban out the Boxia or the Claude. Okay. ကဲဆိုတော့ဘာပစ်ပြီးဘာ let's ဘ see န် what အောင် it မလဲ is now because we ဆို did see ပုံ the မှန်တိုင်းပဲ Clinching let's claw lot lunos earlier ဘန်တာရယ် in လို့ the ဟုတ်တယ် fray, lunos က Now, တော်တော်လေး YG အောင်နောက်တစ်ချိန်မှာ pick up ပါ the တယ် claw ဟိုဘက် because ကတော့ they're like, go ဇူ for ရှင်း it, ကြီး go ကို for ပိတ် it. သွားပြီဗျာ I ဇူ think ရှင်း we ကြီး might ကို see ပိတ်သွားပြီ a Burmese special here. Nice. ဇူ So ရှင်း remember ကြီး we ကို were ပိတ်သွားပြီ casting တနာပါ MSL and we were always like, what's gonna be first pick? ကြီးပြန်မဲ့တိုင်းကို Kalea, ကြီး all ကြီး that, ပြန် and မဲ့ then Urena shows ကြီး up ကြီး first ဝိုင်းပြီး pick. ဝိုင်းပြီးပြန်မဲ့ Right? I think it might be the case right now with the Lunas ကြီးပြန်မဲ့ already မှာ banned out. ကြီးပြန်ပန်းလိုက် This is interesting. Apparently, they ဆိုတော့ line လေးနှိပ်သွားပါဆွေးနွေးရောက်ဖြစ် line လေးနှိပ်သွားပါကိုယ်မြန်မာချင်းဖြစ်တာကြောင့်တူတူအားပေးဖို့ It ပြော does, ချ it င် does. ပါ I saw. Yeah. So he is Lina. He has a wife and kids. နော် so they'll အာ be- တူတူအားပေးဖို့ပြောချင်ပါတယောက်ချက် line လေးနှိပ်သွားပါဗျာ let's go guys let's fucking go YG let's fucking go knockout stage ကိုတက်ကြမယ် You have a wife. Oh wait, they banned the knockout Kalea, stage ကို so it's တက်ကြ like, မယ် Go Take the what? Claude. Wait, what? No, that doesn't make sense. Wait, does that mean CG wants a Boxia? ကြောက် free ရပါဘန်ဝါကြီးလို့ free ရဘန်ဝါ Oh ကြီး my lord. They will YG is gonna pick prioritize. the free ရဘန်ဝါကြီး What? YG will 100% pick up the Claude. No. As I would say in my watch party, Vas. Voss. free ရဘန်ဝါကြီး No, I ဝါကြီး think နိုင် this is answer မ like ရနိုင်လား reverse psychology ကိုကြည့်ရမှာ that ဘူး CG ရှေ့မှာတော့ is going for. ပြန်မလားသူတို့လည်း They're သူတို့ရုံး they're တာ trying to ဘူး be တင်း the လစ်ကွေတို့ confusion အေး guys. တို့ကကျန်းတယ် Do they အဲကျွန်တော် have a ဖြစ်စေချင်တာ different တင်းလစ်ကွေ answer? နဲ့ Because အေးနဲ့ Kalea နှစ် or သိန်းရ Claude, သတင်း right? တွေ့လိုက် Alright, အဲ့ဒါဆိုရင် YG ကောင်းတယ် can go for နှစ်သိန်းရသတင်း Claude, တွေ့လိုက် then ပိုကောင်းတယ် Kalea will be picked up by Valence. ချမယ်နော် Then အေးဆေး what ပေါ့ does ကိုက CG ချမယ် respond with? Because အေးဆေးပေါ့ if CG does not take the Boxia, I'm Sable, pretty guys. sure It's Sable, YG will guys. pick out that Boxia. Because how many times ဘေး has နေ it တာ been banned 64 out? កောက်လောက်ရှိ All right. By the way, we have stats. Nolan Cho is 2-0 Okay, let's right go, now. let's So go, that's why YG, we're seeing let's that go. combo. 2-0 meaning like 2 wins. ဆို line လေးနှိပ်သွားပါအောင်တယောက်ချက် Yes, yes. ကလောက်ယူရတယ်ကောင်းတယ် stay ရဲ့ကလောက်ကရန်ကောင်းတဲ့ထဲမှာပါတယ် Has won about the even amount. ရန်ကောင်းတဲ့ထဲမှာပါတယ်ရန်ကောင်းတဲ့ထဲမှာပါတယ်ဗျာ Kalea Nolan's ရန် 1 ကောင်းတဲ့ထဲမှာပါတယ်ဗျာ Tot 1-1. Hilda and Nolan. ကဲဆိုတော့ကျွန်တော်ရဲ့ follower လဲ Facebook မှာ3သိန်းပြီးအောင်မယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါကြောင့် YouTube brother ကြီးလာပြီးတော့ follow လေးလုပ်ဖို့တောင်းဆိုနေပါတယ် follower 3သိန်းပြည့်ရဲ့အခါကျရင် giveaway လေးတစ်ခုလုပ်ပြီးမယ်ဗျာ Even if you don't have a kick, you can do something. What's the answer here? Gonna be. ချောင်းပြန်ယူသွားပြီလို့ချောင်းပြန်ယူသွားပြီ Shin is a bit early. Is this not a ထင်သလားအလုပ်ဖြစ်မှာလားချောင်းတော့ပြန်ယူသွားပြီဗျာ against Lee Sun-shin? Yeah, I feel like you Shin don't- is too early. ချောင်းတော့ပြန်ယူသွားပြီဗျာ Take the YSS now. Because ချောင်းတော့ပြန်ယူသွားပါပြီ depending on And the that- Kalea. Yeah. What? Depending on the third pick. YG ကဲ can ကြည့်ရ actually မယ် just ban YG out နေ some နဲ့ of the ဘာယူရမ gold လဲ ladders too, to ခယ်လီ make ယာ it- လည်းကောင်းတယ်နော်ခယ်လီယာနဲ့ဆိုချောင်းပိုက်ပြီးတော့ Maybe. ခယ်လီယာကောင်းတယ်ခယ်လီယာနိုလန်ယူလိုက် I mean, no, I don't know about third, but Kalea basically Nolan. let YG ဘာ take စီယာလည်း all ယူလို့ the, ရတယ် gap ခယ်လီယာ closers, နိုလန်ဘာစီယာ and then you just sing them a song and then ဘာ hope စီ they ယာ get ဘာစီယာ died. Is this not Kalea Yuzong? အဲနိုလန်လေးကပူကောင်းတယ်ဘာစီယာဆိုရင်တော့နည်းနည်းအဲခယ်လီယာကြီးကောင်းတယ်ခယ်လီယာပါတယ်ကျွန်တော်ပြောကြလားခယ်လီယာယူမလား Because I Kalea feel like he Yi. has many other options. The lab ကောင်းတယ်ဗျာကောင်းတယ်အေးဟိုကောင်ဟိုကောင်ရုပ်သေးကိုကြည့်အောင် Rayness, whatever's open, I'm pretty sure he's pretty happy with it. CG, is ဖာရှာပဲယူလိုက်တော့မင်းမဖာရှာ I ပဲ wonder ယူ if they တော့ want to get a use on here. ဖာရှာပဲပြန်လိုက်တော့ I like how YG's like, yeah, you guys can ဖာ pick ရှာ Farsa ယူ if ယူ you မြူ want ရင် to. ယူဆောင်ယူလိုက်ဟိုဘကဟိုဖာရှာနဲ့ယူ Maybe ဆောင် they're နဲ့ like, ယူဖို့ maybe များ they're thinking he doesn't want to. ဖာ At ရှာ this ယူ point, he ဆောင် has to go I don't crazy. think Chico ဖာ wants ရှာ to, ယူ man. ဆောင်ယူဆောင်ကြိုက်ပြီ I think they might even just wait for Chico's pick. Harry တဲ့ Yeah, အား go for the higher. သွားပြီဒီကောင်တွေဘက်ကပူစုပတ်ဆက်ရှုံးပြီ In this စလား situation, ဘာမှလုပ်လို့မရ Chico ဘူး usually ဘာမှ defaults လုပ်လို့မရ to အဲ့ကျွ something န်းနေ like a Kimi, အဲ့ကျွန်းနေဘာမှ but လုပ် I လို့ don't မရ think ဘူး they have the draft for it. အုံနောက်တော့ဖောက်ထားလို့ရတယ် I ကျွန် think တော် it's တို့ going ကြွက် to ကြီး be က way too greedy if they go for the kid. Yep. Harry ကဘာမှလောက်ကမထွက် They ဘူး need a frontliner and utility right now. Everyone wants farm, man. Harry ကဘာမှလောက်ကမ They ထွက် go- ဘူးဗျာ they might easy ပဲ even go- easy ပဲ Depending on the bans here, they might even go Easy red, way. red 4 Uranus here. It ရှုံး is မှ open. တီးရတယ်ဟုတ်တယ်ဟိုဘက်အတင်းရှုံးမှာပြီ easy ပဲ Whenever ban towards. ခုနကပြဖမ်းလိုက်တယ် I don't think. I think Is he it just a does- respect ban? နော်လန်မဲထင် Which is so weird because yeah, Guinevere just hasn't done. နော်လန် too လေး much, ပဲ but ယူဟိုက if ပန် you ကန် go, ဖမ်း the လိုက် crowd could ယူ have ဆောင် done ပန်းလိုက် I'm တော့ so သွားတယ် glad ယူဆောင်ကြီး we're not on camera. ယူဆောင်ကြီး Yeah, တိုင်သွား 'cause မှာ I'm မ like, လို့ I'm လား looking ယူ at you and I'm ဆောင် like, ယူဆောင်ပဲ Lafelle. ယူဆောင်ပဲ Are you I don't- frustrated, Lafelle? I'm
Are you CG right now? သူဆောင် You သူ know ဆောင် Confused guy right now. No, you know how I Hey, nice one. you know ဘာ how I ကြီး did တောင်းတာ it မွေး to- Yeah, are you still in? So you know what yeah happens. point
I'm getting visions. that တော် I လေးရော don't like. mobile legend ပွိုင်ဟျောက်အို Oh, တက်တယ် dead ban! They can't even go for the cheese. They're not even cheese Yeah, guys oh, that- anymore, bro. အိုတက်ဘန်နေအိုတက်ဘန်နေ no, no cheese guys. I don't feel good. They're confused, guys. Yeah. အိုတက်ဘာလို့ဘန်လာတော့အိုတက်ကြီးက Alright. Your team. Hayabusa ban. Okay. So they go and narrow down Han's choices here. အိုတက်ကြီးဘာလို့ဘန်လာ The Yuzong if they သူ want. တို့အရှိပါပွဲထဲမှာကင်လာလို့ထင်တယ် It's, ဟိုဂလူးမလို့တော့ဘူးဘလို့နည်းနည်း damage ထွက်မဲ့ကောင်တလားလက်ပူလဲရတယ် Not the Hayabusa. လက်ပူလဲရတယ်ဖီက PHP သွားလဲရတယ် Very weird. What ဖီကတော့ next? ဘန်ဝိုင်းနော်ဖီကဘန်ဝိုင်းဆို What တော့ are they gonna ban next? ယူဆောင်လဲ I mean, so ကောင်းတ far, ယ်နော် YG's bans ယူ have ဆောင် been ယူဆောင် phenomenal. ယူ Their ဆောင် picks ကောင်းတယ်ဂ even လူးကောင်းတ better ယ် than phenomenal. Fantastic. ဒါပေမဲ့ဟိုဟာ damage လိုတယ်ဗျဂလူးက damage တိတ်မထွက် Higher than phenomenal, man. ဘလက်တီနာဘန်လိုက်အဲ့ဒါဆိုရာယူမယ်ထင်တယ် but better. I am even ဆိုရာယူမယ်ထင်တယ်တာကြီးတို့ဆိုရာ If YG gets a Sora, Yeah, Sora if you CG may don't think pick up that you Sora Valentina here, ban that's with kinda Sora right, you. because they ban out ဟိုဘက်က Valorant. အဲ့ဒါကိုတိမှာပဲဗျဟိုဘက်က man. ပြန်မတိရင် They might ဆို be- ရာလဲကင်ဝါနိုင်တ Maybe ယ် CG just picks it up then. ဟိုဘက်ကဆိုရာလဲကင်ဝါ See, နိုင် that's တယ် the thing, နော် 'cause တာ they ကြီးတို့ haven't risk တော့ picked များတ up ယ် the picks that we've been saying. but risk တော့များတယ် they're ကုတ်ကလာမယ်နော် pick up easy Sora, they're kind of ကဲ screwed ဆို as ရာ well. ကင်မကင်ငါကင်ငါတို့ကင်မယ်ဆိုတဲ့နေရာမှာ And YG နေ Sora နဲ့ is not like a lane Sora you, dominant Sora hero, you. so they'reကျွန်တော်ဘက်က basically Sora going you back to ရမှာ the same problems. Oh my They're not lord. winning lane. Uranus. See, SB? what do you say against a ဟောနေ Uranus တိုင် who's- ကြောင်ပြောင်းနေပြီကြလား You say ဆိုရာပဲ everything, ပြီးကင်ရမလား Oh, Asmarada Fight against the Eve. Yeah. bro. Okay. Brother. ကဲဟိုဘက် There's ကတော့ a နော် Baksha open. Hello? Are we forgetting that ကဲ there's a ဆိုရာ Baksha ယူလိုက် like, ဆိုရာ where နဲ့ you ယူ go ဆောင် just stay in and healing ဆိုရာ and ယူဆောင်ယူရင်း This နဲ့ is Baksha and This this is goes Han တဲ့တာ Sora. ကဟန်အနေနဲ့ရောနော်လန်ကိုင်လိုက်ဟန်ကနော်လန်ယူမယ်ရင်းအနေနဲ့ကဆိုရာ This is this a boomerang or what is this? What is this? ဆိုရာဆိုရင်လည်း legging တော့တိတ်မအလုံးဝမထွက် This is just a Soraကောင်းတယ် baseball. Soraကောင်းတယ် They're hitting Sora it, နဲ့ it's a နော်လန် home run. It's not coming back. ကဲ let's go It's ဆိုရာနော်လန် out of the field now. And it's YG's home run. Yeah, this should just be Sora, the Baksha, Nolan. at least in the jungle. Yuzhong still being open. Bro, I Bazi don't get ya, it. Like, Sora this bai. is so ဘာစီယာ obvious, no? ကောင်းတယ်အဲ့လိုရင် the အ draft မှားဖြစ်သွားပြီလား because they're like, အဓိကဆိုရာကလည်း damage ထွက်ပြီးတာဘလောက်က What လည်း is လိမ့် I'm ရနေ confused နေထွက် gaming, မယ် bro. I am confused gaming ကောင်းပါ right ရဲ့ now. confused as well. YG got ဘာ like စီယာ an ဆိုတော့ S လေ tier ဟို draft. Asmarada ကိုကောင်းတာလို့ They got everything that's like Good job, literally. mate. Bazi God is the yaga best kwa. pick in the gold lane. Tay khue Sora ba. is really, really good without Baga Valentina. Asmarada. Kalea is probably one of the best Henry roamers, if ko not le, the ko best roamer. Eve Ay is do,ကောင်းပါ too mid. Pick up Baksha is strong Han's in. signature pick. So literally they got everything. ဒီတော့ကောက်စိတ်တက်ပြီ They got everything. This is where the I curveball believe YG comes through. I know that this is YG the မြန်မာ same flag ကို Eudora. နောက်သွားပါတယောက်တစ်ချက်လိုက်လေးလေဆွေးနေရောက်ပြီးနှိပ်သွားဖို့ပြောနေပါ Who လေ gonna stop him? Who gonna stop YG? There's really no pick. ကဲ It's a mindset. Who goes to Lefel. YG Oh, there it is. Sicilian That's the mindset. I told you there was gonna be a cheese pick. Sicilian It's Sicilian. Sicilian guys. That's CG. Sicilian Yeah, the only problem Okay, is let's the, go, the let's go. quad can catch the Sicilian Kamiwa quite Sara no problem. CG And the Dabe. Baksha Sora. Chabi, But- easy seven, and easy the seven. Kalea and the Eve. If they ဟို delay ဘ the က်က game ရောက် to ဟို 20 RAM မှာ plus ဆော့တဲ့အ minutes. ကွက်တွေ Can you guys open the Stacks. game because I have RAM nothing မှာ to ဆော့ say တဲ့အ right ကွက် now. တွေ Hey, LaFell. Stacks on stacks. Sicilian They have better lineup rating. What do you know? What do we know? Yeah, Okay, what? let's go Hey, LaFell, I've heard you say it time and time again. It's all about mindset. It's all about the mind. All Do you right. have the mind for it, LaFell? Oh, I need my medication. ကဲဆိုတော့ I know this is the စတင် mindset. လိုက်ပါပြီ LaFell, စတင် take လို a က်ပါပြီ breather. guys Ladies and gentlemen, we're going to be jumping into ပြီး game Oni 2 နဲ့ here. Team Flag ကို In လည်း the ပွဲလဲ land of ကြည့်အောင် Dawn, နော် once ဆွေးရ again, မ it's ထောက်ပါပါ a နဲ့ matchup. It's match point right now for Yangon အဲ့ဒီ Galacticos မှာ to Ringo get ချ to ပြီ the ကောင်း knockout ကောင်းလား stage with an S AC tier ဘောဘလို့ကဘ draft လို့ဖြစ်နေ against AC ကိုလာမယ် CG's draft. Questionable at that. Let's see if they can pull it off with once again a ကဲ let's go niche quality pick. I'll say that in hands one, of Chica. So S tier and C tier. Get it? C. Yeah, because C. Fell. But that would be CT, not CG. အောက်ဆင်းလိုက်ပါပြီ Well, fine. C graph. Okay, He's AC ပဲ already AC ပဲ holding the different. It's already. You're It's already holding the holding Yangon Galactico. Are you Yangon right now? Are you so Yangon right now? Lefel, I'm just so done. Right? make it make Yango sense. Lefel. represent YG No, what do you mean? Yangon It's not lineup rating. It was represent. better. Yeah, it's better. Like, make it make Dude, sense. I never trusted the lineup rating. What do you? Then why do we have it? I never look at it. Have you seen me talk about it? No. Yeah, I don't like it either. But hey, you know, တာလီပဲ sometimes တာ it, လီပဲ Sometimes it's actually actually အောက် you're မှာ right, တော့ it's ဆိုရာ confusing. 9နဲ့ Sometimes it's Asmarada AC 2လို့ရ Like when? အတာကြီးကို9 play နဲ့ sometimes.
level when 4 it's ရရင် sometimes. share ထုလို့ Okay, ရတယ် Dude, even if we level post 4 ရရင် something, share ထုလို့ရ all တ the ယ် directions out there, people will Okay, still let's go comment, YG, how do I let's do go. this? A broken clock is Easy right way, twice a easy way. day. What I don't understand is why Let's there's go that YG. and then the counter index. Like, how do you factor that into the math? Yeah, because the Baksha counters Esme and Harith quite hard here. But hey, I guess we'll find out, right? Master Assassin, right? For Mr. Man, he knows that this is a winning matchup. Yeah, it is. This is gonna be a. ရှောင်းဝိုင်းရှောင်းနေနေဆိုတော့ Okay, ကောင်းပါ so this is what we kind of ဒီ expect. ကဆိုတော့ level 4လေးရရင် Roll around on one of his signature သူ့ picks. ထုကန်တယ် SMR radar ဆို This တော့လေ Baksha, I think. Tali now, so lightly leading swing intoရောက် this ပြီးနှိပ် first သွားပါ turtle, you're gonna have those. Lightly, force come daily, online. chilly, Lena'sနှိပ်သွားဖို့တောက် almost, ဆိုနေ it's halfway there. Blink. It's gonna be a bit away. I don't know if they're gonna This do wave should be catching enough. one. Yeah. Honestly, like, if CG can prove us wrong, I would be so surprised. This draft is very hard to utilize, and the only way that CG does good if his Stitch does bad. They're doing it. They're doing it right now. All right. Okay. Turtle's gonna reset. Lena's now level 4. Whoa, Chico! All right. ကဲတတ်တယ်လေးတော့ Surviving. တတ်လေးတော့ Doing quite a lot of လုံး damage နေ on ရ the Blink, but Blink is gonna heal up, no problem. Looking at the EXP here, ကျွန်တော်ဘက်ကလည်း I don't know if he can go on to Ying Ying. ဘာကြီးရဆိုတော့လေတတ်တယ်ပါစားတာလင်းပါဗျဒါပဲတတ်တယ်ရဝိုင်းတတ်တယ်ရဝိုင်းတကောင်ဖုတ်6တကောင်6တကောင်ခရီးယာနေနဲ့ညီတက်ချင်းနောက်တကောင်နောက်တကောင်နောက်နှစ်ကောင် Chico's doing Now a the lot goal. of damage though. That's Now why we're down he by goes light to two. the skies. Light two. He's gonna be Battle, in battle, he's gonna be battle, caught in a tough spot now. Oh, yeah. Gets a Goal, kill goal, in yeah. the end, 3-2. All right, that was Don't a worry. brawl for the first 2-4-3 turtle, chase, but though. it goes in the hands of Yangon Galacticos. တတ်တယ်လေးရတယ်3 You 4 know, 2 3 honestly, it was CG Esports that had a bit of that. That's not advantage how when it I came to, want like, to the show you. space No one, around the FBI turtle not and then holding. even some of the levels, but it was just a better fight for Yangon Galacticos the way they executed that. ဘာလဲဟိုပါ limit ဆိုရယ်ဗာ tough dating fight app ရှိရယ် bro for အဲ့မှာ CG တွက်ရှာလိုက် Esports in the early တဲ့ limit ဆိုရယ် portion of the dating game dating here. app ပါ TikTok မှာကြော်ညာပေးနေကြတယ်အဲ့မှာတွက်ရှာရည်ရရလိမ့် You forget about his friends. You know, be more selfish. Yeah. You're Yeast and shit. You need farm. You know, Yeast Okay, and shit is nine, pretty good it's if you're, saver, it's if you're an saver, it's item saver. ahead, if you have 2 to 3 It's items. safe, let's go guys And you know, Yangon Galacticos, they have a pretty good draft to fight for the turtle. So how about just like Year 3 and Valence just be there just to show you their face, just to slow them up just a little bit, not even contest. And all the while, let Gary take the farm. Hey, you know what? Great idea. Even take Baxia's farm away. I just want him to be a bit selfish See in way. this draft. See if Gary's able to do that. I mean, ဆိုဘယ်ရအောင်မဖြစ် got သေး the ဘူး experience, man. It's just with this lineup, the YSS, ဘာ we've ကြီးကတော့ seen, အနိုင်ပဲဗျ and with the Oh, you're a tie, you. rotational speed from Han, I don't think Han's going to Tie, fall you too alone. far behind. Not only that, but he's going to be pretty decisive in fighting, especially when you have a Yves on your side with the hands of Lena, who, by the way, is already 2-0. So scaling up really nicely. Let's take a look at the items here as they center around this top side. You can see Lena is Counting, going yeah, into it's his counting. first item. Bit of an advantage against Chico, but mainly for Chico too, it's getting the ဆိုတော့ stacks. ဆွေးရောက်ပြီလေတယောက်ချက် live နေသွားပါဦးကျွန်တော်မြန်မာအတင်းဖြစ်တာကြောင့်မြန်မာ flat လေးချက်တင်းမှာမှန်သွားပြီးဖို့တောင်းဆိုချင်ပါတယ် live လေး share လေးလည်းလုပ်သွားပါဦးဒီပွဲနိုင်ကျွန်တော် YG အနေနဲ့ knockout စိတ်သက်ပြီဗျနောက်ပွဲတွေထပ်ပြီးတော့အများကြီးမြင်ရဖို့တေချာသွားပြီဗျ Say electrifying. let's go ပါ let's go ပါ Yeah, YG they would let's like go it. Some even say very resonating. All right, that's စာတေတော့လောက်ထားတယ် either ways right now. တတေ Again, လေး I ရော want အေးစီရ Gary မှာပါ just ဒီ to တာတေလေး be ဒီဇိုင်းရှင်းနေနဲ့လောက်တော့မလုပ်ရဘူးဗျ selfish. level ရလည်းအကွာကြီးဆို Selfish, လေ bro. Your purple buff is up. Maybe take that. Wait, they kick the Yeah, Sora so- in. Let's get so the I'll Holland keep over. an He can eye actually as take far him as down. that Valens power if he caught line. there That would be a full behind. lane, He's popping up for his ပြန် size. ဖက်လိုက်ပါ RW ပြန်ဖက် goes ဆို down to ကြီး the ကောင်း back. တာ Where's he doing? ကြီး From Stan! ကြီးနှစ်ကောင်ကလောက်နေတယ်နှစ်ကောင် Lights the backliners. ဆို Han ဘာစီယာနေ stays နဲ့ alive. တေ Get သွားတယ် free. ဗျတေတော့တေ Is သွားတယ် able ဒါပေ to မဲ့ flick 2 around 4 to get a 2 trade ဆို double. တော့ But why? ညောင်းဘက်လိုက်ရပြီဗျ Again, တေ with the လုံး way ဘက် he's လိုက်ရ going, ပြီ was just too much to handle. Good sanguine claws coming down. Asma Radar That was ဖိလစ်ကန် actually နဲ့လာ a ခုတ်သွားတာ pretty ပါကြီး even ရော trade. 2 for 2 across the board. No one to 2 4 2 start trade up 2 and 4 2 secure trade that 2 4 2 turtle. trade so let's go But, yeah, YG one of the things let's go that is troublesome here is Let's go, Stitch's entrance that CG Sports has to deal with. So, and you know the Cloud's going to go ahead and scale up and build up here. But, you know, that was they took a decisive route. I don't know if we could say, oh, Oh. ကဲကဲ Purify ခုခံ out. တာခုခံ Almost a တာ solo kill from Az. ပြောမသေးပါဘူးဗျ oh, but you also have Valence here. I'm not sure if ဆို he's ဆိုရာနေရောဆူတာဟိုဘက်ကိုပြတာကြီးအမကောင်းတယ်ပါစီယာအေးကောင်းတယ် Oh, ကောင်းတယ် man, ထု they're ထောင်းတာ just- ထောင်းတာ oh, ထောင်းတာထောင်းတာ Chiku getting ထောင်း survived. တာ Lena, တကောက် Point စီစီရ blast တ to ကောက် take him down. အစမာ That ရ was တာ gonna be ဆိုး a နေရ three အ on a ကောင် bad ဆိုးနေရ spot against a Baksha အောင်ဆိုးနေရ RWM. ဘယ်တော့ Flicker တိုင်း Tsunami ကောင်း Slam, ကောင်း they'll purify ကောင်းတယ် every ဝိုင်း chain ထု CC. အဲ့လိုစောင်းရကောင်းနေ And the ကောအဲ့လိုဝိုင်းထု anti-region ပေးရ from the Baksha is enough. မင်းလားဆို clean ပြီးတော့ဝိုင်းထု combo, ပေးရ man. ရ set up the RWM, the Death Box Tsunami Mila Slam Mario, to be Mila slammed Mario, in Tura. by the Baksha.
You're not moving after that ဟော one. လုံးဝအလုံးမ Right ပေး now ဘူး they gotta hope that လုံးဝအလုံးမပေးဘူး Amzi ဗျာ has a good game because ဟျောက်ရေး Gary ဟျောက်ရေးနားပါ Gary can do it. Hey, At do this you point, PR I feel like yeah. he's too Pin far loa behind yari. as a Yi Sun you just gotta hope that Amzik is able to delay the game long enough for eventually Chao Chiku tu to ra have hai. enough stacks. Gary is, I guess, just ခဲလီယာကြီးကတော်တော်လုံးဖြစ်နေတာနိုင်မီဒီဝေးရတော့ easy ပဲ farm up what he can. ဆိုတော့ family နေ You can see ရတော့ this on တိတ် the တော့မ gold, ကွာ you ဘူးဗျ know, he's 1k လောက်ပဲ he's ကွာ not too far behind. He's even မ a င်းလား little မင်းလား above. လို့ပြောမေးပြီးထူတာ Hot ခဏဝေး right now, YG what နိုင်သွားပါရဲ့ Cox ဘ is able to ဆို do တော့ is ဆွေးရောက်ဖြစ် go တဲ့ ahead light and လေး share လေး provide a လုပ် lot ပြီး more တော့ threat sporting around the ပေး map. သွားဖို့တောင်းဆို Be ချ the င်ပါတယ် Marsha, of course, the ဒီပွဲနိုင် fastest ကျွန်တော် that YG comes နေ into နဲ့ play နောက်ပွဲ with ထပ် this တွေ့ရဖို့အတွက် knockout stage So ကိုတက်ရောက် with နိုင်ပြီ CJ လည်းဖြစ်ပါတ Esports, ယ် it's not like they've slipped behind too far. It's much more controlled than the last knockout မှာ game. တော့ AE In တို့ game 1 where we already saw, you know, တင်း 5,000 liquid တို့နဲ့ပြန်တွေ့ရမှာ gold ပေါ့နော် for, ချောင်းတော့မချောင်းနေ Yangon ဘူး Galacticos at this ဒါ point. ပေမဲ့လည်းကြည့်ရင်ပါ They're still in a good position to YG actually နေနဲ့ contest blue the ပြန် turtles, ထု just သွား they မယ် haven't ဆို been ရယ် able to actually နေထားတွေ secure one. So with that, we're taking a look. ချောင်း Once နေ again, နဲ့ items ဒီမှာ down, ice ဆက်ထား down တယ် for အိုင်ဒန် Valens. အိုင်ဒန်ထွက်နေ Starlium Scythe 2 for Amzik. And only a DHS or Blink. ကဲကဲ Ami ချောင်းကြီးကို slamming it all in. ချောင်းကြီးကို Onto ထူ the တာ back ပြန် line တော့ now. ထောက်အောင်ပါ Jumps ဗျာ on Valens, but a good Shunfu gets him out of အဲ့ there. အကုန် Whoa. အဲ့ဒီရောပေးလိုက်ရတယ် Uses the puissance. Yeah, probably thinking there was gonna be a fight. Quite difficult to actually catch a Cho, especially when you don't have instant burst damage like a Lunox. So yeah, right now, Damn, yeah, Yangon go. Galacticos, they're actually not moving as fast as I thought. ဟုတ်တယ် bro Yeah, အဲ့ it ဘယ် is နေ kinda တော့စစ်ပြီ draft. bro မမဲပါနဲ့ bro မိုင်း Because မဲပါနဲ့ as long as Stitch YG has a good 9 game,နေပြီ CG ဟာ will ဘ still ဆုံးနေတာ have လို့ trouble. But if somehow CG is able to catch Stitch, ဟုတ်တယ် CG then ကထွက်ရပါမယ် there ဒီ is a ပွဲချုံ world ရင် where ထွက်ရပြီ CG could win this. no mercy Yeah, နော် this- no mercy I don't know, man. I'd like to see them contest this CG turtle ချုံရင် actually CG secure ထွက် it, YG but ချုံရင် YG ထွက်ပဲ right no now it's mercy just control over objectives. ကဲဆိုတော့တာတင်နေနဲ့ရတာတွေဟန်ရဲ့ beauty တစ်ပေါက် I really feel like they နော် shouldn't ဒီ because ဇိုင်းရင်းနေနဲ့ကတ်တော့မကတ်လာရဘူးအတာကြီး objective ကိုအတာကြီးကိုဆိုတော့ objectives, it really is just out damaging your Ata yun, opponents so. once you do have the resources that you want, items as well as stacks for the နည်းနည်းတော့ for လင်း Cecilia. လင်းနေပိုင်းတော့ပေးရတယ်ဗျ Look at the structures though. CG are actually doing ကလောက် a lot က of လောက် work လေးကို right နည်းနည်း now. စောင့်မယ် Two ကလောက်လေးရ turrets လေ to damage three အဲ့ဒါကိုမထွက်တ turtles ည်ရောဗျ with ဟို escaping ကလောက် count. AOE This ရဲ့ is ကြီးရဲ့ AOE တစ်ချက်ကြည့်ရမယ်ဗျ Yeah, I'm just worried that if ကလောက်ရဲ့ they win AD ပေါ့နော် this, AOE is မ it ဟုတ် just က because လောက် of Joe? တဲ့ရ Hold on, လေး speaking ဆို of- တော့6 Yeah, so now 6 this မ man င်း has လား to be မင်းလား balanced, ဆို taking တေး very တော့မ low သိပါဘူး on, will ဆို surely be able တေး to သေး pick သက် him ပဲ up. ဟန်နေနဲ့ And ပြန် it ပြီးတော့ကောက်သွားတယ်ဗျ is a free kill. 6တကောင် Chico ဆို trying to go Harry for the stacks right now. Harry Zamar Harry ဘာလို့မလဲဘာလို့မလဲ From Amzik. I think I'm trying to make a play out of this turret. ပြန်တော့ပတ်သွား Everybody's here. Blink doesn't လဲ have ပါ a လေ Tsunami Slam, though. ဟိုမစ်လင်းကိုလိုချင်ပေမဲ့မရဘူးဗျဆိုရာတီချာလေးထိမ့်မိတာလေ Here, the tree is there. Has to make sure that he does not get caught though. They just want the turret. Yeah. ဟိုဘက်ကတော့ This is- နည်းနည်းလေး this is ရှင် safe ဆော့ coming နိုင်တယ် from လို့ပြောမယ် Yangon ဗျ Galacticos, just သူ taking တေချာလေးကို easy လုပ်တာ objectives. ရှင်ဆော့နိုင် And တယ် yeah, ဗျ for တော်တော်လေးကို CG, ရှင်ဆော့နိုင်တယ် if Gary can get out, Oh, that'd be no. great. Okay, nice. ကဲကဲဒီစမ်းချင်းဒီစမ်းချင်းကို away, but မရောက်တော့မရောက်တော့တားတားမရောက်တော့မရောက် Flickers တော့ out မ the ရောက်တော့ safety. That is a big အဲ့ resource ဖောင်ပြောင်းတာ spent by တွေးရ Ying. နေတယ် Year 3 might be able to အဲ့ get ဖော the င် pick ဖဲ on တော့ it. တား Body ယူထုခံ Sarmu ပြီထုခံပြီ And there's no backup ဖလီကာ from the Baksha. မရ Ying တော့မရတော့ဘူး will be taken out by ဟာ Ying. ရောက်ဖလီကာနဲ့လိုက်တက် But တာ Flicker too. Okay. He died slower than I thought. Yeah. ရှင်တော့ဆော့နိုင် And တ then ယ် he's ဗျ gonna ရှင်တော့ဆော့နိုင် taken down there. အဲနည်းနည်း Yeah, ကလောက် this လေး game is family much တာလားမ slower. တာ I လား thought ကြည့်အောင် Yangon နော် Galacticos ကလောက် with ကလောက် this ပြ kind of နိုင် draft, AC နိုင်ပြီဗျ Kinda just ကလောက်လေး like AC ပြနိုင်တယ် on that Valentina and Yeah, the hoppaကတော့ EXP ရှင် just ဆော့နိုင်တယ် force things out and then Same. give no breathing room for your opponents. The fact that CG has a CCD အနေ scaling နဲ့လေ comp လိန် with ရောက် this နည်းနည်း much တော့နာ room လာ to breathe. နာလာမဲ့ပြဿနာလေးရောရှိတယ် Hey, maybe CG just knows Yangon Galacticos with this kind of draft. They're not going to force နော် it up ဒရက် too ကို much. ကောင်တာပြသွားတာ Maybe makes CCD နဲ့ sense after all. I think CCD even Esmeralda you asked the question earlier, Lafel, like, is it going to be based off the ကဲနိုင်ပြီ Cho here? နိုင်ပြီ YG နိုင်ပြီဗျာ YG နိုင်ပြီနည်းနည်းလေးတော့ဟိုဘက်ကတော့တေချာလေးတော့ဆော့ရပေါ့နော်ဘာလို့လဲဆိုတော့သူတို့လည်းဒီပွဲရှုံးရင်ထွက်ရမယ်ဆိုရင်နေရမှာလုံးဝရှုံးကိုမရှုံးရှုံးလို့မဖြစ်တော့ဘူးဆိုတဲ့စိတ်ဓာတ်နဲ့ကစားနေရဗျပြန်တော့ထိရကျွန်တော်တို့ဆော့ဒီဆန်ရှိတကောင်းဒါပဲအဲ့လိုဖြစ်နေရမယ်ဒီမှာ first floor ပါရပြီတော်တော်ကောင်းသွားပြီဗျာခဲလီယာ And ကြီး now that's a ဒီဆ free န်ရှိကို lord ဖ to မ်းပြီးသွား Yangon Galacticos it seems. ဆိုတော့လော့ပဲကြည့်လိုက်တယ်ဆိုရင်အနေ There's သားမှာ no way they fight this, နော် right? Like, ဒီ I စီ mean, ပဲ there's အတား no လေးပဲ reason ဘာ to. ကြီးအနေနဲ့ There BC လေး should ကို be AC no ပေါက် way, တယ် but when there's CG, Yeah, there's yeah, never mind, there's David. no way. There's not ဒါ like- ပဲ first floor I think about first it floor was ဝိုင်းကြီးနေနဲ့တည်တည်တက်တက်ပဲ Stitch has ယူ scaled ကြ up. သွားပြီဗျ He's nearly So, to-နိုင်မို့တော့ he should တေးကြ be နေပါပြီ nearly to his third item. And
so you know, you're call, almost the call, putting your man. eggs in the basket of CG Sports to be like, let's have the stacks, but they Get, want to fight the mid. get, so 2 line, It's 2 gonna take line. it low. What So, a call combo it by this 2 Ying into the blazing duet by Stitch. Could purify out the way to Dragon now, but it gets caught by those shots from Chiku. Sicilian ဆိုတော့လေ Call very simple. Don't die. Clear the minions. They can have whatever they want as long as we don't lose. Now, too only much.ပွဲမှာ It's ချတော့ okay ရင် to ကောင်း lose မယ် a little, but don't စ lose, စချပြီ don't lose it all because Chiku right ဟို now. ကျွန်တော်ချလိုက် brother တို့ပွဲပြတ်သွားမှာဆိုလို့သိရမလား
ဆိုချလိုက်တဲ့အချိန်ရရင် I honestly haven't played Cecilia for a while, so ဟို I have ထွက် no ထွက် idea. ထွက်သွားပြီးတော့ထည့်နေရမှာ A ဆို Sicilian ပွဲလေးကို against ပြီးအောင် this ကြည့်ပါ comp, ဦး I think it's pretty good. ပွဲကိုမကြည့်လိုက်ရမှာဆိုတော့တဲ့ရတယ်တဲ့ရအဲ့ဒါကြီးကမပြနိုင်ဘူး RWM, Balance gonna be taking a Solar long nine. link, follows through. ဘယ်တော့ပတ်ထား Chiku. လိုက်ပါစီစီလီရဲ့ Very AD nice လေးကို kick, ရ by တာ the way. Yeah. Liking that Cecilia. Let's Is go this the soul Let's vessel? go ဝိုင်း Let's go လိုက်လေးတယောက်ချက်နှိပ်သွားဖို့တောင်းဆိုနေပါတယ်ဗျာ Yes, Check it everything out except here, Hanabi. dude. Except Hanabi. You don't want the Hanami one? Hey, she's bad. Like literally bad. ကဲ Literally, YG in multiple YG sense of the word. Yeah. YG တာလေးပဲ Well, that's တာ a လေးပဲ base, or that's a Ta tier live, 1 yeah. turn that actually Ta just goes ya down. live, So two light. all they're really going to get off that Lord Ta take ya is, live, you know, two open jar, up the two map jar. a little bit, get some of the tier 1s to clear it out that YG needed. But CG still in a really good fighting position. Ooh. Should be able Okay, to let's go, ease guys, down let's the go. Tier 2. I'm not sure if Valen, like it might be time for Valens to take a bit of a risk and I get don't set up think on the so. show. ချမယ်ဆို If ကြ he, ပြောတော့ if okay he ပါပြောပြီးမယ် doesn't, then do they ပွဲပြီးရနေ just ချပြီ continue နော် to ပွဲ play ပြီးရင် and ချ delay ပြီ the game for Because, stacks? မှန်လေးကို because စော I င့်ပြီး feel ပါ like Gary does not have the items. I feel like if he kicks someone, they might actually prefer that. Gary does have He's got three. but he needs, I feel like, at least a Malefic Roar. Because again, Ying, Han, Bling, I think he needs just that little bit ကဲ more. 'Cause ကဲ if you kick let's go Ying, ပါ Yeah. he's pretty happy. If you kick Han, he's တာ pretty ယူ happy. တာယူရဲ့ Stitch has YG that purify. ကောင်းတယ် If you kick Blink, he also might be happy. Only Lina, I guess. Oh man, Tsunami ကဲ slam ဆိုတော့ on ထူတာ Balance. ထူ Gonna be တာ cut ရဲ့မှာ down ချောင်း by the မင်းလား Claude. မင်းလားဆို Who ပြီး has တော့ all ပြတ်သွားက IGDs လောက် now ကပြစ် is နိုင်နေ gonna ပြီ be တော်တော်လေးကို jumping ထု in, နိုင် able နေ to ပြီ find ကလောက်က one purify out နာ from ပြဲနေရ Amzik. ပဲကလောက်ဒီမွန်ဟန်တာရဲ့ get to ထွက်ထွက်လာတာ safety. The thing that worries me about this whole နော် thing, အစမာရတာတွေတုတ်တော့မလုံနိုင်ဘူးမာကလောက်ထုတယ်ကလောက်ထုတယ်ကောင်းလိုက်တယ်ကလောက်ကဲကဲတကောင်းတကောင်း Oh my lord, the You see, damage right? from This is Stitch that is way. getting ဘုက unreal. မာတော့မ That မာ is နိုင်တော့ဘူး exactly ဗျာ where I was going. My problem with it is if they just wait Yeah. and wait to be in the base to defend, they're going to have to deal with this. And look, I mean, why Yeah. doing Yeah, everything but that they how- want to and starting these fights on their own because they've got this Don't want- advantage no, that's no, starting they to can't build why. up. You know, we're looking at, yes, it's a 3,000 lead, but now you have some of the Lu- defensive they items allow- coming they in allow too. them, So I they allow just them feel to like play the them, window of opportunity for CG Esports might be closing to then where they only have one game plan of, all right, we really have to just turtle up in our base. We Okay, gotta rely on the okay. stacks for Chiku. Amzik needs to be popping off now when he's got the time to farm up because this Lord being up here, the information's given to Valens. They're getting in position, but look at Gary. He's so far off. Yeah. There's really nothing that they can do here because it really is come to the question is, ကဲ do they have တော့ပါရ enough သွားပြီဗျာ damage? တာ I လေးပဲ feel like if they kick Ying, they actually might have enough damage. It's just that if you don't kill him fast enough, he's gonna catch all of you with his clouds. So you just gotta be careful of that. Maybe easy ပဲ CG does easy have ပဲ enough guys damage. easy ပဲ It's just that doing it freely would be difficult. If they can take care of Stitch, I think they have a good chance. Yeah. But it's kind of hard to catch Stitch. It is very, very difficult, especially considering he's building towards the winner crown. So when he has it, let's all go those guys let's backliners go are gonna guys have to be very, very careful. Looking at this too, before they approach the base, actually they're going to go for the tier 2. Blink easy won't ပါ easy ပါဗျာ easy ပါ jump, but you can see it. You know, there's quite a bit of advantage across nearly all the lanes except Gary in the jungle. And, you know, that's the question. Does he have enough damage with the 3? easy ပါဗျာတကယ်ကောင်းတဲ့ YG We're going to find တ out ကယ် here ကောင်း on တဲ့ this base YG push. ပါ You got တာလေးပဲအတာလေးပဲဆိုတော့မကလေးလည်းရပြီဗျာဆို live stream ရောက်ပြီလေတယောက်ချက် live လေးနှိပ်သွားပြီးကိုတောင်းဆိုနေပါတယ် 3 on the Esmeralda, gunned down by Stitch. တောင်းဆိုချင်ပါတယ်ဗျာ Over stacks now, gets covered amount of shock, but now it's going to be Ying who jumps in, baiting out the Purify from Chiku. Lord dealt with. Balance! Okay, Oh,ကောင်း you တယ် don't တ like က to ယ်ကောင်းတ see ယ် that, not in this kind of game. The kick off, very off. Ying gets away with the flicker. And it's why- Yangon Galacticos who coursed ဒီနေ့ in နေရတော့ with the cloud crowd. ခဲပြီးတော့ထုတာ Maybe ဗျာ a bit too ရတော့မ early ရဘူးဗျာ there. စီစီလီ Could ရဲ့ have ထရိုနာရ lasted a bit longer to chase ထရိုနာ down. ဘတ်တော့ဖတ်တာတိုင်းလို့ဖတ်တာ What ဖတ်တာ if? မလုံးမလုံးနဲ့ What if Valence was just ဖတ်တာဖတ်တာဖတ်တာ healing? He wants to make sure that they're Yeah, not close to ကလောက်ကတော်တော်လေးကိုလောက်ကွက်ကိုထွက်နေ 100%. You go Yeah, Chiku he's- flicker in for a peel, yes. Yeah. 283 Why you stacks. You gotta be positive in this kind of situation, right? It's hard. ကဲ This is self-talk. ကိုပွဲပြီးမှချမယ်နော်ဟုတ်တယ်ဘရိုဘာလို့လဲဆိုတော့ကြည့်နေတဲ့လူရှိရောလေ Look, ကြည့်နေတဲ့လူရှိရော He's ဆိုတော့ trying to- ကိုကဘာမှ you know, epic like, skin တ you ကောင် know, ရမှာနော် we ရ gotta ဝါရဲ့လူရှိနေကျွန်တော်ရဝါရဲ့ပြောပါ you အောင် know, ဗျာ bad things, but it's very စကွန် hard. ရှော့လေးနဲ့ပြန်ပြီးတော့တင်မေးခြင်းလို့ Yeah, it's very hard. All right ဆို now. တော့ straight ရောက်ပြီ live လေးတယောက်ချက်နှိပ်သွားဖို့တောင်းဆိုချင် They ပါတ went ယ် to- I think they're on Light plan lead, C light lead, right yeah, now. sure. That's Chiku. Yep. I think they've been on plan C the entire game, by the way. Bling. Oh, they crack open the base turret in the far Tali lane. be, Now tali be. CG. မန်ကာလေးတစ်တိုင်းတော့ရတာနှစ်တိုင်းရသွားပြီဟိုဘက်တစ်တိုင်းဒီဘက်တစ်တိုင်း this objective away. တော်ကောင်းတဲ့ YG တိတ်တက်တယ်လော်လေးပဲပြန်ဝိတ်ပြီးတော့ဝင်လော်လေးနဲ့ဝင်ရမယ်
You know, honestly, it's been pretty good. Right, it's been pretty good. Let's go I will ပါ Let's say go ပါ YG Let's go that ပါ right now, watching this game right here, CG Esports, I don't want to completely count them out, man. Let's go ပါချဲ Because easy ပဲ I've seen it before where a Sicilian with stacks can Let's turn go, a wow. team fight around. Look at Valens. Look at Valens, though. Oh, what is He's gonna turn things around. No. Oh, yeah. Yep. He's a play. gonna Let's catch go Nina. YG ဆိုတော့ screen ရောက်ဖြစ်တဲ့တယောက်ချက် Or light wait လေး for share လေး Stitch တဲလေး to come လောက် back အောင် to ဖို့ the တောင်းဆိုချင် BMI. ပါတယ် Wait for him to come back to the BMI after using Purify and Winter Crown. It's actually a hero moment. Yep. Unless they check it. Oh no. နိုင်ပြီ Okay. ဗျာနိုင်ပြီအတာကြီးပဲ YG နေနဲ့အတာကြီးပဲနိုင်ပြီ He ဗျာ does have conceal. Think about it. He pops a conceal. နိုင်ပြီဗျာ Lead ပြီး in the ပြ back ပေး of မယ်ဗျာ Valens. ပြီးပြပေးမယ်ခဏဆော Wait, က် Dragon Device lead up. ကဲဟာရော What a ပြီးပေးလိုက်ရပြီမတန်ဘူးတာယူ Shut ဖ him တ်တာတာယူ down. Immortality တာ back ယူ from တာ Blink. ယူ He's able to က sustain. လောက် Oh ကလော my က်ကလောက် goodness. Stitch is လုံး just လုံး going ပါ through them as ဆိုတာ the နေနဲ့ထောင်း Sora ထောင်း goes လိုက် and ကလောက်ကလောက် 1v3s. ထူထူထူ A-okay. ကောင်းတယ်ကောင်းတယ် Goes back in. White out ပဲ White out ပဲတာယူ White out ပဲတကောင်နောက်တကောင်နောက်တကောင် Again, now with Chiku. ဆို Was တော့ able ပြန် to တော့ပေးရ survive. တယ်တကောင်ပြန် And ပေးရတ Gary ယ် gets the ကလောက် kill. ကလောက်ဘတ်တော့ Stitch ဘတ်တော့ going in. Winter အေး Crown already. ထေး Can ရ Chiku get the last ဟော shot? He can. A Two out. shutdown for Chiku. Plan C was the ထူ plan. သွားတာဗျာလောက်ပေးရတော့မယ်အားဆို This is the kind of pause that be like. အဒီနာတော့ပြန်ထွက်လာပါဗျ I'll Neo. do it myself. And လောင်း here's စား the များတ thing. ယ်ဗျာ With လောင်းစား Gary များ being တော့ like ဝို this, င် if ပြန် I were ပေး the လိုက်ရ boss, I'm like, ချက်တောင်းကြီးပေးလိုက်ရ you're gonna go utility after this, you know? ကလောက်ကြီးပေးလိုက်ရတော့မတန်ဘူးဗျ This is utility. စီ Is စီ the လီ shit. ယန် Exactly, ကွက်တီ his စီ vision. စီလီယန်တော်တော်ထွက်နေပြီဗျ Oh my goodness, Valens. Just when I thought that အေးစီပေါ်ကျွန်တော်ပြပြပေးမယ်နော်ကုတ်ချက်ကြီးပြပေးမယ်ဗျ They got one. စီစီလီယန်တော်တော်လေးကိုကောင်းနေတာဒမ်မီကိုနာပြေးထွက်နေရ We're gonna ဗျ take a look at the replay here. Hopefully နာ get ပြေးထွက်နေရပဲဒမ် an မီ entry point from Valens because that's where it all started. Yep, look at this. It goes right, Felina. Total goal, Right yeah. to the team. What a kick. What a kick, Valens. Yeah. All မ part of ပါ the သွားတာ plan. တို့ဆိုရာလဲစုပြီးထားပေးမယ် Showing ဘူး us မှ like, မရှိ hey, ရ I can မရှိဘူးဆိုရင်နေတာမှာ Okay. He's right angle. Yeah, I was about to say, I don't think the problem was. ဟိုဟာလေးရတော့ပြန်ပတ်လိုက်ရမှာဗျ He can't ချောင်းလေးရတော့ပြန် He's ပတ် been လိုက်ရ kicking မှာ all around. It's the angle. It's the angle. I mean, even with this man, Stitch. Dude, what ဘာ is ကြီး this ကိုတစ်ချက် damage ပဲ though? Bob. စီစီလီယန်တစ်ချက်ပဲထုပါဆို How much does he have ဒီ now? လိုကြီးပေးရရင်တော့မ We would love လွယ် to ဘူး see that တော့ဒါယူ production တခြားလေး through တိတ်တက်တက်လုပ်ပါ I think it's close to 300 He now. should build a sky ဟော piercer လုံး at this စား point. ဖို့နေ He's the man. ဆို The ခံ last ရဲ့ hit is ဘူ like ချီကိုကျွန်တော်တို့ ကြည့်ပါဗျ 270 လူ to ပေါက်ရ 80. မယ့်အနေထားမှာဟန်အနေနဲ့ down. ဘယ်လို Hold လုပ်ပါ on မလဲ now. Hold Fan on. in Are there, they blue cold? two arm lane. No, they're gonna hold it. No, Look at Hobaka Valens. out. There's Oh, conceal. He's Hobaka gonna go out. for it again. Balance. You can go. Stitch is right there. Goes on to But Blink. how It's did- gonna but be how all did- over now right he now. got- Zig is able to Hey, we sink seen a that lot of from the time piano there. power, yeah, Hobaka. Buying a lot of time. Are they CC able လီယန် to ဆိုး have နေ Zig? ရ Oh တာ my ယူ God, Stitch is doing so က much လောက် damage. လောက် Amzik ကောင်းလိုက်တဲ့က kept လောက် the ကွာနာ purify ပြေး up. ထွက်နေရ Ooh, Patience on ကောင်းလိုက် Amzik, တာ man. ကောင်းလိုက်တာ Who's that Damage? That's Claude. ကောင်းလိုက်တာဗျာ Scaling Claude. Getting hit by pistols hurt and a monkey. ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ရမယ်ပေါ့နော်ဟိုဘက်ကလင်းနေပါတော့ရှင်းရတယ် That is a monkey. ပြီးတော့မ That is a ပေးရင် monkey. ကြာ Yes, ဟိုကောင် yes, ကြီးရ yes. လေ I apologize. Oh.ပြီးတော့မပေးရင် Shield Unity over on Yet 3 will be able to crash him down now, but Valens is going to be looking for the angle again. But Jiku တာယူ no. တာယူ Two-man ဒီ tag ပေါ with မှာ Claws, နော် but ဒီ now ပေါ Chico's မှာ able နော် to dish out တာ some ယူ damage. တာ Taking ယူ it from တာယူ Stitch. Retreat ဘာစီယာ on the ground. လော He's still under ဒီ the ကြပါ Monsters, ပြီ and တာယူ Amzik ပြန် gets ပတ် the လိုက်ပြန်ပတ်လိုက် shutdown. Their တော် base တော် is ပြီ being တော်ပြီ pushed. ပြန် Oh ပတ်လို my က် god, wait. That's a နော် lot of minions on ဖ the န်နေတဲ့ base. Rishi Nah, တစ် they ပေါက် can clear that with တော့ယူကြပါ By ပြီဗျာ half ကောင်းလိုက်တာ HP on the base. Oh, No? half Call it a HP. That ကောင်းလိုက်တဲ့ Lord ဟန် fight ဒီပွဲကတော့ came တည်ရ down မှာ to ဘရက် it. ကြီးက Han တော် was တော် able ဟွာ to ဖြစ်တာဗျ secure the Lord and ဘရက်ကြီးက evolve တော် the တော် one မျှ at တယ် that. မျှတယ်လို့ပြောလို့ရ He's ဟို still ဘက်ကလည်း 30 လိန် seconds ရောက်ပြီး away, တော့ so-ချက် special ကိုထုတာ We'll see how CG Esports deals with CG this. But again, Sonia, every CG minute that Sonia goes by, Sonia. every stack that Chico builds up puts themselves in a better position here to တော့ defend CC လီယန် against ဆိုတဲ့ this. ကောင်စိုးနေရ We've ဗျာ seen it before, man. 20 plus minute games with a Sicilian on it. Yep. Even though you don't see the Sicilian too often, it can work, you know. ကြ And ည့်ရတာပေါ့ဗျာလော်ကြီး one တော့ of ဝင်သွား the, ပြီ one of ဗျာ the ဆော်ကြီး key ဝင်သွားလော်ကြီး players က of a Sicilian out there in the Philippines, လော်ကြီးကဆော်ကြီးဝင်သွား loves this hero. We'll see them တယ် defend ဆို and ဟန်နေနဲ့ပြန်လည်းမထွက်သေးဘူးဆိုတော့လောကတော့အမြန်ပဲပြန်ပြောက်သွား They ဖို့ do များတယ် it. ဗျာ They can. There's no one Huh? there. They can try to crack open. စီစီလီ Oh ယ my န်တော် god, တော်ဆိုးတာ Chico's နော် doing so ဝို much င်းကြီး damage. တာတော့တာနေရတာ At ဒါ this ပေမဲ့ point, ဟိုဘက်ကလည်းပြန်ထုတာ and they're not gonna go for it. Sicilian At this Sonia. point, Chiku is probably employee of the month. He's တက် gonna. ဒီတော်တော်များနေတော့ဒီ Yeah, ကို yeah, လည်း puts န a ည်း crown စု on ရတယ် himself. Yeah, it's just his picture over there hanging on. It's like, I love this guy. special He should ထု get ထား a တာ bonus. ဗျာ
CCD He's the owner. He takes it from his wallet and he puts it in his pocket. ဒါပေမဲ့ crazy ရတယ်တော်တော်လေးကို20မိနစ်ဖြစ်နေပြီဆိုတော့မာကလောင်နေရပြီဗျ crazy ရစား Sicilian last တော့ပဲထပ်ဆောင်ရမယ်ဆိုရင်နေသားပါကျွန်တော်တို့နေရောဆွတ်ဆက်ပြီးတော့လုံးလို့မရဘူးနော်ဘာလို့ဆိုတခါလေးတက်အခန့်မှာတက်အခန့်ရနိုင်တယ်ဗျရှုံးသွားတဲ့ခါကျရင် He's like, Gary, I got တော့နည်းနည်း this. ထူလာပြီ Actually, it's been his. ကျလားနည်းနည်းတော်တော်လေးကိုထူလာပြီဗျကျိတ်နေပဲချစ်လို့ရတယ်ချစ်တယ်ဆိုရင်ညဘက်တိုင်းဆွဲလာကြည့်ပြီ The purple အာမ over လာ to ပြီအာမ boss. ချစ်လို့ Hey, if wouldn't you? Yeah, I would, Yeah, I honestly. would. If boss is doing this much ကော work, င်းလို I က်တဲ့ would, why bro. ကြီးပါ Yeah.
I said it. Oh, there it is. 436. Bro. That's actually quite a lot. Dude, this is literally the Yeah, sentence or like the common phrase right now. Invest in yourself. 436 blue ဘက်ပါစားလာသေးတာဗျာတာကြီးက blue ဘက်ပါထူလာသေးတာ CCD ကအထောင်ပဲလုံးဝ Myself. လုံးဝ CCD ကအထောင်ထုတ်တာတာကြီးလို့ You look better? You fashion? No. I. တက်ကိုကြည့်အောင်တက်ကြီးကိုကြည့်အောင်ရောက်ရေးတပွဲလုံးကိုပတ်ထုနေတာ ICCD က ICCD ရောရမှာကယ်လီယာအနေနဲ့ CCD ရောတည်လာပြီးရပြီလား for the next CCD ကဒါပေမဲ့ pre final ဆိုတော့မလွယ်ဘူးဗျ pre final နဲ့ဆိုတော့မလွယ်ဘူးအဲ့ကြောင့်တေချာတဲ့ဒီနေ့ကောင်ပဲဂျူဖို့များတယ် interview for a few more players. ကဲတော့ဖုန်းနေဆိုရင်နေတာပါဒီတော့လဲဟန်ပဲပေါက်ပြသွားမလားဆိုတော့ကြည့်ရမှာပဲဖြစ်ပါ let's go guys let's go hand Look at the base, dude. It's just, it's so difficult. ဖိနာရ They ဂျူမဲဆိုရတော့ Harry မရှိဘူး But တော့ how ဗ do တဲ့ they လုံးလိုက်လို့ leave ရ the base? What if they just sent Stitch Harry မရှိဘူးတော့ Harry မရှိဘူးတော့ Harry လိန်နေနေရ push? They can. တော့မလုပ်ရဲသေး Well, ဘူး they just hope that they don't. For CG, is Yeah, that? yeah. You just ကဲ Let's hope Harry they လိန် don't. ရောက်လာဆွမ်းနာရယူရမှာ Please be at the Lord. I don't think that's a proper win Oh, con, but look but at hey. that. ကျွန်တော်ဘက်ကကြည့်တာတော့အင်းဘောင်းလဲဆို There are too many တော့ ways to ပေး deal ရ with မှာ right ဆိုလို့ထင် now. တယ် And it's expanding Là. river, so န technically ည်း you ဟိုဟာ could. လေလောင်းကစား But then it's just ဟိုအများများတယ်အလောင်းစားမလုပ်ဘူးကြလားတော့ကြီးကိုတိတ်ပြီးတော့မယူဘူးဗျ CCD တော့မရှိဘူးတော့ဗတဲ့ဆိုင်မဆိုဆိုင်လို့ရနေပြီ Oh no. CCD မရှိဘူးဗတဲ့ဆိုင်မဆိုရင်ဆိုင်လို့ရနေပြီ Boss Y2 is in the base. ကဲ You need တ to ကော wait for Boss Man. တကော Oh no. Trying to buy time. There's not. Oh! Yet 3 gets away. Yeah, Now the Prolongo ball, yeah, blazing too wet, and Ying gets him down. And now it's going to Call be it down, very yeah. difficult Why he because call it's it down? 4 members. Wow. Did he out Why call did it he down? do Told that, you. Lavelle? အဆွမ်းရတဲ့ကောင်ပြန်ရတာ Maybe he heard wrong. Maybe the boss is like, hold on, and he's like, on. I don't know how you would misinterpret on to ကဲ go တော့ in တကယ်ယူပြီးခင် against ဒီ 5, က but like, ဟိုကတော့တကယ် I ယူ think that's an excuse, man. Blink has the tsunami slam again. Can Gary do it? Can So, Gary do power, steal? do Obviously gonna power, walk up do now. power. Tsunami slam lock him Okay. down. Leaders get decayed by the way to Dragon, but all of the Okay, rest of the slow, team slow. are on the No, back. no, Now no, he's no, losing no, no. vitality. No, Gary will lose his as မဆက်ကြပါ well. ရောင်းနားနေတော့ That's a lot of damage from နားနေ Jiku, တော့ still တာ doing ယူ so much CCD back က line, ဆိုး leader နေတာ bossing out of the M, and now တာယူ CCD ဖတ်တော့ဖတ်တော့ escape. ကောင်းတယ် Gets the kill ကောင်း on တယ် Gary's ဆိုတော့တ dead. န်ပြီးတော့အန်လို့ရပြီ Jumps ရာ into the ကောင်းလိုက်တာ ground. Jiku's caught on. ကောင်းလိုက်တာနှစ်ကောင်ဝဲကြတော့ရင် Gets YG shut down by GG Stitch, နိုင်ဘူးလို့ who သိ gets ရပါပြီ a double. YG The ဆို boss တော့ knockout is stage down, တက်ပါ and ပြီ now it's YG ကြောင့် Amzi Harry who has the ဒါပဲ purify. ဒါပဲ But you တာယူ cannot တာယူ purify ဒါပဲ damage. Young Gun ကဲ Galacticos YG wipe GG CG ပါ Esports YG ဆိုတော့ out. တရုံးပြ They ရိုက်တယ်ဆို will တော့ make white it out to ရ the ဖြစ်သွားပြီ knockout အသာလေးပဲ stage, ခုရုံပဲ sending CG အစမရဒါ back နေနဲ့စိတ်သက် home. ကြသွားတဲ့ပုံရရဗျာစပြန်အောင်မထွက်လာတော့ Myanmar No. has YG, never no missed more a knockout, Let's and see why it they won't keep on. happen here Let's for go on. M7. Calm It it took them a little bit longer, but Calm they'll it go down. ahead and sweep လိုက် TG Esports. And again, so far, Myanmar again makes it all the way to the knockout stage, not allowing anyone to stop their progress. But again, this does mean that CG Esports have been eliminated from the M7 World Championship, and we have one more slot for the knockout stage. That was plan C and then some, man. I mean, it was just unfortunate that, I don't know if it was just a miscomm or That was What happened there? 100% a miscall. Like, why would you walk up, fam, Yeah. when your boss is in the base? I honestly have no idea. Hey, a lot of questions, but not enough time to answer them because after this we do have one more best of threes, and this is Yangon Galacticos moment. They look good, and now they just have to start preparing for the knockout stage. is this their pose? Oh man, Young Gun Galacticos too. Like I said, you gotta respect the adjustments they've made over the Swiss stage. You know, starting strong and then ဝိုင်းလိုက်ကြတယ်ဝင်လိုက်နော်ဒီနေ့ကိုဝင်ပြီးတော့ profile လေးဒီမှာ setting ကြီးတယ် setting မှာဒီတဲ့ကြီးပုံစံရှိတယ်အဲ့ဒီတဲ့ပုံမှာထည့်ရပြီးတော့ဒါလေးတွေ profile ထဲမှာ profile ထဲမှာပြီးတော့ဒီမှာ
let's go going through. Okay Chiku was on the what you call it? The thing that makes you move. Yeah, the dash. အဲ့မှာတော့ကျွန်တော်ပြပြီးသွားပြီနော် He stepped on the copy ယူလို့မရဘူးနော် cycle screen ထဲ line မှာ and copy ယူ actually လို့မရဘူး dashes နည်းနည်းရိုက်ထည့်ရမယ်ဗျ towards Stitch. Yangon Galacticos. So he put himself in a bad situation. But again, I kind of feel like this entire game. ကဲပင်လို့တော့မရဘူးဗျ the best ပင် way လို့ to ကျွန်တော် describe မ it ရ is ဘူးဟိုကနေဆွဲနေတာပြီးတော့ဆိုတော့ထားလိုက်တာနဲ့မြန်မြန်လေးဆက်ဖေးပါနော်ပင်လို့တော့မရဘူး screen shot ပြီးရိုက်ပြီးတော့လုပ်လိုက်ပါချက်တွေ But ဟို now ပြ we're တက် going လိုက်ပါ on to the stage withထားလိုက်ပြီနော် Rose, as well as Yangon Galacticos for ကဲ their let's go interview. ချလိုက်ပါပြီ You show the world what it's like to be bigger than ego. CG hey, like, Esports, your yeah, why, effort yeah, to why, represent don't we, Malaysia on the international stage will Only never way to be deal. in vain. Maybe And that's the ladies same, maybe and that's the gentlemen, why, the why, 7th team to qualify for the Okay, wait, knockout yeah, stages. copy don't me out, Give it up copy for don't me out, Yangon yeah, yeah. Galactica! ရိုက်ထည့်ရမှာပါ guys Boys, congratulations. And of course, Ying, what an impressive performance. How does it feel to Necessarily, finally full win the reality. slot to the knockout stages? ကဲဆိုတော့ဘလူးရသွားလေဘလူးရသွားလေအတန်းမကြောက်ကြားပါဘူး hello hello ကျွန်တော်အရင်ဆုံးမတက်နိုင်တော့နည်းနည်းတော့အားမရဘူးသိပြီးတော့ hello ကြားလားကြားပါ He said he is very Taiwan happy Barbie. about that, but Taiwan Barbie. he Taiwan can make it Barbie. since game 3 and CV3 and 4. So it is just that. So I'm pretty sure everybody's really happy. Okay, Everybody's okay. all Ma smiles pula on ni, no? stage Blue right ya now. wale, blue ya And of course, wale. Blink. Blue We ya wale. noticed that after ya wale, your ya- ya- victory ya- up ya- against ya- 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 Onyx, ya- the team looked rather shaky in the next few matches. ကျွန် Can တော် you မှာ tell us ဟို more ချပေးပြီး about သွား it? ပြီနော်ချပေးပြီးသွားပြီကုတ်ထဲ epic skin တစ်ကောင်ရမှာပါ epic skin တစ်ကောင်ရမှာပါ9နဲ့ YG လက်နေတော့မရအောင်နော်လက်နေတော့မရဘူး ပြင်ဆင် ထပ်တော့ချပေးရတယ် လုံလောက်ခဲ့လေပေါ့ကျွန်တော်တို့အမားနဲ့လည်းများသွားတယ်ဒါပေမဲ့အမားတွေအခုကျွန်တော်တို့ပြင်ဆင်ထားပါတယ်အကောင်းဆုံးပုံစံနဲ့ပြန်လာခဲ့ပါ let's go ပါ let's go ပါ About that, he said we need a little bit trainings and we make some mistakes also. So we have learned about it and we're ready to fight back. Now, Blink, do you think that the other teams know how YG plays? That's why it was also kind of difficult to secure wins, or it's just really internal problems that caused the losses? ရဝါကြီးရဝါကြီးတဲ့လူရလေတော့မသိဘူးရဝါကြီးက2ယောက်3ယောက်អော်နေလောက်ကြအောင်လူရဝါရဝါကြီးဆိုတာချက်ပေါက်မှာလာပူရေးပါအောင်စကရင်ရှော့လေးနဲ့နော်အဲ့ဒါလေးပြန်တင်မေးရင်တော့ပြန်တင်မေးရင်တော့နောက်ပွဲရဘယ်ရောလဲဆိုတော့ဒီအဲ့ဒါတော့ဘို့နော် Okay, so တစ်ချက်ပြန် do ကြည့် you အောင် think ဗျာ that စက your ဂျူထွက်သေး losses ဆိုတော့လေ previously Die Webby was must led by the watch fact out, Melly, but that like other that. teams that you guys faced against Yeah, already only know ne- how only YG ne- huwa ne plays, chi jame, or only ne- perhaps it then- was really just then an flag on it. internal problem like miscommunication Okay, let's or go discipline let's go issues. guys let's go guys မရလိုက်ဘူး report နည်းနည်းလေးနေပြီးတော့ line မကောင်းဘူးတဲ့အားဆိုရင်စိတ်ပူပါနေလို့မရတဲ့လူတွေအတွက်လည်းကျွန်တော်နောက် stream နေမှာထပ်ပြီးတော့လုပ်ပေးဦးမယ်ပေါ့နော် follower 3သိန်းကောင်းတောင်းကြီးမယ်ကောင်းတောင်းမှာပြီးမယ် အာလီပိုင်းနေပါ ကောင်းတောင်းမှာထပ်ချပြီးအောင် ခုနကပြောဆို ကောင်းတောင်းကြီး တိတ်မလုံလောက်ခဲ့ပေါ့အဲ့ဒါကြောင့်မို့ပဲထင် Not about these No? things. We make mistakes. So နော် that ချပြီးမယ် make ချ us ပြီး lose. မယ်အစီ I see. follower Now we ကောင်းတောင်း hope ကြီး that YG actually bounces back and learns ဒီ from နေ့ his လောက်ပြည့်လောက်မလား mistakes မနေ့ဖြန် as လောက် we ပြည့်မယ် enter ထင် the တယ် knockout stages. And of course, မနေ့ဖြန်လောက် Vina, ပြည့်မယ်ထင်တယ်ဗျာ going up in this match, you guys were actually facing a momentum-basedကျွန်တော် CG စ because they were ဒါ coming off wins. ဟုတ်တယ် bro And မြန် for တယ် you လူပါ guys, မြန် you တယ် guys ဖုန်း actually were တစ်လုံး coming ရှိ back ရ from မယ် kind of Yeah, aတစ်လုံး slump. ကြည့်ပြီတစ်လုံး Now, ဟုတ်တယ် did you ဟုတ်တယ် think that being scrim partners ရ with တော့ CG မရတော့ made ကျွန် this တော်စိတ် game မကောင်း harder ဖြစ်ပါနဲ့ or ကျွန်တော် easier? နောက်ထပ်တွေအများကြီးလုပ်ပြီးပါမယ်ကျွန်တော်လည်းတက်နိုင်သလောက်ပေါ့ဗျာအကုန်လုံးတော့ပေးချင်ပါတယ်နော်ကျွန်တော်ဒီလိုမျိုးအနေထားရောက်တာကျွန်တော်အားပေးနေတဲ့လူတွေရှိလို့ပါအားကြောင့်ကျွန်တော်ကျေးဇူးဆက်တဲ့အနေနဲ့တက်နိုင်သလောက်ပြန်ပြီးတော့ပေးပါမယ် သူတို့နဲ့ဒီ CG ကကျွန်တော်တို့နဲ့ screen တွေအများကြီးဆော့ပေးရပါတော့ကျွန်တော်တို့နဲ့ကျွန်တော်တို့လိုရတဲ့အချိန်မှာအဲ့ဒီအတွက်လည်းဒီ CG အတင်းကိုအများကြီးကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဒီပွဲကလည်းကျွန်တော်တို့အတွက်အရင်ကြိုးတူခဲ့တာမဟုတ်ပါဘူးဒီကတော့သူတို့ကျွန်တော်တို့အများကြီးကူညီပေးခဲ့တဲ့အတွက်ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ် တနာပါတယ် He said we have played a lot of Yeah, games with the CG and they always help us in the scrims. So it is not an easy win, it's a tough game. So thank you for the CG for partnering us and having a good fight.
Yeah, that was definitely an amazing series because we could see in game 2, that was really, really close, and I think it did play a factor into such a close game that both teams are actually really good screen partners, and apparently I even heard they were screen partners all the way back in the MPL. And of course, Stitch, you, Lena, and Blink have already been on the World Championship stage before. So is there any advice you'd give to your fellow teammates who are rather rookies in the internationals as we move on to the final stage of the competition? See where why Tata Yali will pull out. Rookie stage ကိုဒီ knockout stage မှာညီလေးတွေကိုဗာပြောချင်တယ်ကျွန်တော်ညီလေးတွေကိုဗာပြောချင်တယ်ပြောစရာမများစားမရှိပါဘူးကျွန်တော်ညီလေးတွေကငကိုရဲကောင်းပြီးသားမို့လို့ပါကောင်းပြီးသားအေးအောင်တခုပြော There's nothing to say because my rookies my little brothers are already so good. Aw, his little brothers are already so good. That's so cute. What a cute relationship they have in YG. And of course, last question will go to Han. Now, aside from the fact that Myanmar has actually never missed a knockout stage, as long as Myanmar is in the tournament, how confident is Yangon Galacticos that you guys can actually surpass whatever highest record or benchmark the other Myanmar teams have set previously? အခုကိုရိုမြန်မာအသင်းကမြေ Only ပွဲလေးလည်းကြည့်မယ်နော်တာကြီးတို့ အရင် fellow အသင်းတွေလည်း စကားနီကတော့နှစ်ပုံးခိုင်သွားပြီယိုဒါပေမဲ့အရှိကအကျွေးပေါ့အနည်းဆုံး1 to 4ကနေကြော်ရင်တော့ champion ပေါ့ at least 1 to 4 and we aim for the champion. Wow! YG is making a statement as they get their knockout slot. Free Fire ဘယ်ရောက် Free Fire မစော့ဘူး Congratulations. That was an amazing series. Later on, we will be doing a draw to know who YG will face. But before that, let's go back to the graphics to give us a breakdown of what happened in this series up against CG Esports. Only နိုင်မယ်ထင်လား Only နိုင်ပါလားဆိုတော့ yes Only ပေါ့ Only နိုင်ဖို့များဒါ Only ကလည်းတဲအိတ်လိုဖြစ်နေတဲ့အနေထားမှာချက်တော့ကြည့်ရမှာပေါ့ဗျာတွေဆော်ချပေးကြပါဟိုဆော်ကကွာကိုရှားရဲဘရိုအဲ့လိုမျိုး live on နေဆော်မရဘူးနော် action လောက်ကြတယ် action ကဘယ်လိုလဲဆိုတော့ sorry ပါတွေ့ရင်ပါစကားလေးပါလေးတွက်ပြောအညာအဲ့လိုလေးပါလေးတော့မှာဆော်ရမှာဒီတိုင်းနေတော့မရဘူး And yes, after this, well, after the day is over, there will be a draw to see basically who everyone is going up against. ကဲဆိုတော့ဘာလုပ်ပြရမလဲဂျားထဲမှာနည်းနည်းနိုင်ဝက်လောက်ကြောင်းပါဆိုတော့ analyze because နိုင်ဝက်လောက်ကြောင်းပါဆိုတော့ number one, you got to analyze CG's mistakes, but also young ကြောင်းပါဆိုဘာလုပ်ကြရင်ကောင်း all their personal S tier picks. Okay ကျွန်တော်ခဏနေကြည့်ပြီနော် Rarely happens for any teams here in the world stage. I think what's more impressive is they actually almost Let's go YG knockout stage ကိုတက်ရောက်သွားပါ What was interesting about it is because we already kind of talked about it from the draft to hell the index rating if we throw it out there, but what you see is again picks for Yangon Galactic. So comment လေးပါလေးဖတ်မယ် comment လေးပါလေးဖတ်မယ်ကျွန်တော်မန်းကျင်တာပြောမေးကြတာလေးရှိမေးလို့ရပါမေးကြလေးရှိတခါရေးမေးနော်အာဝါပြပါလားရေမို့ epic skin ရရဘူးလေဟုတ်လားဘယ်ဟုတ်လားဆိုရရဘူး screenshot လေးလာပြပြီးပါဦး screenshot လေးရေမို့ epic skin ရတယ်ကဲမေးချင်တာလေးရှိမေးလို့ရပါတယ်ဘာမေးချင်လဲဆိုတော့ only ဝယ်ရတော့မလာသေးဘူးဂျားထဲမှာမိနစ်20နိုင်ခွဲလောက်ကြာအောင်ပဲတယ်အဲ့ဒါလေးပါစောင့်ပြီးတော့တခါရေးဆွင်းလိုက်တော့ဒီပွဲ YG မဟုတ်တော့ဘူး YG နိုင်သွားပြီနော် YG နိုင်သွားပြီ YG knockout stage တက်သွားပြီ PUBG ဆော့ပြပါလားတဲ့ဆော့ပြရမှာလား YG နိုင်သွားပြီ YG နိုင်သွားပြီ brother တက်တန်းကုန်ပါဟုတ်တယ်ဘူးကဲ Telegram နဲ့ okay ကျွန်တော်ခဏနေကြည့်ပြီနော် live stream လုပ်နေတော့စာမပြန်သေးဘူး live stream လေးလုပ်နေတော့စာရီမပြန်သေးဘူးခဏနေပြန်ပြီးပါမယ် easy ပေါ့ခဏနေပြန်ပြီးမယ်တော်တော်များနေပြီနော်ဟုတ်တယ်ချက်လေးတော်တော်လေးများနေ only 2 စီဖြစ်နိုင်လားဆိုတော့ကြည့်ရတာတော့တင်း flag ကောင်ကလည်းနည်းနည်းအချင်းတော့မဟုတ်ဘူးဗျာကောင်းနေဆိုရင်နေထားမှာရှိတယ် only ကလည်းဒီမှာတိတ်လို့ဖြစ်တယ်ဒါပေမဲ့ချုပ်လူတွေပြောကြတော့ only ကတော့ direct show ရရဲပါညာသိရမလား
အဲ့လိုမျိုးပြောကြတယ်ဒီဘွဲက on နေနိုင်ဘူးတော့များပါတယ်ကဲဆိုတော့ wings bet ထဲမှာတထုတ်လိုက်အောင်ဗျာတထုတ်လိုက်အောင်ဆို giveaway ကတော့ကျွန်တော်ပေါင်းပြီးတော့ပေါ့နော်follower 3သိန်းပြည့်ပေးသွားမယ်ဘro follower 3သိန်းပြည့်ရင်လေ follower 3သိန်းပြည့်ပေးသွားပါမယ်ဘရ big fan ပါကျေးဇူးတင်ပါတယ် brother အားပေးနေလို့ follower 3သိန်းပြည့်ရဲ့အချိန်မှာ giveaway လေးထပ်လုပ်ပေးမယ်ဗျဆွဲကြိုးလေးပေးပါဆွဲကြိုးတီချာပြားကြည့်ပါလားဆွဲကြိုးကကျွန်တော် Christian တော့မဟုတ်ဘူး brother ကျွန်တော် fancy အနေနဲ့ပတ်တာဘယ်လိုမျိုးကြီးရောမဖြစ်ပါ fancy အနေနဲ့ပတ်တာပါဆွဲကြိုးကဒီပါဘာညာ Jesus ဆွဲကြိုးလေးရှိလက်ကောက်လေးရှိဒါကတော့အထအောင်ကျွန်တော်ရဲ့အထအစ်တော့မဟုတ်ဘူးငွေအစ်နဲ့ဆိုကောင်းတယ်ကွာငွေနဲ့ဆိုဒါကတော့ဘာညာလက်ပတ်ဘာညာဒါတော့ဆွဲကြည့်ဖို့ဟန်ဗီစီရှယ်ဟုတ်တယ်ဗျာဒီမှာဆွဲကြည့်ကဒီမှာဆွဲကြည့်ကဒီမှာထားဖို့ဗျာကဲခုကအိုနီကဂိုင်ရီကိုအားထားပြီးတော့ဆော့ရတာလို့ဟုတ်တယ်ဘူးချက်ကြည့်ရတာဗောကြည့်ရတာဗော Whether it was with the title strike or the tsunami slam into the RWF, intro လေးနဲ့ကျွန်တော်တေချာလုပ်ပေးရအောင်ပါချိုးလိုက် intro လေးနဲ့တေချာ crashing on it. ချိုးလိုက် intro လေးကိုချိုးလိုက်just say quality ဇာနေဆိုတော့လုပ်ပြတာမယ် quality ဇာနေအင်းနဲ့ချက် quality ဆိုပြီးတော့မှန်သွားပြီပါနော် quality ကိုချိုးလိုက်အဲ့လိုမျိုးဟို string တစ်ခုကိုလုပ်ဖို့အတွက်အများကြီး prepare လုပ်ရတယ်ကွာဟုတ်လားဘယ်လိုလဲဆိုတော့အဲ့လိုမျိုးတည်ရမှာ10 minute တွေလုပ်ရတယ် mobile legend ဆော့မယ်ဆို mobile legend 10 minute တွေလုပ်ရတယ်ပတ်ကြီးဆိုရင်ပတ်ကြီးကောင်မလေးနဲ့ဆိုကောင်မလေးအဲ့လိုမျိုးလုပ်ရတယ်ကောင်မလေးနဲ့တော့ဟိုပြမယ်ကောင်မလေးနဲ့တော့ဟိုအချက်ပြမယ်ကောင်မလေးနဲ့တော့မျက်နှာကြီးကိုရှိုးလိုက်အောင်ဒါကြီးကိုမျက်နှာကြီးကိုရှိုးလိုက်အောင်ရှိုးလိုက်အောင်လိုက်အောင်ဒါပြီးမဝေးခင်တွေကအားပေးလာတာပါ quality ရဲ့မဝေးခင်တွေကအားပေးလာစားတာဗောဘယ်လောက်ထိအားပေးလဲမဝေးခင်တွေကအားပေးလာတာစကင်30ကျော်ပဲရှိလို့ bro အကောင့်ဝင်လာစကင်30ကျော်ကျွန်တော်ပေါ့နော် game အကောင့်တွေလည်း giveaway ပေးဖို့ရှိရဗျာ game အကောင့်တွေကိုဇာနီ mobile shop ပေါ့နော် mobile shop မှာပေးသွားမယ် game အကောင့်ရောင်းဝယ်ရှင်လည်းကျွန်တော်ပေါ့နော်စာလာပို့လို့ရပါတယ်အဲ့ဒီပေးပါလား class တွေဆိုကျွန်တော်ည stream မှာလုပ်ပေးမယ် bro လောလောဆယ် on နေပွဲလေးဆွဲလိုက်အောင် on နေပွဲလေးကြည့်လိုက်အောင်နော် on နေပွဲလေးစိတ်ဝင်စားတယ်as well because the M7 pass is all for Granger here. Whether you're a Granger main or not, you guys need to get the new Thunder Ascendant skin. It's available right now. Unlock the M7 pass and it's yours immediately. So make sure you guys get it today. YG ရဲ့ဟိုပါဟုတ်ဒါခုနေဟာတင်းလေးခွင့်နေတော့ဒါဒီနေ့ဟာတီလုံးတွေကစလုံးဝ A4 တီလုံးတွေ S4 တီလုံးတွေ Not expect that. Oh my god. Oh. ချောင်းတီဝက်တကောင်နဲ့တက်လို့ရတာ You want to roam now, buddy? A la papa. I'm just gonna do this. You want to roam now? I'm gonna emote. Ha ha. အဲ့လိုကြတော့ဟုတ်တယ်ကျွန်တော်တို့ string တစ်ခုလုပ်ဖို့အတွက်အများကြီး prepare လုပ်တယ်ကွာကြလားပြီးရောမလုပ်ဘူး quality ဆိုတော့လေတရားမနော်ချီရောထဲမှာမစီမျိုးချီရောထဲမှာစီမျိုးကကြာရင်ပြီးရော base quality ပဲလုပ်တယ်ချီရောထဲမှာမစီမျိုးနော် quality စားနေနော်အခုခေတ်ထဲမှာချီရောထဲမှာစီမျိုးနေရကောင်တွေအများကြီးပဲ this တာနော် rubber ဖြစ်ရင် this ပါတချင်းတွေပါထုတ်လိုက်ရင်ကောင်းတယ်တချင်းတွေပါထုတ်ဖို့ရှိတယ်တ
တချင်းတပုတ်လောက်ပေါ့ဘာညာအော်တိုကျုံးနေထည့်ပြီးတချင်းတပုတ်ထုတ်လိုက်ကုတ်ပေးပါလားကုတ်ကချရွားရပါလားအဲ့လောက်ကြီးကြတော့QS တကောင်နဲ့တီးတယ်မရဘူးလို့ဟိုရှားလိမ့်မယ်လို့ရှားလိမ့်မယ်တူဆိုအိုးနေပွဲလာတော့မယ်ခဏနေအိုးနေပွဲလာတော့မယ် It's so right ဟုတ်တယ် bro ခုခေတ်ထဲမှာဆောင်းရမ်းလို့ဟာတင်မလား PP ရောလုံနေကောင်ကြီးများ engagement ရ PP ရောပေါက်ရရစောက်ပိုးတွေလုံနေကောင်ကြီးများဘာမှမပြောပါဘူးသူတို့နေထားတယ်သူတို့ဆိုကျွန်တော် content တွေလည်းတွားကြည့်တယ်ကွာအဲ့လိုမျိုးပြောပေါ့တေချာပဲရိုက်တယ်ကွာတေချာရိုက်တယ်တေချာ edit တယ်အတန်းရှင်းအဲ့လောက်ကြီးမရှာဘူးကွာဒါပေါက်ရရလုပ်ပြီးတော့အတန်းရှင်းရှာရင်လေကွာဒီကောင်းတာနေရှာလိုက်မယ်ကွာဥပမာကျွန်တော်ကောင်းပါလေးနဲ့သူ stream မယ်လို့ဘာလို့ပြန်မလားဒီရုပ်တယ်အဲ့ရန်အကောင်ဖန်သမင်းစားရောကျွန်တော်နေ့လေစာဂျပန်ဆိုင်မှာတွားစားတာနေ့လေစာမဟုတ်ဘူးမနက်စာနဲ့နေ့လေစာပေါင်းစားတာဂျပန်ဆိုင်မှာစားပြီးသွားပြီအောက်ကဂျပန်ဆိုင်မှာတွားဆွဲတာပေါ်ပီနီများဟုတ်တယ်ပေါ်ပီနီများစောက်ပိုးနေများတစ်တော့မှဆိုကြီးလိုက်ဟုတ်မလုပ်လို့မရဘူးလားဆိုမဟုတ်ပါဘူးလုပ်ပါဗျာကိုအနေထားနေကိုပဲတော့တင်လာဒါပေမဲ့ချီတော်ထဲမှာစီးမြောင်းရင်တော့ချီတော်တွေကချီလုံးပဲဖြစ်မှာthis star နော် high မှာ bro ရဘာဖြစ်အကုန် this မှာရှုပ်လို့ရဘာဖြစ်ရင် this ချင်တဲ့ကောင်တွေအများကြီးပဲအကုန် this ပေးလိုက်မယ်ပတ်ပြီးတော့ပွဲပတ်ရှာဆိုတော့ straight ရောက်ဖြစ် light လေးနှိပ်သွားဖို့တောင်းဆိုညီမရေအဲ့လောက်ကြီးတနာပါတယ်YG ကိုကသူ့မှာရှိရဝက်ဖဲဟုတ်တယ်ဝက်ဖဲရောရှိမှာပါနည်းနည်းစိတ်ပူအောင်မှာတင်း liquid နဲ့ပြန်တွေ့မယ်ဆိုရင်နည်းနည်းပြဿနာရှိရဲ့ခွမ်းမိုင်မင်္ဂလာပါခွမ်းမိုင်ဆိုတော့တေချာလေးလုပ်ပြီးတာတော့ဒီဘက်မှာဆိုရင်ချက်လေးပေါ်တယ်ဘာညာပေါ့ဗျာ light လေးပါလေးပေါ်အောင်လုပ်ချင်ဒါပေမဲ့အရင် spam ဖြုတ်သွားမှာဆိုလို့လေဘယ်လိုလဲဆိုတော့တဲ့မလားအများကြီးတက်တဲ့ခါကျရင်ဖတ်အောင်တော့တယ်ကွာဒါလားအဲ့ကြောင့်ကျွန်တော် spam မဖြစ်အောင်အตาလေးပဲလုပ်ပြီးတာဒီဘက်ကြောင့်မမြင်ရတော့ sorry အားပေးမှာပေါ့ရှေ့အားပေးပြီမယ် okay ပါဘူး okay ပါကျွန်တော်နာမည်မှတ်ထားမယ်နော် Star ပါ Star Sanish လား so let's go so လာတော့မယ်နောက်9မိနစ်ကျွန်တော်ခင်းတဲ့ပွဲတော့ဆော့လိုက်ရအားခင်းတဲ့ပွဲတော့ပြီးတိုင်းပေါ့ဝါကြီးဆော့ရွိုက်ဘရိုဝါကြီးတိုင်သွားပါတယ်တော့ပွဲခဏနေစတော့မှာဟုတ်တယ်ဘရိုဒါပေမဲ့ဒီ7မိနစ်ပြီးရင်နောက်တဲ့7မိနစ်ကြည့်အောင်ဒီ7မိနစ်ပြီးနောက်တဲ့7မိနစ်15မိနစ်လောက်ပဲဘယ်အောက်မှာထားရင်ကြည့်ကောင်းမယ်ဟုတ်တယ်ဘရိုအောက်မှာထားလိုက်ရကျွန်တော်ဟာလေဘယ်ကြောက်မလဲဒီပေါ့ left side ဖြစ်နေရကွာဒမေ profile တွေကဒီဘက်မှာဖြစ်နေတယ်ဒမေလေးဟိုဖြစ်အဲ့တော့ထားကြည့်လိုက်ဆန်နေokay ပါကျွန်တော်လည်းကောင်းတယ်ဒီမှာထားလည်းကောင်းတယ်တေးလေးကြတော့ကောင်းတယ်ဘာလေးရဲ့တပွဲဆော့ပြရတယ်ကျွန်တော်ဆော့ပြရပါလားတပွဲလောက်တော့ဆော့လို့ရတယ်တပွဲလောက်တော့တီးလို့ရတယ်ဖုန်းနဲ့ချိတ်လိုက်ဒါကြည့်ရကျွန်တော် tablet နဲ့ကြည့်နေတာပါသား tablet နဲ့ဆိုတော့လေ tablet နဲ့ဆိုကျွန်တော်လေးကြည့်လို့ရတယ်ဖုန်းကနေကြည့်သွားပြလို့မနေ့ကတော့ MacBook မှာကြည့်လို့ရတယ် MacBook မှာကြည့်ကျွန်တော် chat တွေပါဖတ်လို့မရတော့မှဆိုလို့ device တွေလည်းများနေရောMacBook လေးဝယ်ဟို tablet လေးဝယ်ထားလိုက်တာတော်တော်ကောင်းတယ် tablet လေးတော်တော်အဆင်ပြေကဲ let's go ဒီ game တစ်ပွဲတော့တီးကြပြီးတော့မှ only ပွဲကလာမှာဆိုခဏကြာအောင်ပါဆို
နော်ဒီမှာလောင်းထားတာတိုင်သွားပြီတသိန်းလောင်းထားတာတသိန်းလောင်းထားတာဘယ်လောက်ဖြစ်ဘယ်လောက်ရသွားတသိန်းလောင်းတာ2သိန်းရသွားပြီနော်တသိန်းနဲ့9000ရသွားပြီကျစ်စင်ကဲ let's go ကုတ်မချဘူးလေကုတ်ချပြီးသွားပြီ YG ပွဲပြီးသွားပြီ YG နိုင်သွားပါတယ် YG နိုင်သွားပါသည် YG နိုင်သွားပါသည် run တော့တီးတယ် run စီးထိုးတဲ့ကောင်တွေများ Desert Adventure စီးထိုးတဲ့ကောင်တွေများတယ်မလလွယ်ကြီးတော့ဖြစ်မှာချီတော့ထဲမှာစီးကကြိုက်ပြီးတော့ပြီးကုတ်ချပြီးသွားရင်နော် brother ကုတ်ဟိုဟာဖဲလူဖဲ့သွားပြီပဲရရလူလည်းရသွားပြီကျွန်တော်လည်းစူးစမ်းနေတယ်โอเคပေါ့ကျွန်တော်လည်းစူးစမ်းနေတယ်လုံးနေအောင်လိုအပ်တာလေးလာစပိုးရှိရောဟိုဟာတကယ်ကျန်းတဲ့ကောင်တွေကကွာအောက်ကနေပဲလာတာများကျွန်တော်ဆိုရင်လည်းအောက်ကနေပဲလာကျွန်တော်ဆိုရင်လည်းအောက်ကနေပဲလာအောက်ကလာတဲ့ကောင်တွေကကျန်းရင်ဘယ်ကောင်မှထင်းလို့မရအသေးကျန်း When you're weary and worn, just ဘာလေးနဲ့ mobile လက်ချက်ပါဘူး mobile လက်ချက် funny ကင်ပြပါလားကင်ပြကျင်တော့ဒါပေမဲ့ကျွန်တော် funny မကင်တဲ့ဘူးပြဟိုက owning ကနည်းနည်းကြောင်းပါဗျာဒီပွဲလေးကြည့်ပြီးတော့စောင့်တယ်ဒီပွဲလေးကြည့်ပြီးတော့အေးဆေးလေးrun တီးကောင်းမှာ classic တီးကောင်းမှာ run မဲဆွဲလိုက်မှာအဲ့ကျွန်တော်ကောက်ပါလိမ့်ပို့ပြီးတယ်ဟာတင်ပြီးတော့ group အောက်မှာ comment ထားရင်ကောင်းလားဘယ်လိုမျိုးပြောအပေါ်ပိုင်းကပိုကောင်းတယ်ဗျာဒီဆွဲတဲ့ခါကျပေါ်ပိုင်းလေးကပေါ်တောင်းလေးကပိုကောင်းလားပါခြင်းနဲ့ပါခြင်းကျွန်တော်ညာဘက်ဆော့ရင်ဆိုတော့လုပ်ပြီး let's go guys brother ပြောတာဒီနေ့ဟောင်းတင်ပြီးတော့ group အဲ့လိုဒီလိုပြောရတယ် sorry ကျွန်တော်ဟာတင်ပြီးတော့အားကြောင့်ကိုကွယ်သွားမှာကြလားတင်းချော်တဲ့ခါကျရင်အားရဘာသာပြောတာ Your team is banning အဲ့လိုပြောရတာအဲ့လိုပြောရအဲ့လိုလည်းကောင်းတယ်ဒါပေမဲ့ကွယ်သွားလိမ့်ကွယ်သွားမှာကဲ let's go guys ဘာပါလိမ့်မြန်မာနံပါတ်Please ban a hero. မြန်မာနံပါတ်ဘယ်လောက်လဲဆိုလဲဘာရောဘူးမအပြင်မစောကျွန်တော်တယောက်ပဲဆိုမြန်မာနံပါတ်26မြန်မာနံပါတ်26ဘာရောYour team is picking. The enemy is picking. Who says a dragon tamer can't be graceful? Victory is in sight, soldier! Wipe out all the injustice in the world.
in despair that I see the fondest hopes. I might not be a lighted man, but I do know my trade. To live is to trick the Reaper. Welcome, my guest. Your team is picking. Hello, War never ends. Neither does my determination. Only love and night The are enemy is everlasting. Let's go. Now boy only boy ji ya di boy bi khana ni only boy la ro game နဲ့တိုးပြီးလို့ရပါတယ်ကိုတိုးပြီးတော့ဒီဂျူရီယန် pro တဲ့ 575 လုံးဘာဖိုချန်ဂျူရီယန်လားဖိုချန်ဂျူရီယန်လားဟော virus ကင်ကုန်ရှိပါတယ် virus ကင်ကုန်ရှိပါတယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်က e like everything နဲ့ဆော့လိုက်မယ် everything နဲ့ဆော့လိုက်မယ် string ဆိုတော့လေ game နဲ့တိုးပြီးလိုက်ပါပြီ brother ကျွန်တော်တိုးပြီးလိုက်ပြီနော်only ပွဲလဲကြီးလို့ကောင်းပါဗျ skin ကုန်းမရတော့ same ကောင်းဖြစ်ပါနဲ့ကျွန်တော် follower 3သိန်းပြည့်ရမယ်3သိန်းပြည့်ရဲ့အခါကျရင်ဟိုကလုတ်ပြီးမယ်ခင်းတန်ရမ်းကျထည့်ထားပေးလိုက်ပြီနော်ဘရိုကျွန်တော်တိုးပေးလိုက်ပါဗျာစွမ်းနာဟိုကလေပွဲကြည့်အောင်ကကြတော့ပြက်မှာဟာဟိုကအတန်ကျယ်ပြီဆိုလို့ကျယ်ပြီးရကဲ let's go ညမနမ26ဘားရယ်နော်အချင်းတော့မဟုတ်အချင်းတော့ဟုတ်မနေဘူးတာကြီးတို့ညမ26ဘားရယ်နံပါတ်1တက်မယ်ကွာနံပါတ်1တက်အောင်ဆော့အောင်မယ်ဘလူးပဲနံပါတ်1ရအောင်လုပ်အောင်မယ်ကြလားကျွန်တော်ခြောင်လို့ပါတော့မရဒါပေမဲ့ဘားရက်တို့ပါလို့ရကျန်တဲ့ကောင်ဆိုရာလေးရဆိုရာတော့ပွဲတိုင်းဘန်းနေရောမကန်ရဘူးဘားရက်ကိုဖစ်လီကာနဲ့ကတော်တော်မိုက်တယ်တာဝါလေးကိုထုလိုက်အောင်ဖိုးချမ်းရဲ့ဖန်ဖိုးပြီးရူဘီနဲ့ရှင်ထိန်ရမှာကဲဒီကဘာရက်ကိုစတက်လေးပြေးဖို့ရေးပြီးcool kidding ရပါဘာဖြစ်ကျွန်တော်စတက်ပြေးသွားနေလိုက်နင်းဦးမထဲမှာပျောက်နေရခဏပတ်ထားလိုက် enemy missing enemy အောက်မှာရ easy စကင်ကုတ်က 1v1 5v1 ဆိုတော့နိုင်တဲ့တင်းကိုစကင်ဖြစ်တဲ့ပေးလိုက်ပါလား okay bro ကျွန်တော်အဲ့လိုစီစဉ်တစ်ခုစီစဉ်ပေးမယ်ဗျာအကုန်အဆင်ပြေအောင်ဒါမို့ပွဲတစ်ပွဲလှုပ်လိုက်မယ်ပွဲတစ်ပွဲအနည်းဆုံးအတင်း9တင်းလောက်ခေါ်ပြီးတော့လေနိုင်တဲ့အတင်းကိုဘာပေးမယ်ဘာစုချမယ်ကွာကြိုက်တဲ့အတင်းလာပြန်ဆိုပြီးတော့အဲ့ကြောင့်ကြေးစားရရှိရဗျာကြေးစားရကျွန်တော်မကြိုက်ဘူးကြေးစားရဖိန်ကောက်နေနဲ့လာဆော့တာတတ်တေလို့တားတတ်တေလို့ကြောင်ပြောင်းနေယူ frame ကလိုက်ထုပါဝါးပါဝါးယူကျွန်တော်ဘက်ကဖေးနေအဲ့ကျွန်တော်ကြမ်းမိမယ်ထော
ထောင်းရတယ်ကိုယ့်ကိုတွားစမ်းမှာကွာငါနိုင်နေလို့မင်းလင်းကိုပဲကိုယ့်ကိုတွားသားယူမင်းလင်းပဲကိုယ့်ကိုတွားရတယ်ဟောစိတ်မပူနဲ့ဂျူရီယန်ဘိုင်ဝမ်မလို့ကကျွန်တော်ဂျူရီယန်အဲ့တော့မကင်တော့ဘူးဂျူရီယန်ကင်တော့ကင်ရဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တေရွာလို့ဂိမ်းအစီစားပေးရလာစစားရှိမှာကျွန်တော်စားပေးမလုပ်တော့ဘူး brother ကြာပြီတော်တော်ကြာပြီအဲ့ကျွန်တော်အဲ့ဒါအခုထိမေးတော့အဲ့ပြဿနာဂိမ်းအကောင့်ပြန်ဆွဲခြင်းလို့ပါလို့ကျွန်တော်အမြင်လာမေးကြတယ်တနေ့ကိုအနည်းဆုံး9ယောက်လောက်တော့ရှိရလာမေးရလို့ကျွန်တော်မလုပ်တော့ဘူးpost တစ်ခုတင်ရတင်လည်းမရဘူးလို့လာမေးရတယ်ဟိုးအရင်စလို့တော့ကျွန်တော်ဗီဒီယိုကြီးကတော်တော်လေးကိုပေါက်သွားတာဒီကောင်ကြီးမသေးတော့ဘူးကွာသူရပြင်းပြင်းတက်တယ်အောင်နောက်လိုက်တာဒီကောင်လေးကျွန်တော်အောင်နောက်ဟောဒီကောင်ကြီးကကွာမာလိုက်တာဆိုပြီးဒီကောင်ညံများမှရတော့မယ်ဒီဘက်ကိုထောင်းလေဒီဘက်ကိုထောင်းမှားသွားတာမှားပြစ်မိတာညံများကြည့်ရဒီဘက်လေးကိုလုံးလေးရအောင်တလား sorry အဲ့တပေါက်လေးမှားသွားလေကင်းတော့ရမှာ easy ရဆောက်ခေါ်ရဆောက်ခေါ်ရအောင်လေI don'tကောင်းတယ်ကျွန်တော်ကနည်းပြန်တာရ easy နလန်ပြန်ထူသွားပြီမလာရေးတော့မလာရေးတော့ကောင်းမလာရေးတော့စနညံများတာတိပါဒီကောင်ညံများတဲ့ကောင်ပဲဆိုပြီးတိပါပြန်လာဘာမန်နာမရှိမန်နာလေးလူအကောင်ပြန်တေးတော့မယ်ဗျာ classic ဆော့ကျင်နေစင်မဟုတ်ဘူးလို့ဒါဘာလဲရေကောင်ရေတက်တော့ဟာချွာလာလေးလို့ချွာလာလားချွာလာလေးလို့ချွာလာလားတေးတော့တေးရပါတယ်တေးရပြဿနာပြန်စုလို့ရချွာလာလေးလို့ချွာစခဏနေအုံးနေပွဲလာအောင်နော်လောတယ်မလာသေးဘူးကျွန်တော်ဖွင့်တာလာနေတန်းပြပြီချွာလာလေးလို့ချွာလာလားလာရမလာရတော့ဒီကောင်ကျွန်တော်ညံများတာတိသွားဒုကလာပြုံးလေကွာဒီကောင်မလာဘူးကိုရီးယား NS ဘက်တွေဖြစ်မကက်ဘူးရမကက်ဘူးကျွန်တော်တို့ရဲ့ဘက်တွေရမပြီးနိုင်မစီးနိုင်ဗျာတော်တော်ဆိုးလာရပါအောင်တကောင်လာဖြတ်ကြပါအောင်အဲ့ဒါမှနေပါလုံးလို့ရအောင်ဘာမှလုံးမရဟိုကောင်လေးမသွားကျွန်တော်လေးဘက်တွေမသွားနှစ်ကောင်လေးထိုင်ထုနေတာတော်တော်လေးကိုကြာပြီယောနှစ်ကောင်ထိုင်ထုနေကျော်အဲ့ဒီပါတုံးနေဟုတ်ပြီကျွန်တော်ရဲ့ analyst ဘက်တွေ Ruby နဲ့ Baron နဲ့ Ruby နဲ့ Baron နဲ့ analyst ဘက်တွေတယောက်လာရပါအောင်တယောက်လာမှပြတ်မှာရပါတယ်ကျွန်တော်ဘက်တာနေအောင်မလာလေးရဟိုမှာရှိတယ်မမိပါဘူးရှော့ပြီပါတာပါတယ်ဝင်သွား
တောက်ရရောက်ပါတယ်ဖလီကပြီးတော့မိပါတယ်အဲ့တော့အဲ့ဘာရက်ဖလီကတပေါက်ကလေဂိမ်းမှာတော်တော်လေးတိတာမဆမန်အုံးဒီကိုက်လိုက်တဲ့ခါကျရင်တပွဲလုံးပြောင်းဆန်ပြီးတော့ပြန်နိုင်သွားတတ်တယ်ဟောဘာရက်ကိုအားအကြောင်းကိုင်းတာစောင်းရမ်းကောင်းတယ်ဘာရက်ဆော့ကြည့်လိုက်ဘာရက် off lane ဆော့ကြည့်လိုက်ဘာရက်ကိုဂျန်ဂီလာပဲမဆော့နဲ့ခုဂျန်ဂီလာတော့ကိုင်တဲ့လူတိတ်မရှိကြဘူးချစ်ဖို့လေကောင်းတယ်ဘာရက်တော်တော်လေးချစ်ဖို့ကောင်းကိုရီပိုင်ဆိုတော့တည်ရလားကိုရီပိုင်ဆိုတော့တည်ရဟိုကျွန်တော်ဗတ်တယ်ပဲလိုက် join တော့ ကောင်းတယ်အစတက်နေမယ်နေတော့မသိတော့ဘူးလော်ကီမယ်လော်ကီမယ်ကောင်းလိုက်ရဲ့ကောင်းရောအဲ့လိုလေးပါလာရင်ကောင်းကိုတော်ယုံစရာမလိုတော့အသားလေးပဲဒီတိုက်လို့ရပြီနိုင်ရဖက်နဲ့လေးနဲ့နင်းနေရဒါဘာရဲဖို့ချွာလာလေးလို့ချွာလာလားလို့ဟိုနိုင်ဖက်နဲ့လေးနဲ့လိုက်နင်းဘယ်ကောင်မှထားမထားဘူးလိုက်နင်းမှာချွာလာလေးလို့ချွာလာလားကြွက်ကြီးရောက်လာပြီနော်ကြွက်မဟုတ်ဘူးဒါချွာလာလေးလို့ချွာလာငမဲရှက် baby shark ကျွန်တော်ဝိုင်းထုလေဒါတွေက asset ဟာမရတော့ဘူးဖလီကာ3000မရတော့ဘူးထုလာရေးလူကကြီးဖတ်တော့တိုက်လို့လက်တန်ရောက်လာမှာကွာဖြစ်မှာလေကောင်လေးနတန်ပဲကြောက်တယ်နတန်ကလာ asset နဲ့ပဲနေရလုံးဝဘတ်တေကိုမလာဘူးစိတ်မပူပါဘူးလုံးဝမလာဘူး asset ရောပဲ asset ကိုနတန်5/5လုတ်ပေးမှလားဆိုတော့ဒီနေ့တော့ကျွန်တော်ဟိုဟာဖြစ်ဘူးနောက်နေ့လုတ်ပေးမယ်နော် AC ကိုတော့ဆို only ပွဲလာပြီ bro မြင်အံ့လိုက်တော့ only ပွဲလာနေပြီကျွန်တော်နှစ်ပုံရသွားပြီနှစ်ပုံဟိုဒါပေမဲ့အရင်ကြည့်ပါတယ်ဟိုနေ့ဝိုင်းကြီးဝဲလောင်းတာတပုံးပါတာတသိန်းတော့မြတ်တာဟုတ်အပျော်ပဲလောင်းတာကျွန်တော်ဟိုလိုမျိုးမဟုတ်ဟိုနိုင်တော့ပဲလောင်းနိုင်မလောင်းတော့ကစားမစတင်တိုင်းမစကျွန်တော်မြောက်ပြီးလို့လည်းလိုက်မစကျွန်တော်မမြောက်ပြီးပါဘူးကျွန်တော်လောင်းလို့အားရပြီတိုင်းမလောင်းဘူးကျွန်တော်ဘာမှမဖြစ်ဘူးဒါပါကွာဘာကြီးကြောက်လားတိုက်ရတော့ဖိုင်မန်ရောပြန်ယူကောင်းလိုက်တဲ့ဘာရဲအဲ့လိုမျိုးအဲ့လိုရောအဲ့လိုပဲဒါပစ်ထုတ်ရောဖလီကာနဲ့ပြန်ပြီးဆောင်းရဖန်နေဖြစ်လိုင်းကြနေရိုးတိုက်ရီဖြည့်ပါအောင်အစတဲ့နေရမသေးတော့ဘူးလို့ဒီကောင်းလေးအသားလေးထုယုံအေးစေးကွတ်တီပဲတော့လာပြီဟိုနေ့ပွဲကလာနေပြီကဲ80တော့ရောက်သွားပြီနော်80ရောက်သွားပြီဒီမှာကျွန်တော်ဘယ်လောက်နံပါတ်ဘယ်လောက်တက်သွားနံပါတ်23နဲ့မြန်မာနံပါတ်23ဖြစ်သွားပြီမြန်မာနံပါတ်1ဖြစ်ချင်တယ်ဆိုရင်6000ဖြစ်မှရမှာ6000ဆိုရင်မြန်မာနံပါတ်1ဖြစ်ချင်တယ်ဆိုရင်6200မှရမှာနည်းနည်းတော့လိုသေးရပြီ
6,200မှာ You know, I think it's Okay, let's go. capable of doing it. And like you Only guys fully. mentioned, we Draw will down. see this once we get to the draft. The draft is more important than ever. I mean, it's always been နှစ်ပွဲ important. လေးတွားကြအောင်ဆိုတော့ Australia ရောက်ဖြစ်တဲ့ line လေးလောက်ရပါဦး We are seeing these big hero picks. ကြောက်ချက် line လေး share လေးအသေးလေးလောက်အောင်ကိုတောင်းဆိုချင်ပါတယ် You know, the farces, even the contest between the jungles, like the YSS and everything. အာဟာဦးနှစ်ပွဲလေးထောင်းလာတော့ဘာရက်ကတကယ်ကောင်းတယ် The teams to walk in, and then ချင်း we တော့ can ချင်းတော့မဟုတ်ဘူး It's hard to really think about what they do until we get to the draft, man. Because like we've seen different things from them all throughout Swiss stage. Now that this is the last day of Swiss, I don't know if any surprises are going to come out. If it does, well, would it even be Onyx? I don't think it'd be Onyx. I think it might be Onyx. Okay, right. Out of all the teams, like. Okay ပါတော့ချက်လေးရောက်ဖြစ်တဲ့တယောက်ချက် line လေးလောက်ရပါဦး Oh, the Faramis, Kadidas. တယောက်ချက် line လေး share လေးလောက်ရပါဦး Sora pick, even though Valkyrie is open, right? Like they've gone for a lot of like picks as well. ဖုန်းအားကျွမ်းလိုက်အောင်ဖုန်းအားမရှိဘူး Team Falcons. they even have Amon. That's true. Team Falcons feels. No, not this season. အော်ပါဘန်းတော့ကျွန်တော်ထုတ်တာပြမယ်ကျွန်တော် 3 printer နဲ့ပါဘန်းကိုထုတ်တာရှိုးလိုက်အဲကျွန်တော်ထုတ်ထားတဲ့ပါဘန်းကောက်ကိုထုတ်ထားတာပါဘန်းကိုရှိုးလိုက်ပါဘန်းကိုရှိုးလိုက်ပါဘန်းတော့ကောက်ကိုထုတ်ထားနော်မြန်မာနိုင်ငံရဲ့ Iron Man ပဲမြန်မာနိုင်ငံရဲ့ Iron Man ပဲပါဘန်းတော့ကောက်ကိုထုတ်ထား Yeah. I get what he meant though. ပေါ်တော့မှာဝိုင်း Yeah. ညာလိုက်တာ Anyways, yeah. Right now the players are just getting ready. It's ဒီ really ပွဲ just လေး about ရှိရ because ပွဲလေးခဏ throughout the trend for today, we would prefer something a little bit more even. Yeah. You know, let's just put it that way. We Is want he something is he a little- wrong? Series? Even Is if he it's wrong? not 3 game, even if Just it's a closer. yeah, even if it's a 2-0, as long as it's not over 10,000 goal difference. YG9 ဝိုင်း bro YG9 မှာပေါ့ YG9 ဝါပါပြီ You know, 10K gold diff. YG9 သွားပါပြီ it's been 3 games. ကုတ်က bro ပြီးသွားပါ 3 ပြီ games in a ကု row. တ်ကချပြီး But သွား you ပြီ know, maybe the Indonesians are like, we want that. Yeah, I'm pretty sure the Indonesians would want that. I mean, I guess people from MENA also want that just for the difference. Yes. That's what I'm saying. What if it အ just တန်နည်းနည်း happens ပြန် at ကြည့် least? ပြီးပြန်ကျဲ What if ပြီး it's Team Falcons with that kind of lead? I mean, like if it happens, it happens. You Let's know, go we're let's just go here to let's go enjoy hello life. It is. hello It is what is it? There it is. Why is it different မ today? င်းရောလူကမကြည့်ဘူးအကောင်ဖန်အကောင်အားလာချောင်း That's the right way. အားလာချောင်းသူကြီးရောဘာကောင်မှမဟုတ် Yeah, why? အားမချောင်းနဲ့အားမချောင်းနဲ့ Let's Achong just, yin, achong yin, introduce dilo the ni team da that yao, are ni coming lo up bi ma on achong. stage. In fact, let's introduce the champions first. Onyx Indonesia. အားမချောင်းနဲ့အားမချောင်းနဲ့ The champions, tested by unexpected setbacks, are now in the final stand with everything on the line. Defending Indonesia on home Okay, let's go. soil. Okay, စပါပြီ Oneနဲ့ Knockout spot are Ludwig, Kyrie, Sans, Keyboy, and Skyler. Sonic. ကြပြီ okay ပါ okay ပါ Only let's go GG Only အားပေးမယ်တော့ It's only time Lock in because this is their Only time, final Kyrie. opportunity ကျွန်တော်ရဲ့မ to င်းသား get လေး over to the knockout ကျွန်တော်တို့ stage. ရဲ့ And မင်းသား again, လေး this is their home ground. They are the ကျွန်တော်တို့ရဲ့ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ champions of Indonesia. It's more than just getting a win, man. They Rest gotta of it make machine. sure that their pride မယုံတော့ is ဘူးအဲ့လို intact. ပြောရမယုံတော့ Just like last year, their destiny fell into the Okay. hands of Indonesia's champion. Is it So, fate, Australia ပြတဲ့ line လေးနှိပ်သွားပါ Boy, or Only နဲ့ grand Only နဲ့ setup ဟွာနဲ့ for redemption? 10 flag Sanji in the XP, Boyet in the ကြည့်ရမှာ jungle, Cuffin in the mid, Troll in the roam, and Sano in the gold. They are here. Team Falcon. အားပေးနေရကြာပြီမွေးကလေးရတာမွေးကလေးရအားပေးနေရတာ As the challenger, having to face against, at this point, the best team from Indonesia. It is not going to be easy, but they've been here for a while. They've been training, they've been scrimming. Hopefully, they've got what it takes to ကဲ take like and down share လေးနဲ့ support လေးပေးခဲ့ပါဦး Indonesia from the sky. We'll Only see ကို if ကြည့်မယ် Only ကို they're ချက်ကြည့်မယ်ဗျာ in Only their- ကို in their utility pool. Maybe this time we might see something like Only a ကို Leo ချက်ကြည့် Ball. ပါ For မယ်ဗျာ now, we're going to be calling in the coaches coming in from both teams. For Team Falcons, Only we ကို got ချက်ကြည့်ပါမယ် Coach ဗျာ Howie Byrne and Kakashi. For Onyx Indonesia, it's Coach Adi and CW. โอ้โห You know, again, as we wait to get to the draft here,
One of the main things is just အဲ့ကောင်ကျွန်တော်ကြည့်လိုက်အဲ့ကောင်ခလေး FA ရုံနေကြည့်လိုက်အဲ့ဘေးကြီးအဲ့ဘေးကြီးရုပ်တော်ရင့်တာပဲတော်ရင့်တာပဲအဲ့ဘေးကြီးကြည့်လိုက်ရုပ်တော်ရင့်တာခလေး FA လို့တော့ထင်ရတယ် You're looking at the lineup, I believe, first from Team Falcons too. One of the things, like Mirko just mentioned, was for what. ဟိုနေ့အိမ်ပြန်တော့မပြန်တော့ဘူးလို့ကြည့်ရမှာ 50% win rate so far, 4 games on the carry. It seems ဟိုနေ့ဘက်ကင်ကောင်းမယ် I don't know if it's ဟိုနေ့ဘက်ကင်ကောင်း that just there is comfort clearly for them, but also ဟိုနေ့ကထုတယ်တကယ်ထုမှာ Baksha as well, just like with the Fredra and even other utility junglers, he's got a 67% win rate right now with the Baksha. I don't know, he basically did the Filipino change, man. He went from Carl Teasy to Kyrie. ကြောက်တင်း flag ကိုဘက်ကလောင်းရင်ဟိုတော့ရမှာ Been kind to Kyrie at all. It's been amazing for Carl. On the 6 other side, down. though, for Onyx, successful with the fighters. It's strange to say because even in Onyx ID's run in MPLID, it's been Skylar on marksman, it's been Skylar on orthodox gold laners, but Onyx again,အိမ်ပြန်ပြီ he's လား doing မသိ well on the CC, on the Ruby. It's not purely just him on the gold lane anymore, on the, again, orthodox gold laners. So that's what has opened a lot more room for Sans and Kyrie and even Lutpi to step up as the carries again. Yeah, I kind of feel like what's happening here in the M7 World Championship is that every team, in terms of the aggression, everyone has mastered to deny some kind of farm. And I feel like Onyx has realized they can't be stretched too thin, right? If you Onyx wanna back at share your Onyx back at resources with everyone, then Don't down eventually him. you will lose out. No, back at and that. hoping to get all the way to the late game, which a lot of teams don't allow you to. Do you guys want to know a fun fact? Fun fact. Kyrie is only one in the Swiss stage with Yeast and Shi. Okay. Only YSS? Yep, on the Lancelot he lost. It was against Team Spirit. It's only YSS. ကဲ Onyx လေးကြည့်ရမယ်ဗျာနာမည်ခေါ်ပေးပါလားထက်လေးမင်္ဂလာပါ brother Onyx လေးကြည့်မယ်နော် Onyx လေး Onyx နဲ့ Team flag ကို If we can shut him down, we should be fine. BO1 has always been rough for me and Sun since M3. BO3 suits us better. BO2 YG နိုင်သွားပြီ bro YG မလာတော့ဘူးအရှိပွဲတော့ YG နိုင်သွားပြီ it still makes sense. Yeah. The BO2 being fine is not really the case though. I mean, we YG saw ပြီးသွားပြီနော် bro YG နိုင်သွားပြီ6ပိုင်း1မလုပ်ပါနဲ့ဗျာ against SRG. 6ပိုင်း1တော့မလုပ်ပါနဲ့ဗျာ Soon it was where they did not have a good run. They're not a 6ပိုင်း1တော့မလုပ်ပါနဲ့ကျွန်တော်6မကြမ်း optimism. That's a little cope, keyboard. A little cope. Let's keep it with the best of threes if you're for the Sonics here. But yeah, I think he points out a good point because we already highlighted that. Like Sano has been a big part of, making this lineup work from Team Falcons. And that seems to be the story, like ever since the kind of change or shift that we've seen specifically within the gold lane, it's been the teams that are adjusting that process. အေးစီပါ bro ကျွန်တော်အကုန်လုံးချစ်ပါတယ်ပေးမှာပါလာကြည့်ရလို့တော့ပို့ပြီးတော့ပေးနေတာဘူး go through that, so you see this is the comparison. ဒါကြည့်ရလို့တော့ပို့ပြီးတော့ပေးနေတာညများလာကြည့်နော်ခဏလာကြည့်ရလို့တော့တစ်ခါမဟုတ်တစ်ခါမလွဲပါဘူးရမှာအေးစီ And you look at the difference. The KDA is not too different. Onyx ဘက်ကင်လာတယ် GPM here, but the team participation. Onyx ဘက်ကင်လာဟိုကောင်လေးအသေးဘက်ကလည်းကြည့်အောင်တကယ်ကလေးဖေးရုပ်လေး fights unless you're like what we saw in the previous matchup, where you're just or with Hiko. ဘာမှမဆိုဖြစ်သွားနိုင်တယ်ဘာမှမဆိုဖြစ်သွားနိုင်တယ်ဆိုရင်နေတာစိန်66ကိုထည့်ပေးပါလားဘို့ကျွန်တော်စိတ်မရှိဘူးလို့ကျွန်တော် QA လည်းမဟုတ်တော့လေ QA ဆိုရင်တော့ပေးနေတာပေါ့ QA ဆိုရင်တော့ပေးမှာပေါ့ easy ပေါ့ Around that, we might see that difference between the gold laners. Yeah, Sano so far, he only participates in the fight once he gets his item, because what Falcons really want to do is to make sure that Sano is on his own island. He has 4 games on the carry with a 50% win rate, and I would say all games, even in the games that they lost, it was actually quite close. So out of all the teams, Falcon is probably the only one that made carry actually look good. Yep. What is carry's win rate right now? Like, it's horrible. It's terrible, right? It's under 30. No, for Sano. For Sano, 50%. That's what I'm saying. So for Sano, 50%. Onyx ဘက်ကင်လာတယ် Onyx 3000ဘက်ကင်လာတယ်ဟိုဘက်က Yeah, it's like 20 something, 20. Is it 25 or 26? I think. ဟိုကတော်တော်လေးများ Did we see a carry today? No, we didn't see a single carry. Onyx ကနိုင် Game 1, I think, right? And it lost. Yeah. So right now too, as we get ready to go on the draft, it's going to be expanding rivers. So here it is. YSS is respect. ဒါပေမဲ့အခုလောလောဆယ် Team flag ကိုဘက်ကပဲအားပေးလိုက် Carries only so Team flag ကိုဘက်ကပဲအားပေးလိုက် for each other. The utility, the Matilda, the Frederick goes out. Baksha probably. Do you think that will be the last first phase for Onyx? Just take out the Baksha and then. I feel like Onyx will ban something like an Eve or a Jushin. Yeah. Even though yes, Cuffin is more like a Kimi kind of carry. But at the same time,
I kind of feel like if they get something like a Jushin, they'll probably want to take it away from Sans. What about the Claude though right now? Oh yeah, Claude. Yeah. Jushin Eve, you can trade it open, but the Claude, I'm not too sure about Skylar on a Freya. See, like that's the question. If you have a good Freya player on your team, then you're fine actually letting go with the Claude. But if not, I think it's better to ban it out. Oh, look at this. We're asking the chat. Only only 2 for Falcon and 124 for Onyx. It looks like just a yellow bar. By the way, I like this carry ban because again, this is their style. They want to have a very heavy front line. And squad ဝင်ရင်လို့ squad blue မ squad ရပါတယ်ကျွန်တော်ဒီမှာတစ်လား2000နဲ့ဝင်လို့ရပါတယ်ဒီပွဲဘယ်နိုင်မှာလဲဆိုတော့မသိဘူးလို့ချက်ကြည့်ရတာပေါ့ဦးနေကတော့နိုင်ဖို့များတယ်ဟိုဘကပုတ်တာကြည့်အောင်ဟိုဘကနိုင်မှုအတွက်လူနည်းနည်းလေးပဲပုတ်တာ Oni doesn't make a lot, yeah. Good for Falcon. ဦးနေပဲလောင်းလာရတယ် Shows that they wanted to go ahead and prioritize the Claude. Yeah. You know, and then ဦးနေကျွန်တော်ဦးနေဘက်ကန်တာ go back to the whole thing we talked about with Skylar playing a fighter in the gold. Yeah. I think banning out the Claude is a safer option right now, right? And then Falcons can go for, say, Yi, then it'll be a Juicin plus Granger, maybe a Choke Ranger. They want to go for the straight up trade. So if you go for the Claude, we'll go for the Juicin without anything to hold. Sanji အနေနဲ့ဘာပြောရမလဲ It really should be. Because Cupion also is still again ဦးနေက more of တဲ a အိတ် carry ကြီး type တဲအိတ်ကြီး rather than the support. ဦးနေကိုထုမှာ Plus, I feel like if you're going up against Jushin, you can opt for something like a Zintian. Without that range, and then just slow them down. Yep. Yeah. Sora can be a really good red 3 as well for Onyx. If there's no Valentina, if there's no... If I lose it all, Onyx can just ban out the counters. lose it all, lose it all. Also just take the Claude and then eventually get the Baksha. ကဲ cloud ကောင်းနေဗျာ cloud လေးယူထားလိုက်တာ The clock is open by theစောစီစီ cloud လေးယူထားလိုက်တာ cloud ပါတဲ့အတင်းကနိုင်အမြဲတမ်းနိုင်တယ်လို့ဖြစ်နေရဗျ cloud လေးကောင်းပါတယ် Teams have been opting for Cho, man, you know, like Diamond ပေးပါလား Diamond ကကျွန်တော်ပေးယူရရင်နော် brother combo if they get Grok and Cho. If I lose it all yeah. Okay, it's going to be the I like it. Yes. This is the reason you don't ban Baksha as well, by the way. The Yuzong is a pretty good pick against the Baksha when it comes to stopping him from red tree, stopping him from getting the neutral objective. Alright, so we'll see if they actually go pick up their jungler right now for Boya, but knowing that they've already got the Claude here, they're ကဲဘန်နာတော့ရီစမ်းချင်းဘန်နာတယ်ကလီယာဘန်နာတယ်ကရီဘန်နာကောက်ဟိုဘက်ကတော့ယူဆောင်ယူသွားရယူဆောင်ရောကျွန်တော်နည်းနည်းကြောက်ယူဆောင်နဲ့ယူရှင်းနေတော်လေးကိုဆူတယ်အပိနေပါကြည့်ကြည့်ပါဗျာဖယ်ကို2-0ကိုတန်းနေဗျာဘလို့အဲ့လိုမလောင်းနဲ့ဘလို့ဟွာဖယ်ကိုထုရင်ထုလိုက်ဟို6လောက်ရမှာ6စားဖယ်ကိုမဲပေါ်ရီထုလိုက်2-0က2-0နဲ့တော့မဖြစ်နိုင်တော့ဘူး Agreed, but also ဟိုဘက်ဘော်ဒီပဲထုလိုက်ဖယ်ကိုဘက်ဘော်ဒီထုတာကိုတော့ကျွန်တော်လည်းဒီတော့ပိုးတဲ့အဆုံးထွက်ထုလာ again, Nhái something à? that I'm not a big fan of. Knowing that Phê there's cũng a bắt Yuzong ổ on the other chi ra side, đâu especially Phê cũng áp considering ra đâu Onyx Cho lý rồi chạy đi likely gonna go last Cho lý round. rồi chạy đi Yeah, looks like Falcons they're just going. အိုးနေနေနဲ့လုံးဝကြားတဲ့အချိန်ရောက်နေပြီဗျာရှုံး Because နေ again, ရှုံး this သွား is နိုင် kind တယ် of like their S tier, and we did set this up. Shong It lên, shong really qua is này. depending on the draft here. I wouldn't say Falcon making too big of a mistake, as yes, it is their best heroes, and compared to other teams, ကောင်းနေ they ချောင်း haven't နေ had ရော the opportunity to ချောင်းတော်တော်ကန်ရပြီ to scream as much as everyone else. ချောင်းတော်တော်ကန်ရတာပဲ No, Falcons. Falcons, yeah. Oh, yeah. Focusing on studies and all. Yep. I thought that was going to be a Fanny pick, red 3, not going to lie. It's been a while since Kyrie has gotten the Fanny open in the banning phase, so the fact that they didn't pick it up means that ချောင်းနေဗျာ they're comfortable putting in Kyrie on any hero, which isn't really the thing you would expect from Onyx usually. You would usually see the pick for him early. But alright. ဖရန်ကိုဘက်က dread လေးကိုကြိုက်တယ်နော် The Kimmy. Sorry, Cho plus the တော်လေ Justin. တော့ဝင်ပြီး Now တော့ they ban out the Grok. ရိုက်ချွင် I think they do, right? Yeah. Ban out the Grok, and then, I don't know, maybe Team Falcons will actually just hone in on... Oh, Minotaur ban. Huh, why the Minotaur? Troll did use the Minotaur before, an amazing game, and their opponents just could not figure out how to deal with the Minotaur. In fact, he even stole the Lord. Okay. There's no poke for now for Onyx, so that means that they want to go for, something of less range. That's why the CC gets caught up in the bans by Falcons. Good read. Is Skylar going to play the Freya? Are we going to see Skylar on gold lane Freya, man? The only other answer to the Claude so far, well, actually, the only answer has been Freya. Who knows? They might even go for something like a Sora. Sora Gold, that's true. Why That's true. ban There's it? another Why answer CC? we've seen work. And they ဘယ်လေး ban နိုင်မဲ့ Yuri, ထင်တယ် so- brother
thing Bad is, in nine, you bad have in to go nine, for a last pick here, right? Because if not, then the Valkyrie King comes one in. ပွဲနိုင်တော့စင်ပြေနိုင် bro ဟွာလောင်းတော့လောင်းမယ်ဆိုတော့ခုရလောင်းတော့ဘာလဲဆို King one နိုင်သွားမှလောင်းမယ် The Utah was ကြာ already သွား picked up, so you don't really have that match. ပြန်မှာ anymore. ခုတွေက Sin is in mid, so မှန်တာ it's ပူ not ကောင်း impossible. ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တော့ဟွာ body ပဲထုတာ What if just ban the ဖေ high? ကုံက body ထုတယ် Yeah, I think that would be the best choice. I almost would say just like if you're gonna ban one of them, ban out the Haya. I mean, sorry, ban out the Lance. Yeah, Either or, I think it's still. Yeah. Like if you really, because most of these are targeted bans anyway, you might as ကြော well. က်အိုက်ဘေးရတကယ် Lance တ slots ကယ် that Kyrie doesn't get that. I ကျူ don't ရင် know. I don't expect him to pick up any other utility. They'll go with the It is Herod. my life Harry key one So Herod gold. So a lot of those gold lane options, they're just trying to Harry once again ban play into key one ဘာကိုင်းသွားမလဲ that strength of Team Falcon so far, which has been Sano for a lot of times, and he gets the best cold lane hero right now. ဂင်းစီလေးလက်ခံပြီးစကင်ကုတ်လေးပေးပါလား Now Onyx on the ကျွန်တော်ဂင်း response. စီရကိုလူပြည့်နေရောလေစကင်ကုတ်ကလည်းဘယ်လိုချပြသွားပြီစိတ်မကောင်းစရာတွေ Go. Do they pick up their jungle? စိတ်မကောင်းစရာ Safe တွေ pick should just be the Lancelot, get a winning matchup for Skylar, right? Oh, okay. So we were thinking either the Lance or the Haya. Lance or Haya, they go for Haya. 33% win rate hasn't been the pick Hasn't been that good. to get you Only wins a lot twice. here, yeah. If I lose Twice here, this but yeah, all Falcon right now, lose I'm this all more worried about their EXP pick lose right this now all because having a front line, you will be basically crushed by the Jushin. So you need If something I that lose has a this lot all more mobility, but Wah, the thing that harap comes to my pusa. mind right now is the ကဲဒီဘက်ကတော့ Nolan လေးကင်လိုက်မှာဟော Nolan မှုတော့နော်ဘူရက်ကဟိုကကင်သွားပြီ to a Bazi certainကကင် extent, သွား I ပြီဆို guess the Arlip off laner နဲ့ off laner နဲ့ how good ဟို you က are နဲ့ on ကြည့်ရ that မယ် pick. off laner နဲ့ Rune နဲ့ Oh, do they go? ဟင်တာ Rune ကင်တယ် Oh yeah, Esme, forgot Esme. That's a really good deny, by the way. I was about to say maybe Okay. Esme gold, but there's a box shot. Asma Redda Law. ကြိုက်တယ်ဗျာဟိုဘက်က Dread လေးကိုကြိုက်တယ်ဗျာ Team Flag ကို Team Flag ကိုနိုင်လိုက်တော့ကွာနိုင်လိုက်တော့ကွာ Team Flag ကို If you look at a lot of their Team Flag ကိုနိုင်လိုက်တော့ around mobility, you know, and I honestly feel like this is going to be a Granger. Team Flag ကို for Onyx. Yeah. ပျော်စော AC မလောင်းတာကောင်းတယ်ဟုတ်လားဗျ It's အဲ့တော့အပျော်စော basically လေး either Granger or like fighter. ကျွန်တော်ဟိုပါပဲ body ထုတာ You go Lunox? Lunox gold. Yeah, it's not the best choice. I don't know how it does against the Claude. ဘာညာပေါ့ဒီတိုင်းပွဲကြည့်ပြင်းဖို့ကောင်းတယ် Never mind. ဘာညာ You have the Down combo with yo. Cho. Easy That's what I was legit. thinking about as well, and it's really good against the Baksha and the Esme. So they actually do it. Yeah, so I think this one is a little bit up in the air because again we did. အဲ့တော့နေကောင်းရင်ရပြီ okay ရနေကောင်းပါတယ် Again, I kind of feel like this, you know, puts fuel to theနေ fire. ကောင်း We'll ပါ see လေဗျာ how it နေ works ကောင်းလား out, but the same can be said for Team Falcons. But at least for Team Falcons, again, they play one style, Yeah. so they roughly understand what kind of picks they need to achieve that style. I like that Team Falcons basically still sticks to the fundamentals Okay, of soပွဲစပါပြီ themselves here. Again, referencing the lineup ratings that we mentioned, Okay, youပွဲ know, လေး it's- စ you တင် don't လိုက် wanna ပါ put ပြီ too much weight towards it, but yes, they're pretty much even across the board. And if you do look at the draft, that's kind of how it feels when you look at both these coming into game one. Well, ladies and gentlemen, this is the final best of 3 for today. Falcons coming in, bringing the traditional style of a utility jungler again. Okay. Can they Team Flag ကိုဘက်ကအားပေးမယ် against the Team Sky Flag ကို Kings, Onyx Indonesia? Team It's Flag our last match between our last two teams to move Only on auto to win. the knockouts. One spot ကြည့်ရတော့ဒါပေမဲ့ comes Dread ကြီးက down မိုက် to နော်ဟို this. ဘက်ကဂျူဆောင်ကြီးကအလုံးမဖြစ်ဘူးဆိုရင် Here in ဟို Falcon ဘက်က Dread ကြီးကတော်တော်တောင့်တယ်လို့ပြောလို့ရ Asma Redda ရောဟင်တာရောဆို But I would say even after the draft, Team Falcons, what they've been able to show us over the course of this ဒူးတော့ Swiss goaling stage, ချော်တာ there's still ကဲ potential key wine to နေ make ထု this ခံ work. တာတယ် Control's taking a ton of damage, still holding on to the flicker though. Yeah, but I would say it's quite equal trade coming in from both sides. Took a little bit of damage there. Skylar just really utilizing the sustain he has to try and poke Sano out. Oh, Shield Unity. San's actually flickering out there. Right, It's gonna be the right. equalization field coming out. Makai Ah, yo, gets pa wai. first blood on Troll. Pa That's wai, Scope taken very Flag low. win by Keyboard low should niya. pull out. Lethal ဟို taken by စီ Boyet. ဟင်တာကြီးပါသွားပြီ You always feel I feel like ဟို we က see တက်တက် that ကြီးရပဲ so key many wine times. ချောင်းကတော့တနောက်လို့မရ A ဘူး team တ က with ယ် a ကောင်းနေ Cho နေ on မှာ it, ပါ You kind of forget just how much damage output he can put early on in the level 1, level 2. Looking at this, again, what's that? Festival of Blood on the Lunox. Festival of Blood. I guess it's a way to deal with the ကဲ fire ဟိုမှာ emblem, right? ပိုတက်သွားပြီ Has to be careful. Flick ကတော့ Little တုံးသွား flicker out right as the Flick shield ကတော့ unity တုံးသွား runs out there. A bit of panic from Sans and Skylar. Maybe just something that they've been practicing and telling each other is like, let's just respect. Sure, we might lose our. နည်းပွဲမြောက်လေးဆိုတော့ bro ဒါဟိုမှာ game 1ပဲရှိသေးတယ်ဗျ Yeah.
nothing too crazy like that they have to worry about. Ooh, good take. Yeah, good take there. Delaying Boyet, but like I said, he's going to be able to rotate. YG နိုင်သွားပါတယ် bro Across the map here on the box show once again, one of his marquee heroes that he likes to pick up. ဒီဆို Australia ပြည့်တဲ့ live လေးလိုအောင်တောင်းဆိုကြပါရဲ့လက်မလေးထောင်သွားပါဗျာ play before the turtle breaks out. It does spawn up. Trolls giving the information, but right now Onyx controls this space. Yeah, for sure. Troll trying to trade just a little bit against Keyboy. Sanji though is going to take a bit of damage coming in from Onyx Indonesia. So if Team Falcon still တာတယ်လေးကိုလှုပ်ထားတယ်ဘယ်ဘက်ကရသွားမလဲအိုးလေးဘက်ကတော့ရဖို့များတယ်ယူဆောင်လေးရှိရောလေယူဆောင်လည်းပဲဖုန်းကြီးနေဆို Purple buff take though from Kai right now. They're going to do a lot of damage over a troll. Skylar has already rotated from the gold lane now. And that's ထောင်းတယ်ပြီးထုံးနေမသိပါဘူးဗျာကောင်းတယ်မရဘူးတော့ရှယ်ထုခံပါရှယ်ထုခံပါရှယ်ထုခံပါ sorry ကွက်တီရဲ့ယူဆောင်ကြီးအဲ့လိုကြီးပေါ့အဲ့လိုကြီးကောင်းတာဦးနေကတကယ်ကောင်းတာကဲတကောင်းရတော့ရသွားပြီတတဲ့တွေးရ3កောင်အားလီးပါတွေက3កောင်တော့ပြတ်သွားပြီဘယ်နှပွဲမြောက်လဲဒါပထမဆုံးပွဲပါချပြေးပြီးသွားပြီနော် brother just kind of a chaotic fight for Team Falcons the way they approached it, and Onyx comes out with the win in that one. ဟိုဘက်ကတော့အမားကြီးလောက်တာများတယ်ဗျ Team Flag ကအမားကြီးစောင်းရဲလို့တယ် as they can. ဟိုနေ့ကထုမှာပါလို့ဒီပွဲချုံတို့ထွက်ကားတော့မှဆိုလေထွက်ကားတော့မှဆိုတော့ go for it, instead goes for the XP grab. Yeah, because right now they're just trying to extend the lead here. 1.6k at 3 minutes of the game. Looking at the items, in terms of the goal difference, sure. ဟိုကလူတော့အထောင်ဆုတ်တာ I feel like it's not that big of a လူ deal. တော့တော်အောင်တော့တယ်နေမှာပါ Super fast, anyways. ဘာစီယာကြီးကလည်းဘာကြီးတော့ဘာလို့ရမှာမဟုတ်ဘူးဗျ This lead will be ဘာစီယာကြီးကလည်း for Sano later on. လူတော့တို့ပေါင်းလဲဆိုပြတ်မှာတော့ပြတ်ဖို့တော့သိကြ I mean, that's the case for every Claude we've ever seen so far in the Swiss stage. You know, you're kind of holding on the best you can. You're dealing. ကင်းကောင်ဘယ်ရောက်သွားကျွန်တော်လည်းမသိဘူးဗျကင်းကောင်ဘယ်သေးနေမှာဘူး to dealing with the Claude, but still, nonetheless, once you get those 3 items, you know, usually under the 10-minute mark for most Trinities, then that's when you really get to shine, and then that advantage that Skylar has, you know, it becomes more of a team thing. But right now, he's pretty much just able to post up in this lane because of he is a Lunox, and then he has the emblems that he has, the Festival of Blood, like you guys mentioned. So he almost doesn't have to worry about anything when it comes to laning him. It's more so the objective. Look at that early Divine Glaive. Wow. Rushes the Divine Glaive, first item. Yup. Now you know exactly what it's picked for, man. ဒါ YG မဟုတ်ပါဘူးဗျ YG နိုင်သွားပြီနော်ဒါ Team Flag ကို The thing is as well, Claude does not have a good time against the Lunox because Team Flag ကိုလည်း on နေတယ် for the blazing duet. တွားပြီးထုံးနေတော့ဖြတ်ခံခြုံထဲမှာဖြတ်တာအောင်ခြုံထဲမှာဖြတ်တာချောင်းကတော်တော်လောက်ကထွက်နေတာဗျာတည်တည်တက်တက်ပဲ Again, synergy. ကဲဘာမှမဆိုဖြစ်သွားနိုင်တယ် Continue to put pressure now. လူဘက်ဒီ type ကန်လူဘက်ဒီ Trying to take the purple. Boyet. Oh, here comes Sand. အဆောရတာပြေးတက်လာရဆိုရင်ဟိုနဲ့ပြန်ဖက်သွားပြီတော်တော် Kyrie လေး retreat, by the way, so they're going to take a bit of time. They won't go straight for the neutral. Actually, they will. He's just going to start it up. I think he Ricky ပေးလိုက်ရတယ်လေ made a fight here. Yep. Ricky ပေါက်သွားတာဟော Brilliance coming down. Keep ဟာရာဘူဇာလားဖေကောင်ပေါက်သွား Sano ဟာရာဘူဇာ there, ပေါက်တာ Skylar healing back တတ်တယ်လေးမြင်မြန်ယူလိုက်တာကောင်းတယ်ဟော Ricky မရှိဘူး Ricky ကောင်းလောင်းလေးနေဘာစီယာကြီးရဖို့များတယ် go in again as Keyboy goes for the way the dragon locks him ကဲ down. ဘာစီယာကြီးရသွားပြီကောင်းနေဗျာ Keyboy gets a G-Kudo, the shampoo on, the flickers out the safety. Look, Pay ကဲ with the ကဲထုခံပြီးတတ်တယ်ရသွားပြီဆိုပြီးမရဘူးနော်မရဘူးနော်အိုက်ပုံနဲ့သွားပြီပြတ်သွားပြီ traction calls go နည်းနည်းလေးထိမ့်မဆော့ဘူးဒါယူကထိမ့်ဆော့ကလောက်လေးပါလေးထောင်လာအောင်စောင့်ရမှာ More accessible instantly where Team Falcons, they kind of want to set things အောင်လေးကတော့ပါဖို့များသွားပြီ as well as Sano. They don't deal immediate burst damage in comparison to Skylar on this Lunox, as well as Kyrie on this Hayabusa. This feels tough to see when your Baksha is behind. Kyrie now level 10. Just kind of the speed that a Hayabusa is able to farm up in comparison. ခြုံတိုးလေး easy ဟုတ်တယ်ဟင်းနာကိုခြုံထဲမှာတက်သွားတာ How much gold Kyrie's got. You know, even though they ထု started သွား with ချင် Turtle, တယ် he ဟင်းနာ didn't have the retribution. ဟင်းနာကြီးဘောက်ကင်ရတယ်ဟောခြုံနေပါပြီဆိုနေဘာမှလုပ်လို့မရ That we can actually just kind of overload it and capitalize on that anyways, and that's what we saw. And that's why even that အစမာရဒါလေကင်းတော့လောက်ကထွက်လောက်မထင် was နဲ့ such a big pickup because အ you စမာ saw ရဒါ how much damage he was able မာ to မယ် set up. ဘာစီယာလဲမာမယ်ကလောက်က damage ကလောက်နဲ့ကင်မီနဲ့အထောင်လို့ It's all ballooned. အဲ့လိုဖြစ်မှရမှာအခုကမရဘူးဗဒယ်လိုက်ဆိုင်လည်းမနိုင်ဘူးဗျဟိုဘက်ကလူနိုရီရောဆိုတော့လေလူနိုရီရောလူဆောင်နေရောဆို or second item after the ဒမ်မီကမလောက်ဘူးဖြစ် Nope. He's staying consistent. Doesn't want to risk it. Troll. All right, Troll's fine. Honestly, I'm with Merkel on this one. I thought he would go for the Sky Piercer just to make it like
basically uncomebackable for Team Falcons. And now Onyx ID, they are pressuring Guess the wrong, gold lane a little bit. Do your show, We've right? seen Team Show, Falcons in right? this situation before, I believe. By second Lord, Only showing they Chico name will be about able to yeah, come yeah. back. So it's really just the question whether Onyx ID Sao will khôi actually sao khôi give them giọng. that opportunity, because we've seen what a Tại là cloud của mía là cloud của mía là. Yeah, that's what I'm saying. That's what most clans have to end up doing if they are playing behind even more so. So this turtle comes Cloud của up mía here. hả? Mãi nghĩ này lại luôn. Looks like they want to make a play. Keyboard Ok. Thu gà mí Esmeralda quánh thu là ra lý còn. Đó còn. Đó còn nó quánh thu là Esmeralda. Thì ta lại được ổn nè. Skylar didn't even use his ultimate, right? No. Thì ta lại được ổn nè bà. Thì kì. Even so, Keyboy knew that he was just going to catch him even without using the kick or the flicker. So that's going to be a clean turtle take now. Last one of the game, they're going to go and try to get these tier ones in the mid. Thì ta đây có bí thà đấy. Khi nào giờ biết của biết này à, lúc bà mà lúc lúc nào có bị bà gì à bà phá bà ấy biểu mà. Cái bị bà bánh này là bị bà cũng show bị. Cái cloud lý thì còn rồi chèn bà mà này lúc lúc nào rồi. Thu gà white out về đi về. Con này đi ổn đi quá, biết hoài white out biết hoài. Blue song mà, blue song mà. Blue song mà đâu. YG bữa bị hoài nó YG này quá vậy. YG này quá bà đấy. Con này ổn đi cả tí tất cả. It starts off just because this Hilda could not take any damage, and we can't blame him. Skylar on this Lunox just deal with the front line, and then Kyrie Cloud lên mà luôn mày rồi. The lead is too much, and then there's just nothing the Team Falcons can. Dù gió như à số đấy, dù gió nhiều. Cái bán gì cả. So straight out here lại đi lên này quá bảo, lại đi tiêu chết. You're still pumping out that much damage, and with a Warcry emblem on to boot. Now it's BOD next. BOD next. Well, I guess we're gonna probably have another 10K difference game. It's been a story for us today, huh? Bro, Lightning Trunch. That Skylar is gonna deal some bombastic damage. I mean, Suns does have that Wishing Lantern, so it's kind of like on all fronts. Yeah. There's no way Team Falcons can itemize. Kìa mà thao này, Esmeralda. Vì phải tông này xuống lại mà nhau. Dù gió như là vì dù gió. Chào gì để cái thu ra. Để cái thu đấy, ôn này bảo à, để cái thu ra. Để cái thu ra. Yeah, you can't really take fights, and sometimes you're just kind of holding on, trying to survive, and you're able to survive, but then you just lose the battle. And with this Lord coming up now, this has been the story all series long for our matches today. Okay. Rồi lốp dao vào này. Tiếng phê của này này, biết tại gì phiền này, đúng không ạ? Biết tại gì. Biết tại gì. In a clear control of this game, massive lead now, almost 9,000 gold. And just ready to march towards the base of Team Falcons once this Lord is locked in. BOD now for Kyrie too. So if you're Team Falcons here and you're thinking, you know, what do you do in this situation? Obviously, always we think about, all right, they've got to hold on. They need that here, but I think even so, like items now being picked up. A couple Radiant armors for Troll and Sanji. But Sano just isn't where he needs to be. Again, this is past the 10-minute mark. And he's still building into, I believe he's got DHS and Golden Staff. He doesn't have his third item yet, so very delayed in the average Trinity time, at least for the Claudes right now. So you just lack the amount of damage throughput that you need, and so you have to continue to hold on the defense here. Uh-oh. Knock up over to Boyan. Keeps him alive for now. Falling Star Moon going wide. Retraction pulse landing only on Keyboy. Skylar jumps in. Câu gà chả bị vậy đó bà già. But no kill threat just yet. Sống mà bị hồ tiếng phê của. Đâu này mày đâu. Cú à tài tăng kỳ đầu biểu vậy. Xem này của tăng kỳ biểu vậy. Basically all their skills, and they might take at least 3 members of Team Falcons, if not just ending it here. And now Holy Crystal on Skylar as well. Yikes. Oh yeah, you definitely don't have enough damage at this point. This is so tough with both shields being down top and mid. You should be bounce. So Onyx might just force a fight. Keep an eye on Keyboy as well, as he got Flicker available. They go with the top turret, mid turret's gonna be next. Are they gonna go?
T-Boy with way the dragon and the flicker combo cancel or takes away. မရတော့ဘူးမရတော့ဘူးလုံးဝမရတော့ဘူးတေးကြနေပြီတေးကြနေပြီ တေးကြနေပါပြီတေးကြနေပါပြီ That's a blazing duet on the BMI backwards onto the fountain. Onyx have the base wide open. Quachan landing again. It's Luke P who gets a double and Kai goes legendary. 19-1. ကဲဂိမ်းဝဲမှာတော့ Onyx ကအပြတ်တက်ပဲဟို brother ပြောမှန်နေဗျာမှန်နေလုံးဝ share ထုထားတာ share ထုထားတာ share ထုထားတာဗျာ Just an insane game, clean as ever across the board from the champions of Indonesia. ကောင်းလိုက်တဲ့ Onyx Being clean is one thing. Ended the game at 11:53, 19-1. တာယာလေးပဲထုတာ 14,000 goal difference. Something about today, man. It's not like the last day of wildcards where every game is super close. This one is just who stomps harder. At this point, everyone is competing to see who has the larger gap against their opponents. Yeah, you can see again that's the faces of Team Falcons right now. Just kind of, I don't know if their communication was just, or they're just demoralized, but not the game. Tuzi, only Tuzi ne, only Tuzi ne too. Only ကကောင်းနေလို့ရင်းအောင်မခုံဘူးဟုတ်ပါအဲ့ကောင်နေလို့ရင်းအောင်မခုံဘူးတကယ်ကျန်းတာပါအိပ်ပြီးတော့ရိုက်လို့ရတယ် tough one, man. Like looking at this, အိပ်ပြီးတော့ရိုက်လို့ရတယ် taking everything that they wanted. It's like they could just show up, say, all right, we want this. အိပ်ပြီးတော့တကယ်ထုလို့ရတယ်ဗျာ And there was nothing you could really do about it. And so it even goes to show that when it comes to the draft, you get your quality heroes or you get that big pick right now, which is the clock, like first pick. There is always ways to deal with Tuzi it. ဖြစ်ဖို့များသွားပြီအဲ့ဒါ I don't know if it just came down to, shutting the entire team down the way that it was played, but even so, like let's say it wasn't that big of a shutdown. I think the Lunox pick in the gold lane, especially rushing that Divine Glaive from Skylar, the way that he played it, the way that he was able to sustain with his emblem setup. သမင်းစားရီတောက်ပဲဟိုနဲ့တကယ်ထုသွားတာပဲဟုတ်တယ် 1 minute ကို1 key မဟုတ်10 minute ကို10 minute ကို10 key ပြောင်းသွားတာကြီးကျွတ်စင်ဟိုနေ2စီအော်လို့ရပြီ I would go as far as to say that one pick shuts down the entire draft. စမလုံးနဲ့ဘကပြန်နိုင်အောင်စိတ်လျှော့တိုင်းလို့ So they're like, yeah, စိတ်လေးကိုခဏလျှော့ထားလိုက် gets taken over against someone that can really စိတ်လေးကိုလျှော့ထားလိုက် damage against the front lines. And yeah, first item Divine Glaive, and then after that, it really felt like the game was over. Yeah. Right? So Falcon understood they need a lead, and they tried. Bounce. They try to get a kill, they just die. And then after that, like, it's GG. There are a few things that already kind of stopped the game. I didn't really like the Baksha pick. I thought it was going to be a slot pick up there, and then into whatever, maybe a Hayabusa ban instead of it earlier. The fact that they picked the Baksha, especially after seeing. တဏီကိုထိုင်3နိုင်လောက်ရှိကျွန်တော်စတာပါလေခြားလူတွေတဏီကိုထိုင်ရအောင်ကျွန်တော်တော့ဝက်လောက်ပဲထိုင် But it was at the cost of his life. It was at the cost of the 6 ဘန်းမရဘူး6ဘန်းပါအဓိကပြဿနာ6ဖြစ် how you control neutral objectives စသေးဘူးလားဟိုဝိုင်းကြီးပွဲပြီးသွားရင်နော်ဝိုင်းကြီးပွဲနိုင်ဝိုင်းကြီးနိုင်သွားပြီ The rest of the team will also feel the repercussions of the Baksha getting shredded. Yeah. ဝိုင်းကြီးဝိုင်းကြီးနိုင်သွားပါပြီတားလေးပဲ That's why it's cool. Because they never used any assassins. Like, they banned all the utility. Every assassin was up. They pick up an Akai. Which is, you know what's weird about that? Because knowing, like, Boya is from the Philippines. Like, all these Filipino players can play assassins. But I think it's more so been the way that they've adjusted their play style. Like, I'm pretty sure Boya can play an assassin. Which is, it doesn't work for the team as a whole. So here's our MVP, though, a guy that can play assassins. I think it might be a case of the rest of the team. ဆရာကျွေးလေးပြန်ရတာရှင်းမှာလောင်းတာရှုံးတာအများကြီးပဲ Could be. Because I've seen Boyet. This is Boyet from Minana, right? Yeah. He's played assassins. That's what I'm saying, man. Like, there's most. If you were born in the Philippines, it's like you're probably good at your yeah, you can play, but again, Kyrie here on the Hayabusa, for example, like we said, he didn't go with the Sky Piercer build. Bounce. Sunny Gaming ကဲ follower 3သိန်းလေး follower 3သိန်းလေးပြလိုက်မလားမြန်လေး
follower 3သိန်းလေး Facebook user nice Zani Gaming follower 3သိန်းလေးမြန်မြန်လေးပြေးလိုက်မလားကောင်းတောင်းလေးကြီးပါမယ်ခဏလေးဘာလို့မတွေ့ရဇာနီ Gaming ဦးဇာနီ Gaming ပဲတွေ့ကျွန်တော်ဟာကြီးမဟုတ်ဇာနီ Gaming Facebook user ဟာအိုးနေဆိုတောင်းစကင်းနဲ့ဖြစ်လာမှာဟုတ်တယ်အိုးနေရတကယ် share ကျန်းတာကြီး share ကျန်းတာfollower count Sunny Gaming 01 ciao ကဲဆိုတော့တွေ့ဦးလားမတွေ့ဦးလား Sunny Gaming 01ဘာလို့မတွေ့ရလဲဘာလို့မတွေ့ရတော့Sunny Gaming 0မှာကောင်းတောင်းရီလို့ရရဟာသိကြတာဗျာသားဒီရလားမသိ follower ကောင်းတောင်းလေးရည်ရင်ရှက်လိုက်တာ online ဘက်ကမလုပ်ပါနဲ့ bro ဒါလားမသိဘူးအတူကြီးဖြစ်နေမှာဆိုချက်ကြည့်ပြီးလမ်းမေးလိုက် give me Facebook follower real countdown real time see countdown website ရှက်လိုက်တာ online ဘက်ကလောင်းတဲ့ကောင်လေး online ဘက်မို့ flag ဘက်ကလောင်းတဲ့ကောင်လေးရှက်ကပါဘလို့ကျွန်တော် flag ကိုလောင်းတာဗျို flag ကိုလောင်းတာကျွန်တော်ပါအားပေးနေပါတယ် okay ပါဘလို့ okay ပါမတွေ့ဘူးလားဇာနီ Gaming ဘာလို့မတွေ့ရလဲကျွန်တော်ကမတွေ့ဘူးစားပြီဒါဘလို့ပါပြည်ဦးပကြီးရတယ်ဒါမဟုတ် follower ကျွန်တော်ဟာအများကြီးပဲ follower ကျွန်တော်မှာအများကြီးပဲလို့ဒါမဟုတ် Fransora နာမည်ခေါ်ပေးပါရတဲ့ဟိုဇွဲထက်ဝင်မင်္ဂလာပါ bro follower ကောက်နှောင်းလေးလုပ်ချင်လို့ဒါဒီနေ့တော့မပြေတော့ဘူးဒါပေမဲ့ wine share ပြီးတော့ပြေတော့တာဗျာ wine share ပြီး wine follow လုပ်ပြီးမယ်ဆိုရင် Sunny Gaming မတွေ့ဘူးဗျSunny Gaming 01စိန်ရကျင်တယ်ကိုဗျာဟုတ်တယ်ဗျ Sunny Gaming အထည့်ရမှာ
တော့ M ထည့်ရအောင်ပြော01 without app as ဆိုမရဘူး user name စားရနော်နည်းနည်းစားတယ်မရရင်နောက်တစ်ခုပေါ့ဗျာအသေးတွေရွေးထည့်ရမှာအဲ့လိုလည်းမဟုတ်ပြန်လာတစ်လင်Facebook follower ကောက် free လောက်ကြပါအောင် website လေးပါလေမှန်နေဟာလေဒါကြီးကလည်းမမှန်ဘူးဗျာအဲ့ဒါက link နဲ့ထည့်လို့ရဟုတ်ဒါ analysis လုပ်တယ်ဟာမတွေ့ဘူးမရဘူးဗျချက်ကြည့်ပြီးမေးကြည့်လိုက်ဘောလုံးမကန်ဘူးလားဘောလုံးမကန်ဘူးဥပမာဘက်ကန်လေးကောင်ဘက်ကန်ကျွန်တော်ဘက်ကန်လေးဘူးဘက်ကန်လေးတာနိုင်တော့မနိုင်ပါဘူး sorry ပါဘက်ကန်လေးတာဘက်ကန်လေးတောင်မနိုင်လို့ခက်နေ is no war ချက်ကြည့်ပြီးဘာလာပြီးနေလှုပ်လည်းမလှုပ်တဲ့ဟာလာပြီး live count.m live count ဒါပြီးသွားပြီလေ okay ပါ Facebook follower ကောင်းတာ close ကြော်ညာလေးတော့တက်နေဒါမဟုတ်လားဆိုတော့ဒါလေးအဲ့ဒါဘာလို့မရကျွန်တော်ပြေးမတက်လာလို့ဇာနီခင်းမင်း01ဒီကောင်းလားဒါက Facebook user စားရနော်ပုံကတော့ဒီပုံလေးနေကိုကောင်းပါလေပဲအိမ်မတွေ့မှာဘူးအိုးနေပွဲပြန်လာနေပြီလားမသိဘူးမရအောင်ဒီ tablet ကနေမရအောင်ဟိုဟာ VPN လေးချိန်ကြည့်လိုက် VPN နဲ့မှုလားဘက်ကန်တာမှားလားဘက်ကန်တာမှားလို့ဘာမှားလို့လဲပြောဘာမှားလို့လဲဘက်လေးကန်တာလာစုနေစားပြီတော့ဓာကြီးကလုံးမလုံးတဲ့ဟာကြီးဇာနီတို့ရိတ်ချလိုက်ဇာနီဆိုအများကြီးကြာလာမှာတော်ဦးနေပွဲပဲပြန်ကြည့်တော့ဦးနေပွဲပဲပြန်သွားကြမယ်ကဲဆိုတော့စနေပြီပေါ့နော်ဦးနေဖန်တွေကကိုဗဒန်လို့ sorry ပဲ both Jushin as well as Eve counters the drive quite တော့မရတော့ဒီပွဲတဲ့ friend ကိုနိုင်သွားရင်တော့နိုင်သွားဘယ်လိုလုပ်မလဲ They had some time to discuss. I really feel like they got to switch it up with the bans because I feel as strong as Carrie is, I don't think it's worth it. Especially after you know Skylar can use a Lunas. Definitely not worth it. So I feel like you gotta take out. I don't know. I honestly don't know between Eve and Dushi which one you gotta respect. Brother, there's not enough ban slots right now. Even if you respect one of those, Claude gets open, you respect one of those, and again, Kalea gets open, Yuzong as well. So that's why I feel like maybe going on red side isn't the best idea, but also you want to take it away from Onyx because Onyx have notoriously been more successful on red, even from back in the M4 days. Oh, sorry, M5 days. That's why I think when we get to the draft here in a second, you'll see if they are going to change the plan or not. This is the map stats though, so now this is updated. Got a whole lot of broken walls. Yeah, and we're on broken walls again. That's broken wall อ่ะပို့ပြီးတော့ကြာတာများ total 15ပွဲတော့ I
It's one of the things I'm going to say. Like, as quick as last one went, I don't know if we're going to get close to that average game time right now with Broken Walls. Unless Team Falcons can surprise us with this draft, and this is where it's going to happen. You look at this, they're still on the blue side, man. Yeah, they have to. They did ban out the Claude. So maybe they want to prioritize the Jushin here. Yeah, Jushin. But so Yuzong comes out. Yeah. Yuzong Cho. Yuzong Cho? Yeah. Makes sense. I'm not so sure about that, but okay. Yeah, I mean, I guess, sure, Onic. They just want to take it because, again, oh, Sano pick, yeah. Pick. Fair. I wonder if they want to go for a Granger. It's dangerous, but... Yeah, that's what I thought was going to be... Sushin kay mare. Sushin. Yeah, they go carry. Do you go for... Sushin mare. I think for Falcons, it should be... Only showing she couldn't have a So down more, go down more. Back and alu play. Yeah, he was actually really good on this pick a while back as well. So back and alu. Older heroes that we've seen him play before, so I feel like in a way it's comfort, but also like your question is, do you pick up your jungle now, knowing that the Fredrun was already banned? You know, do you want to go Baksha again for Boyet? I'm not sure if that's the best choice. Oh man, especially with Yuzong. Yeah. Ooh, there you go. Here's the swerve. But this isn't like a proper answer to the Yuzong. This is still a problem. This is like, what we asked for, though. Like technically. Yeah, but if you were going to go for an assassin, why not Lance? Lancelot actually, you know, gets past both. More so the Yuzong actually. I mean, again, we just don't know what's going on in their camp. Maybe they need. I don't know. I don't know what that a Lance so yeah, I don't know. We just don't know what's going on in their camp. I think it's just more so of they did this to us. Let's go ahead and just try to run it back, you know, but in our hands. Oh yeah, it is roughly the same draft. Wow, now that's a pick that has been pretty horrible in the wild card, but 0% picked here in the Swiss stage, and it's actually. No, it didn't, right? It lost both times it was picked up. It was also in the grand final, so yeah. But this is San's signature pick, by the way. When he first transitioned into mid lane, it was this and Xavier. Man, I'd love to see a Xavier pop up, man. Like at least some point. I do think when we get to the knockouts, though, like we'll see some more of those adaptations. You can see that Uranus going to be banned out again. XP lane still going to be up for grabs, of course. Over here for Team Falcons and going against Yuzong, I'm wondering what that will be, you know, because again, you want to be able to go ahead and have some similar impact that the Yuzong's obviously going to have throughout this. I'm very interested on Falcons gold lane pick here because honestly for Onic, they're kind of doing the thing again where they are having multiple threats on each side of the spectrum. All fronts, yeah. Yeah, the front line, they're going to have a hard time against Lydia as well as the carry. The back line is going to have a good time against the Yuzong. Maybe there will be a pick for Kyrie to go to the back lines as well. A Joy or something, if it's that true. But yeah, like, Onic right now have a pretty good draft where I feel like for any marksman, they kind of don't like what the fuck? This kind of draft. Yeah. How crazy would it be? Crazy like a Moscow or something? I'm not a fan. Yeah, not a fan, but like it always comes to your head. Like what do they want? I think it should just be the Granger, honestly. Chong, I think it's the only other safe choice to go for. And also too, like what do you put? Yeah, that's well. Oh wait, for Onic. Yeah, since Lancelot was banned, Hayabusa is taken. Like, is this where we see? Would Kyrie end up playing utility here? I think it does. It's not bad. You already have a Yuzong, carry, and a Lilia. Yeah. A lot of damage there already. Like, does he play the Baksha? It's actually not bad. Yeah, because it's the last ban. I think that's what Team Falcons is trying to decide too. Like, do we go? If I was Kyrie, I would put in my contract, never ask me to use a Boxy ever. just a personal touch. Just a what do you call it? A fine print. Be like, I'm willing to sign up. Yeah. You just got to agree to this one line. No Baksha for me. But yeah, I agree. It's still a pretty good pick. Oh wait, Fanny's still open. You're gonna have to go Cho. If you last pick it, then you go for a roamer. Now, how crazy would it be if they go Minotaur themselves? Because they ban Minotaur with the composition you see on the left. Yeah. Keyboy can play Minotaur. He's pretty good at it. What if they go Kufra even, right?
They got some smiles on their face, man. I don't know, like... It has to be a strange one here if Keyboy's laughing like that. Yeah. Adi's probably like, Kufra? Haha, let's go, coach. Also, not meta. Does the Lilia work pretty good against the Jushin, too? I mean, I feel like... boring. ဟိုဘက်ကကောင်းနေဟိုဘက်ကချီအောင်မာကလောင်နေရပဲကရီရောယူသွားတော့တောင်းပြီးတော့ဒီဝဲပါရှုံးပြီဒီပွဲပါရှုံးပြီပေါ့တိုင်းယူရဲ့ဒီပွဲပါရှုံးပြီ Makes it difficult for the Hayabusa as well because right now there's Revitalize on top of the Black Shoes, so much sustain. Your escape just kind of sucks in general. Yeah. Like trying to get away from a Yuzhong flying over you, a glorious pathway drop down, and then a Lilia depending on the build path too. Like crazy. Yeah, it's just going to be annoying to try to disengage if they don't get the upper hand in terms of a team fight, because you really have to protect whoever your gold laner is going to be for Sano especially. And you know, it's not like they're super tanky either, so that's if they get into that fight and you know there's going to be a Revitalize over here by Onyx, so that's why they pick up the glue. They do go the glue, they pick up ACC, that kind of helps with some of the durability issues that they were going to have here. I like that. I like that too. Like ACC pick, yeah. Really, really good stuff here by Falcons. Right, and it fits in the composition, right? Actually, it's kind of all in-ish on Boyet, but hey, like I think that's what I'm saying. This is the change that maybe they needed. Whoa, Guinevere. Whoa! Guinevere gold? LaFell, your favorite pick? No, it's jungle. Oh yeah, I was like, huh? Guinevere, your favorite pick of all time, LaFell. It did break its curse. Detective won on it yesterday. Did you see how hard it is to win that one? Yes, but it starts hard and then after that, you know, it gets easier. Okay. That's what she said. But yeah, now for both teams here, this is ကဲကြည့်ရမယ်ဟိုဘက်က trade ကြီးက high low လို့ယူကောင်းတယ် carry ကြီးကို switching up their play style, going for double fighters, going for assassin. Will it actually work against Onyx Indonesia here? Well, we're going to find out because we're jumping into the Land of Dawn. Falcons against Onyx Indonesia. One more game for Onyx to advance to the knockout stage. But also one more game for Falcons to be eliminated. Welcome to the Land of Dawn. Hey, we asked for it leading into this. Team Falcons changed up the game plan. Boyet on the Assassin on this Hayabusa. Built nearly pretty much the same, it looks like, even in the emblems that we just saw in the hands of Kyrie. ဒီပွဲ1-1ဖြစ်သွားရင်လည်းကောင်းတယ်1-1ဖြစ်သွားရင်လည်းမဆိုး This is going to help them out. 1-1ဖြစ်သွားရင်လည်းတော်တော် I လေး like those last two picks, like you guys mentioned. Those are very good choices here for Team Falcons. Bending the meta we've seen them play into. Can they pull it off? Cherry brother တွေ lightly တယောက်ချက်နှိပ်သွားဖို့တောင်းဆိုနေပါ I တယ် want in my head Kenan to be like the coach saying like it's either box here or Gwyn. And then Kyrie's like, you know what? Give me that Gwyn. I do not want to use that box here anymore. I think so. I think it's a very good reason as well why he doesn't want to be on the Baksha. I think there's more of a chance that it's a Barats even than Baksha. Yeah. As far as we haven't seen that yet, it's a bit annoying to maintain the stacks, especially if you're losing early. Huh? Troll? Goes to burn flicker. All right, that is. Although I'm pretty sure he was pulled, right? By who? Oh wait, yeah. He was. Yeah, why was he there? He just went in, I guess. He just went in, man. Cuffin's on the Jushin, so you know, just unfortunate ဂ because လူးပစ်ကြီးကတော်တော်တောင်းတာလို့ဟိုဘက်ကြီးက just has to kind of ဒီဘက်ကလည်းကောင်းတော့ကောင်းနေတယ် I am wondering ချောင်းဟာရာဘူစာ how ပြန်ယူတာ will actually work out. ချောင်းလုံးကမပေးရင်တော့မင်းဒီဘာတော်အောင်တော့တော့ Good pick for Sans in general, one of his heroes that he likes to play, but since it hasn't been picked yet in the Swiss stages, it might be one of the answers if it ends up finding success here that we might have to consider going into the knockout stages. Looks like there want to be some focus up here, but this is a hat trick. Very interesting. I'm not too sure about that. Okay, That's going to be the turnaround by Sanju. Flicker in. Kyrie to be caught in the bad spot. Now Snoopy jumps in, but Revitalize ကြောက် keeps ယူ the ကောင်း life ဖူ for ကောင်းတယ်ကောင်းတယ်ဗျာတကောင်း Picks ကိုနေ up ပြတ first ကောင်း blood, and that's two ကောင်းလို့ရ on ပါ the ပြီ board for Team ကောင်းလို့ရပါ Falcons. ပြီ Keyboy against 3, mounted on now. Cuffin ကောင်းလို့ walks ရပါ over. ပြီ That's a free kill to Team ကဲတကယ် Falcons. ကောင်းတဲ့ Onyx ဂ down လူး 3 kills early. ကဲနှစ်ကောင် That is a စံကြီး huge စံကြီးကောင်းလိုက်တဲ့စံကြီးလုံးလိုက်တော့ကမ်းပတ်လိုက်တော့ဒီတောင်းထည့်လိုက်က changing မ်းပတ်လိုက် what we've seen from them. That is a good question, but hey, Team Falcons now will get them a turtle off of it. Very interesting to execute the full combo and not exiting the moment you realize you're under the turret.
Because even if you do get a kill, you're going to be so low that you're probably not going to be contesting. Oh, hold on, Loopy. Full dive away the dragon as well. Loopy to be chain CC. ကဲတကောယူဆောင်ကြီးကောင်းနေကွာ flag ကိုဒီဝဲရှုံးရင်လည်းထွက်ကားရအောင်မယ်ဆိုတဲ့အနေအထားမှာအကောင်းဆုံးတော့ဆော့ပြနေတယ်ဗျအကောင်းဆုံးတော့ဆော့ပြနေပါတယ် They took the first 3 picks that Onyx used against them, and now they are making it work in their hands. That's kind of fun as a coach. Being like, you know what? I don't want to think about the draft. That draft was pretty good. Let's just take it. Let's just copy paste, but not fully. Yeah. So that people don't know. We'll be like, no, it's original. We got to glue. အားလီပိုင်းမှာ full စီးပြောက်သွားပြီကောင်းတယ် flag ကိုကောင်းတယ်ဒီဝဲနိုင်လိုက်တော့ flag ကိုရင်on တစ်ဖက်ကလည်း on ဖြစ်နေတဲ့အနေထားမှာတော့ဒီနေ့ရှင်တိုင်းကခက်မှာဗျာအဲ့ဒါကိုချက်ရ brother တယောက်ချက်လိုက်လေးနေပါဦးတဲလေးနေပါဦးတောင်းလို့ချင်ပါတယ် That big of an issue. Just let Sano or Sanji poke her out, and then she couldn't do much. Lupi though at 0-2-0. This is an amazing start for Team Falcons, making sure that Yu Zong will not have the same impact as game number 1. I'm wondering. Oh, whoa! Wait, the dragon over on Kido. ကောင်း keep round ကောင်းလိုက်တဲ့ flag ကိုတကောင်းနောက်တဲ့တကောင်း Another kill over to Team Falcons. They are not letting up, man. They know they have this bit of an advantage. Oh, troll. Spatial migration, the Valor Requiem sounds should be on the board here as Skylar flickers out to safety. But Cuffin's still there, and Sano will be able to get a few good hits on this shield. Okay, Team Falcons knows they have an advantage right now. They're playing into their team comp that works really well. Looking at the items building up. ယူဆောင်ကြီးလည်းမလုံနိုင်တော့ဘူးလက်ပြီးရဲ့ယူဆောင်ကြီး Maybe do the same thing. He goes Hunter Strike first item right now. Will be building possibly into the War Axe too, just like we saw Kyrie do. But it's not a massive lead in by all means across the lane. တော့ဆိုတော့ only ပြောတဲ့ဘယ်ပြောက်ဝိုင်း Wants to go ahead and contest this one. only all လိုက်တယ် They know that they're in a position to fight. Revitalize isn't available. only ကိုအော်လာဘာအော်လာ only ဘက်ကိုလောင်းတာလားဟို flag ကိုဘက်ကိုလောင်းတာဟော only ကိုအော်လိုက်တာဟိုဒီဝဲကမတောင်းတော့ဒီကဟိုဘက်က flag ကိုဘက်ကကောင်းတယ် flag ကိုဆိုဟာမတော့ပေးရတယ်ဆိုရင်ကောင်းလိုက်တဲ့ glue ကြီးကအောင်တော့နေရရောတေရောတေသွားပြီတေရောတေသွားပြီ CC ကမတက်လာဘူး CC တက်လာပါဘာလို့လဲပျောက်ရေး glue ကြီးကတော်တော်လောက်ကထွက်နေတာပြန်တက်လာအောင်ဆက်တက်လာအောင် glue ကြီးကို show what the fuck glue ကြီးမနာတော့မရှိတော့ Who actually win flag ကိုလောင်းတာဘရိုကိုတိမ့်မောင်ကျော် flag ကိုထည့်ထားတာ flag ကို6စားရမှာမို့ထည့်ထားတာ should be able to scale up in the sense that the next time that they fight, there's going to be quite a lot of damage that Onyx Indonesia might not be prepared for. And I feel like that was just Team Falcons getting caught because Boyan came in. I thought he should be able to get more kills with God's luck. တာတယ်လေးတဲ့အตาရလေးပဲတီးရတယ်ဗျဟို brother တော့ဟို brother only 2စီသွားထည့်တာမှားတယ် body ထည့်တာမဟုတ်ဘူး So Onyx will get a couple kills off of it, but ultimately still losing the turtle too, as the second one now goes to Team Falcons. But you know, if they go in for those fights like that, and especially like we've seen with this glue so far, man, the glue one is picked up. It's really difficult to kind of take care of, especially early on. If you don't have that itemization that you need, you don't have enough damage to kind of overload that durability from the glue. And that's why it was such a good pick in the draft when it came up on the 4th pick there. So it's still up to Onyx to kind of scale into this game, especially like we mentioned every single time the carry is locked in. You know that you need time to go ahead and only ကလှုပ်တော့မလှုပ်နိုင်တော့ဘူးဒီဝဲအောက်ချအောင်လေ okay not too far behind in terms of overall gold either. Just a few hundred gold off of that number 1 spot for Santa. ချက်ကြီးကမှားသွားတာချက်ကြီးကဘာကြီးမှမသိဘူးချက်ကြီးကချက်ကြီးမှားသွား I'm just worried for ချက်ကြီးကဘလို့ကြီးပြောအောင်အဲ့ချက်ကြီးပြန်သွားပြည့် Every single person here is in range to basically catch it. So it will really be on Kyrie as well as Lupi just to make sure that everyone is kind of controlled. I would say more for Kyrie. If Kyrie gets multiple members, ချက်ကြီးကဘလို့ကြီးပြောအောင် so that Skylar ချက် can ကြီးမ hit. ကြိုက်ဘူးကိုယ်နေဘူးတပည့်လေးပဲထားပြောမှပြန်ပြင်းတော့ရ sorry I think that's why he also, he's got the concentrated energy now too. So it's really got to ကဲကောင်းလိုက်တဲ့ free ကုန်ပါလားဒါပေမဲ့ only တစ်ဖက်တရားလည်း only ဖြစ်နေတော့ with Team Falcons comfortably building now into သူကချင်းကြီးပြန်ပြော bro အများကြီးမလုပ်နဲ့အများကြီးမလုပ်နဲ့ပျော်ပဲလုပ် so he's tanky enough to deal with a ပျော်ပဲထု and that's why it works really well. It also allows Troll to have the space that he needs here on the Chobik. See him scouting things out of top. This is the last turtle of the game though, 10 seconds away from coming. ကျွန်တော်အပျော်ပဲထုတာ Wondering how Onyx will approach this one. They caught Boyet last time.
might not ဟော be ဂ able လူး to စောက်ခွဲပြောင်းနေရဂလူးက Kyrie behind in terms of ဂလူးကောင်းတယ်လားစန်ကြီးရဲ့ဂလူးပေကတော်တော်အလုပ်ဖြစ်တယ်ထုခံပြီဒါပေမဲ့မရဘူးတစ်ဖက်မှာဂလူးဖြစ်နေတဲ့နေသားမှာအမှထိသွားပြီကိုနေဗီယာဂျန်ဂေလာနော်ဂျန်ဂေလာတကောင်ရတတ်တယ်ပါရပြီဂလူးကြီးကတော်တော်အလုပ်ဖြစ်နေရကြီးပတ်ထရစ်โอ้โหယူဆောင်အိုးဒီဘက်ကလုံးဝမိုက်တယ်ဗျအချိန်နေဆွမ်းနာပွဲကြီးကတိတ်ကြီးလို့မကောင်းကဲကောင်းလိုက်တာအဲ့လိုအရင်ပြတ်ယူနေရှုံးတတ်တယ်တော့ရှုံးတတ်တယ်ခေါင်းကစား bro ကျွန်တော်ပြောတယ် bro တိုးစီတော့မထည့်နဲ့ကျွန်တော်ပြောတယ်ထည့်ရင် body ပဲထူအချက်တော့ကြည့်အောင်ပါဟိုကlegging curry လည်းရှိအောင်ပါဆို legging curry ရလေနားရဗျ That was a big question because they haven't showed it throughout the Swiss stages, and I'm sure people were like, "Yeah, can they play?" legging curry ရလေနားဆိုနေထားမှာရှိချက်ကြည့်အောင်ဂလူးရတော်တော်ကောင်းနေရတော့လူးရကောင်းထွက်နေရတယ် And like we mentioned, you know, they went with very similar picks, at least in the first phase, but even so, that Glue and the CC are working out so well right now. And you have to look at, okay, well, can they continue to go ahead and do this throughout the game? Can they go ahead and continue to secure themselves the objectives? The next one's going to be the Lord in a little over than a minute. And yeah, they're in a great position to be able to do that. You know, they've also allowed themselves to just scale really into this game, and it's hard actually now for Onyx to make something happen. Keep away, dropping down the pathway. ကောင်းတယ် key wine နဲ့မခံနိုင်ဘူး key wine နဲ့ထုတ်ခဲ့တာ key wine နဲ့ထုတ်ခဲ့တာ idea is to take as much resources from Onyx as possible and then try again. That really did work out. They just got to be careful of Kyrie. Misses that. Yeah. Troll though, he's gonna spot him out. Here's having the petrify, but it's only onto Sano. No damage coming down. Sano taking very low, but he's still able to survive. ကဲအမလှုပ်ထားတဲ့ခြောင်တော့ပါသွားပြီခြောင်တော့ကောင်းတယ်ဗျာရောက်ဖျောက်ရေးကောင်းလိုက်တဲ့ဒိုင်ဗီတင်းဖလက်ကို Keyboy down to the ground. And now to re-engage. Kyrie taken out by Boye. Another kick onto Skylar. Team Falcons have wiped Onyx ID out. Just like Onega တိတ်လို့ထုခံရတာဗျာ special ထုခံရတာ Falcons gets their revenge in a similar fashion. special ထုခံရတဲ့ Against Onega Onyx, now getting themselves almost to 9,000 ahead at the 10-minute mark. What a game so far for Team Falcons. Dude, like, that Jushin play, man. Like, that shows how much damage the buff was, because you picked up Hylos, one of the highest HP pool heroes in the game, and then you dropped it on Onyx ID. Pick him up again, drop him again. Like, ကဲလောရီပါရဝါကြီးလောရီပါတင်းယူပါကြီးဗျ that was actually Don't quite a worry, lot of don't damage worry. coming in from the Jushin. You know what, Muntan, this is a legit buff for this hero. Jushin is Don't worry, it's think too why. much, man. Like the amount of utility that comes with her, the amount of damage that is there. Mind you, that whole fight, by the way, was started by Onyx. Yep. They chose to fight that, knowing that တမီကွာစာပြန်ပေးပါဦးကဲပါ basically ပြန်ပေးပါ gapped မယ် gold-wise ပွဲ at လေး that ကြည့်နေ time, လို့ပါ about ဗျာ 5,000-6,000 gold. 10,000 ပွဲ gold လေး difference. ကြည့်ရတော်တော်လေးကောင်းနေလို့ Something about today, man. All these games. Oh. ကဲ wait. သူ့တော့သူ့ကြီးဗျာသူ့ကြီးကိုသွားပိုင်းနေ There's no shadow kill. Sans has very good clear with the help of Skylar down below, but is it good enough to clear the Lord? ကျွန်တော်ကတော့ရှင်းရလေရ Used to get a little bit of an angle, and they do clear out the Lord here, but again, it's a 10,000 gold lead. They won't be able to enter their own jungle. Well, you just gotta wait out for the power spike coming in from Skylar, and if they lose, Guinevere, man, something like that. Yeah, there's something about Guinevere. Look, he's gonna be oh, good petrify. Now, ကောင်းလိုက်တာခြောင်တိုင်းပဲခြောင်ကနေမာကလောင်နေရပဲဆိုတော့မာကလောင်နေရဲ့ခြောင်ဆိုတော့မရဘူးဗျ flickers out to ဒီ safety ရမှာ though, and they'll keep their lead. ပြန်ပတ်တာ No ပြန်ပတ်တာ kills တိုင်း over, မ no လုံး bounties နိုင်နေရ on. လေးကိုမလုံး Yeah, it's better that they don't actually Nine choose Leo. to fight that. They just kind of တော့ choose ဦးနေ to နိုင်လားဦးနေမ live နိုင် to ဘူး fight ဦး another နေ day, မှာ man. ဖုတ်ခံနေရပြီဦးနေဖုတ်ခံနေရပြီ Okay, Only so poke now and there's yeah. an understrike Ah, on poke and Sano. yeah. Sano probably thinking that this kind of draft Only poke and yeah, is yo. difficult for you to end the game. So you gotta make sure that the next time they fight, able to do a lot, try to kill 3 to 4 members, and then try to end the game that way. In terms of the other itemization here, the endless battle now for Hayabusa on Boyet. Whoever he catches, as long as it's an actual target. ဆိုတော့ straight ရောက်ဖြစ်တဲ့ light လေးနှိပ်သွားပါအောင်တ This ယောက် is ချက် the thing too. You know, you look at where the itemization is for Onyx. Obviously, you got the Trinity now for Skylar. He's building into a most likely defensive item, at least
maybe the wind of nature here, or I'm not sure if he actually wants to go Malefic Gun, but as long as they continue to buy themselves time, we have seen teams kind of slip up, and they really have to make a massive mistake if you're Team Falcons for Onyx to actually get back into this game. Antique harass now picked up by Keyboy too. A little more defensiveness will help them out, but with Team Falcons in this kind of lead, they are not letting up Troll. Using Conceal again. Lancer Flare picking Keyboy up. Kyrie actually misses the spatial migration. Now Glorious Panther coming down with a ကောင်းလိုက်တာ Fierce ကောင်းလိုက် Strike. တာ We're up ဒီမှာ two. ဟာဟောဟောကောင်းလိုက်တယ်ယူကောင်းထုခံပြီဘတ်တော့တိုက်လို့ဘတ်တော့ချင်းနေမကောင်းဘတ်တော့ Damage is stacking up. The crowd is starting to roar again ထုခံပြီ in လောက်ပေးရတော့ Indonesia. မယ်အား Oh man, two big လောက်ပေးရ kills တော့မယ်လောက်ပေးရ right တော့ before မယ် the လောက် Lord ပေးရ comes တော့ up in မယ် about 10 seconds too. That's That a is what I blunder. was talking about. That is a ဒါဆို blunder. လောက်ပေးရ I တော့ just မယ် mentioned ချင်းနေမတိတ်မ Team ကောင်း Falcons have to make a big mistake. ဘကလည်း only ဖြစ်နေ only ကလည်းသူတို့ရှုံးရင်ထွက်ရမှာဆိုတော့အပြီးဆော့ပါပဲ Onyx from taking ဘာဟာဘူ this ဇာတော့ Lord. ချက်ကြည့်ရမယ် If they do secure this, ဟာ that's ဘူ going ဇာ to တော့ be ချက် a ကြည့်ရမယ် massive swing further in their favor here. They're just starting it up. They're blitzing it down. ဟာရမိသွားပြီ He gets shut down as well. Wade is dragging over to Skylar right now, but Skylar's able to survive for a long time now. Still မ goes သိ through ပါ like ဘူး a ဟာ son. သိသွားတယ်ဗျာ Watch ကောင်း out လိုက်တာ from Boyet. Takes him out. No shadow left to play with Kai. Can he go for it? Quad shadow landing. ဟောအဲ့တော့ယူလေကွာဘာကြီးကြောက်နေ Survive this. That's Boyet with a walk. ဟောအေးဟာဘူဇာတော်တော်ကောင်းနေရဟာဘူဇာ But can't find the ဖက်လိုက်တာ angles. ကောင်း Boyet နေ continues to stalk မှန်တယ်မှန်တယ် Onyx ဖက်လိုက်တာကောင်း down နေ in their jungle. Keyboy's looking for the stun. Boyet မှန်တယ်မှန်တယ် will မှန်တယ် not မှန် go တယ် for it. Onyx they sneak မှန် a တယ် Lord. Yeah, Onyx Indonesia, once they get those picks, because now Man, Skylar yeah, does really do belly that quite a down. lot of damage. And yeah, I didn't even realize, yeah, Coven does not have လူ the တွေပတ်လိုက်တာကောင်းနေပတ်လိုက်တော့အာ bro ဇာနီ online course 1အာအတူကြီးပါတော့ bro ဇာနီ online course 1အတူကြီးပါဇာနီ online course တော့နောက်က1နေပါဘာမှမပါဘူး ဘာသာပို့တာအတူ I actually was waiting for him to do it too, ဒီသား man. ပါအတူကြီးလည်းရှိပါတယ် So they'll clear out the Lord. That's fine. They're still ahead, 6,000 ahead for Team Falcons. But what that last couple minutes did for Onyx was give them back some momentum, give them some space to get actually resources out of their jungle now, and continue to build up, especially defensively. Earlier on, they were being shredded through and dealt with. Troll. Yeah, he's looking for those angles because we've seen it before. Like I was saying, you know, you got yourself now about 4,000. ဟိုကဦးနေကနလန်ပြန်ထူလာပြီ Over to your team. ဦးနေကနလန်ပြန်ထူလာတဲ့အနေထား So မှာ you're in a much better fighting. ဒီနေ့ဘယ်နေ့20ရက်နေပါ brother to 20 be ရက်နေ able ပါ to take some of these fights. Looking at the updated items, you can see this, right? So the Malefic Gun is what Skylar went for. Now building into 10ရက်နေပါဗျာ Here we go again. Oh, Sanji. Halfway dropped. They gotta watch out for Troll. Ooh. Okay. That's it. Lightning truncheon for Cuffit. There you go. Just make sure deals a little bit more damage. Because, yeah, this is just something that their team is lacking just a little bit, because they do quite a lot of damage on the front lines. But just in case someone gets caught, because get no purifies at all for Team Falcons. Whoever gets caught by Kyrie, that's it. They're probably going to die. The damage from Skylar as well as Sans is probably just a little ကြည့်ရကြည့်ရမယ်ဗျပါလို့ရည်လားကြားပါရဲ့ bro ချက်ပေါက်မှာလာပူထားလိုက်ပါ opening up vision here, and I'm guessing that's Troll. But at the Check same out my time, lap, Troll pull has to out get liba. a good flank angle. They gotta figure out where Kyrie is, because the next time they get caught, that might be GG. That might be an angle. for GG Onyx ပါ GG ဦးနေဆိုတော့ strain နဲ့ရောက်ခဲ့တဲ့ line လေးတယောက်ချက်နှိပ်သွားဖို့တောင်းဆိုချင်ပါတယ် on the sides of the map. Yeah, it's really it's got, even though with a lead like this, Team Falcons still has to be very cautious. Not only with the lack of purifiers, but also just the amount of crowd control that we talked about that can be set up and utilized with this composition. Yes, they have crowd control themselves. You know, they're able to go ahead and utilize. Okay, this let's go structure, ba this let's go with them. Troll, once again, it could become down to one of those clutch conceal kicks if Troll's able to find especially the right target. That might be one of those cases where like he's got to lock down either Skylar to force ကောလိုက်တာဦးနေကြီးကတကယ်ကောင်းတာ that might just be his job. You know, Troll, he's done it in the past. Do it again. This Lord is up. Team Falcons spotted out the positioning here. They're gonna go start this up, but Onyx, they want to go and respond. Troll, immortality now available to him. Lord's gonna go for a reset. That base turret is so low up top, but they actually managed to clear it in a way where it should be building back Go, towards go. him. Tuga, People trying to bait tuga, out the mount, but Sanji is very patient with it. ထူတာလို့ထူတာမှာ Onyx နနာလေးထူ as ပေး well တာ as မှာ Team Falcons is a bit of a push and pull here, where they're trying to bait out. Like for Falcons, they just want to bait out Kyrie. For Onyx Indonesia,
it's really just waiting for Loopy to have a good angle to get multiple targets from Team Falcons, and then a good follow-up coming in from Kyrie. So they have two different ways to engage into the fight. Trolls, you just want to clear that out. Black Dragon they're for going. Spatial migration and the Valor with the Yo, background. yo, Sand yo. There's a land actually, and now Kyrie's still able to escape. ဒီဝေးရှုံးပြီးတော့တခြားဆိုဟာပေါသွားကြီးကော်ရီလိတ်ကင်းကြီးကတော်တော်ဆိုးတာကဲဖတ်တာတော့တော်တော်မသိပါဘူးဘလူးနေနေကောင်းတယ်ဗျာရောက်တော့ရပါဝိုက်တန်းအန်းလို့တော့ရပြီတာကြီးတို့ယူဆောင်မှသေတန်းအန်းလို့ရပြီတာကြီးတို့ what the fuck ကဲဒါမဲ့အဲ့လိုတော့ဖြစ်ခွင့်မပေးသေးဘူးဗျအဲ့လိုဖြစ်ခွင့်မပေးသေးဘူးလိုက်တော့လိုက်ထားတယ်ဆိုတော့ Kyrie ရှော့ဝိုက် Kyrie what the fuck ဆိုတော့ Lappy နေဘာမှလုပ်လို့မရတော့ဘူးမစ်လိန်းမှာတန်းချိုးပြီးတော့တန်းအမ်းမဲ့နေထားမှာမြန်လို့တာကြီးတို့ Curry ထွက်တော့မယ်ဘာလုံးကယူဆောင်ကြီးဘာလုံးကလဲယူဆောင်ကြီး is looking for the play right now. Lupi somehow was able to survive. ဟာရောခုကြီးထွက်လာသေးရင်မရအောင်တာကြီးပြန်ဖက်တော့ Trying their best to clear it out. မရအောင်ဖတ်လိုက်မှန်နေ Is it a ကျွန် turn? တော်တို့ရလေရိုင်းနေပြီတကယ်ဒီပွဲကတော့အကျိတ်နေပဲအကျိတ်အနေပဲ special အကျိတ်နေ But man, Loopy surviving that was insane, and it bought enough time. Let's take a look at the replay. တကယ်အကျိတ်နေပဲကြည့်ရတာကြီးကတန်နေဗျာ But there was so much time bought. Look at this initiation. Great usage of this glue. Again, Skyler, yes, Lord was secured. Troll looked for his own angle. Goes in there, even though the Lord was secured. Skyler was just stuck on, right? That's why the glue is so good here from Sanji. Able to take out Skyler. They choose to go back to fight. Boyet goes heals back up, gets his orange, and then they go ahead and follow through. And then it was just a chase, you know. But good thing he actually kept the Loopy alive. I know the timing eventually came there, but with Loopy still alive, it also kept Team Falcons from possibly ending that game. But something that Onyx ID they have to consider if that happens again, they might not be able to defend that because now it's 20 minutes. Yeah. At 22, the respawn timers will be around 50 seconds up until 1 minute. So it was good on Loopy, bought enough time so that the rest of Onyx ID was able to respond. But the next time that happens, that's probably going to be the end. I'm wondering what the answer is if you're Onyx ID here, especially. Skyler. He had to deal with Sanji sticking on to him. And that is a Holy Crystal now locked in for San, so a little more damage. Guffin as well. Built up here, yeah. Both teams just kind of really locked in on the items. Obviously, you need a little more defensiveness here for Onyx, but Lord coming up in about ကောင်းလိုက်တယ် Team Falcons still in a good တ advantage. ကယ်ကောင်းတာဟိုဘက်က going over to ဦးနစ်က Sans. တကယ်ကောင်းတာ Now also, this is where obviously the immortalities come into play. တကယ်ဘာမှလုံးလုံးမရနေဘူးဗျာ Lord is evolving too. ကြည့်လို့ကောင်းရင်ချက်ထဲမှာမဲ့ပါဦးချက်ထဲမှာမဲ့ပါဦး guys တကယ်ကောင်းတာရှုံးနေပြီဗျာဒီတော့ကြီးယူလိုက်ပါဒီတော့ဘလူးကတော်တော်အလုပ်ဖြစ်နေတာမှန်တယ်ငယ်တလားဟာဘူဇာတာလောရလိုက်တန်းအန်းလို့ရပြီ Skyler sell to buy the Wind Talker? ဟာဘူဇာလုံးမရပါဘူး No. He already had 6 items earlier. He sold the Wind of Nature. Or wait. It's the Rose Gold. He sold the Rose ဒီ Gold. ပွဲကတော့တင်းဖလက်ကိုလည်းအဆုံးပြဒီပွဲနိုင်တော့ဝဲထက်ဆော့ရမယ်ဒီပွဲရှုံးရင်တော့ဒီပွဲရှုံးရင်တော့တင်းဖလက်ကိုချက်ဖို့ကွာလို့ပဲရှိရဲ့ဘလို့ပဲ There's multiple ways for Onyx ID to really only ဘလောင်းတာ okay bro okay only ဘလောင်းဘလောင်းမမရဘူး still safe. ကျွန်တော်မကြိုက်ဘူးလို့ Wait, Sans popped in ult. What Sans? Uh-oh. Did Troll use third part G Kundo? No, I feel like Sans didn't have မတိကြဘူးလားဟိုမှာ Yeah, I don't think so. Oh, Spatial migration. No Valor Requiem. ကောင်းနေ Actually, ကလူ it's က trying to ကလူ block က the combo. Skyler back able to play around the G Kundo now. Spatial migration backwards. They are not အောက်မှာလည်းလင်းထင်းအောင်ပါနော်ဟိုဘက်ကလင်းထင်းအောင် Glorious pathway sent တာယူလောယူလိုက်တော့ only ဘက်ကန်ထားတာကျွန်တော်က sorry ပါ only လောင်းလာတဲ့လူတွေ sorry ပါကျွန်တော် only ဘက်ကန်ထားတာဗျာဘက်ဝါကြီးကောင်းလိုက်တာဝိုင်းကြီးနိုင်သွားရ bro only ဘက်ကန်တာ4000လောင်းတာဒါရင်2သိန်းရပါ was getting on the way, but he already used the black shoes, so ကဲကောင်းတဲ့ only ဘပါဘူးဖေးကိုပါကွာနောက်ပွဲလေးထပ်ဆော့လိုက်ကြည့်ရင်နောက်ပွဲလေး decided to use skill. ထပ်ဆော့လိုက်ပါဗျာ Sanji. Sanji should be. Okay, he's not gonna connect. They got this Lord. No Skyler no ult. This is big.
ကဲမအားလုံးမကြည့်လိုက်ရဘလို့ပြီးရတယ်နေ့လေတွေကပြီးသွားကဲကရီကိုကဲလိုက်ကန်လိုက်တယ်ဆိုရင်မရသေးဘူးဒါကရီ only ဒါပဲကရီပါသွားပြီဟို brother တို့စိတ်မကောင်းဘူးစိတ်မကောင်းကောင်းလိုက်တာကွာကရီမသိပါဘူးဒါနိုင်ပြီတရုံဟျောက်မရသေးရပြီတာယူကဲ GG flag ကို GG ပါဗျာကဲ GG ပါတကယ်ကောင်းတဲ့ flag ကိုလေးပါဗျာ1-1နဲ့ပြန်တီးသွားတာတကယ်ကောင်းပါတယ်တကယ် share ကောင်းပါတယ်ဗျာဆိုချက်တွေက brother တွေလိုက်လေးအသေးလေးနှိပ်သွားပါဦးဗျာ And I gotta say Team Falcons they are really impressing us right တကယ်ကောင်းတာ now again the composure that after losing game 1 in that fashion coming back တကယ်ကောင်းတာဗျာ stronger ကြည်ခွဲပြီစိတ်မကောင်းဒါဒီရတော့ဘက်ကန်တာ and again Guinevere like is it cursed man So it's 1-7 now or 1-8? I think it might be 1-8, dude. all I know is you only have one win and even that one was pretty sketchy Detective is the only guy to make Guinevere work. And he went home today after making the Guinevere work. Yeah, you can see here too. Onyx looking just like we saw Team Falcons in game 1, man. And hey, it comes down to one game now between these two. That is just, again, a massive win for Team Falcons. You gotta love to see it though. တကယ်ကောင်းတာဗျာတကယ်ကောင်းတာGG ပါကျွတ်စင်ကျွန်တော်ဘက်ကန်တာ2-1နဲ့ရသေးတယ်โอเคဘရိုဝိုင်းကြီးမှာပဲဝိုင်းကြီးကပြီးသွားရေဘရိုဝိုင်းကြီးကနောက်ပွဲတွေပဲရှိအောင်မယ်နောက်ပွဲကြီးကြရင်တော့ခတ်မှာပေါ့နော်ဒီနေ့ကတော့ကျွန်တော်ဝိုင်းကြီးကိုအစောကြီးကကြိုလောင်းတာဝိုင်းရစောကြီးကထည့်ထားတာဟိုဝိုင်းရတယ်စောကြီးကတီးတာ2.9နဲ့ရ2.9တသိန်းလောက်2သိန်းပြီးမှာဗျာဟုတ်လားဟိုညာတွေကကြိုလောင်းတာမှန်သွားမနက်မှလောင်းရင်တသိန်းလောက်5000ဝင်ရတော့still wanna go for it but either ways this is potentially ကဲကောင်းလိုက်တဲ့ play ကိုမှချမ်းလိုက်တာ that was a good game but at the same time cuz what's on the line is Mina's first time to the knockouts as well as the champions of Indonesia not even making it outဟုတ်တယ်ဘရိုရှုံးရင်ထွက်ရမှာရှုံးမလို့ထွက်ပါOnyx will be the last team to get eliminated. So that would also mean what we mentioned earlier. There would only be one representative from Malaysia and Indonesia. Very scary stuff. I'm pretty sure the Indonesian in the crowd and watching at home does not want that to happen, but that's just the situation we're in right now. And I feel like Onyx, they're going to be quite confused because there's like, okay, which Falcon are we going to see? Assassin Falcon. And I'm just confused about that going. Like, yeah. I really think why pick the Lilia so early? If the Lilia was an option, right, and if they wanted to go for Lilia, I really don't think Falcons would have read into like, oh, let's ban the Lilia. Yeah. They should have really picked up. Was the Lance banned in the first phase? I don't believe it was, right? It was banned out in the second phase. So Lance was open. I don't know what it is with Onyx and not wanting to pick anything else except for Yusun Shin and Haya then. was open in the first phase. Why Falcon takes it like no way. Yeah. I don't think I don't think it's that far, but you know, because it's already a Yuzong, right? What do they start things off with? Yuzong carry. All right, the carry pick was also honestly really weird. But then they finished off Red 3 with Lilia. Which is like did not need to be picked up. It was a signature back when Sans started playing in mid. I mean, let me just say this entire day, when it comes to the drafts, it's a topic I kind of don't want to talk about. Yeah. But now we got to look at the MVP here, Troll with the Cho. From Matilda to the Cho, man. Like, Troll has really shown himself as a roamer here in the world stage. I feel like anytime we go through our games and we have a MVP Cho, we have to put respect on their names because we've seen so many and Troll, like we mentioned when we were drafting, this is one of his signature picks. We saw him pick it up when we first were introduced on the international stages, even in previous tournaments with Troll and these players, and he made it work really well. Just like I had mentioned with, Keyboy in the previous game, Troll pretty much did the same thing. Like, he had to do a little more fancy footwork, I feel like, with this Cho, but they made it work.
even with Boyet getting the Hayabusa. But I also want to say that a big part of this, those two last picks were so good. The Glue and the CC, they really allowed this lineup to shine. Yes, it was the same 3 picks that we saw Onyx run in the game 1, but with a Glue and a CC, just complements this so well. Because Glue, like Sanji is almost my other MVP for this, because the amount of work that he did on Skylar, making Skylar's job pretty much a hell, like in terms of like trying to get in position and fight, was great. And that's what we see with Glue. And also Sano. The Current's call with the Yo-Yo Blitz was a lot of threat. Let's go wide. Let's go. Now play like injury. Yo, wide. Now, bro. Onyx is getting the upper hand. They're sort of winning these fights. You kind of miscredit like the amount of potential there is to win these little skirmishes and team fights with this composition that is here, especially with a Glue and a CC, who both have that Brave Smite, and they get a lot of that HP back when they're, fighting like this. So again, it was very difficult, I feel like, for Onyx to approach the fights the way they wanted to. What's concerning for me as an Indonesian is, right, I mean, we can talk all day about the draft. I still agree that the drafts are very botched. I don't really like the placement of some heroes, why they pick it up. Just saying, But what's more concerning as an Indonesian is how they played it. Because it wasn't like it was a completely cold draft from the start of the game. I think Neutral Objective 1 should have actually been free for them. They have a Yu Zhong that can actually go through. They have a Guinevere who cannot be CC locked by the Glue as long as you pop in ult. But they decided to go for a gank, and that was a super greedy gank up top. Completely miscalculated the gank. Glue didn't die. They ended up losing 3 members, and then Turtle 1 went to Falcon. So that's more concerning for sure, right? Like, you think, okay, it's Onyx, they have a superstar lineup. It's always the coach's fault. That is the easy way to blame Onyx. But if you look at that game, you can't say it's fully coach's fault when they botched the early game so bad. Yeah. It would be different if Sanji was outside of the turret range. The fact that Kyrie took those turret shots, and I would say responded to it a bit slow or just a bit greedy, trying to make sure that he gets that kill, with possibly with exchanging his own life. Yeah, I kind of feel like ကြည့်ရမယ်ဗျဆိုပြီးတော့ပြောလို့မရသေးဘူးဒီဘက်ကသူတို့စီရတယ်ဘာလို့ဆိုတော့ရှောင်းရင်ထွက်ရမှာလို့ဝဝပြစ်သွားတယ်ဦးနေနေ Thing is, like, we've seen Onyx actually lose composure from game 1. In game 1, Sans flickered very, very early. Remember Skylar flickering when it didn't really look like he needed to. And that's the build-up of pressure. I'm still wondering, I wish we had like a little replay or like a camera on what happened even with Sans. Like towards that last little fight where the black shoes were used. Not that that would have changed, I feel like, the course of the game or anything, but there's just these like kind of weird errors happening. They're like fidgety. Yeah, fidgety. I don't know if it's like, there's just pressure or what exactly. Because like we said, we saw that from Team Falcons too, especially in game 1, but this was, you can definitely say this was a great adjustment from Team Falcons and exactly what they have to show, because when you get through the Swiss stage like this and you're pretty much universally playing one kind of play style, and then you really, it comes down to like your last potential life and you bring out this, now it makes game 3, I feel like, harder for Onyx to deal with, especially when we get to the bans or the order of the picks. Yeah, honestly, it's going to be quite a big pressure for both, because this next game will be the very final game of the Swiss stage before we move on over to the knockouts. But for now, we do have an interview on the side with Rose, I believe. So let's check out that interview to see what's going on. Hey guys, Rose here in a 1-on-1 situation. As we wrap up the Swiss stage, I would like to catch up a little bit with the side of Team Onyx Indonesia and of course Team Falcon. So with me here we have Paddington and Kakashi. Let's start with Paddington. Paddington, how are you? Are you nervous? Kakashi. Nah, just doing normal. Just doing normal. What about you, Kakashi? How are you feeling? Just doing normal too. Just doing normal. Okay, let's Just talk doing about normal. Onyx. How was Onyx like Only when they arrived at Kakashi the venue, na. and how did they approach this match? Were they nervous? Were they Kakashi. confident? Nah, we're really confident for today. Really confident for today. Only What about you, Kakashi. Kakashi? How is Falcons like? We are really confident for today, and I think we're gonna be the first team in MENA go to knockout stage. Ooh, that is a statement. And of course, Paddington, now that you're coming in from a loss as we enter game 3, how is the players like? Boleh use bahasa? Bisa aja. Kayak kita udah sering di situasi ini kan, jadi kayak kita di pilnya biasa aja.
We're still really confident for this match. Okay, Paddington said they're very used to these kind of situations, so they're going in still very much confident. What about you, Kakashi? You guys are coming in from a winning momentum as we enter this last best of one. How is Falcons like inside the room right now? I think all good. All the players feel confident. And we can get the next win. Oh, I think it's best of one now. Yes, it's a best of one now. Now, Paddington, I'm pretty sure you watched the games just now. What does Onyx have to improve in order to secure the next game? I think we just need to not doing a lot of mistake and have a better execution for the next game. Focusing on discipline, yeah? And for you, what do you guys think you guys have to nail on the spot to make sure you guys get the last ticket to the knockouts? We just play our game, normal game, like what we do. Normal game, no pressure for the side of Falcon. And of course, a special question for Kakashi. We know that Onyx Indonesia is the home ground heroes, which means there's a lot of Sonics in the arena. Does your players feel extra pressured entering this matchup? No, our players experienced that before in MBL MENA final because we played in Egypt and it was enemy home. So our opponent home, I mean. So you guys are also used to it? Yeah. Ah, just like Onyx, both of you guys are used to this same situation. As we wrap things up slowly, Paddington, anything you want to say to Onyx and Sonics? Yeah, just keep supporting us. And you guys nggak akan kecewa lah. Kita akan menang match ini. Okay, Paddington said you guys will not be disappointed. Just keep supporting us and we're gonna win this match. What about you, Kakashi? Anything for the MENA community? Just keep supporting us and we will be the first team in MENA to get to the knockout stage. I mean. It seems like both team is incredibly confident as we approach a best of one. So it's Onyx Indonesia going up against Team Falcons, fighting for the last ticket to the knockout stages. Okay, I wonder let's we'll go. get that last ticket later on. Without further ado, let us right back to the cast and start the game. Thank you very much, Rose. And I just saw Onyx Indonesia came in, and they still look in high spirits. You know, Lupi was laughing, Kyrie's still smiling. So hopefully that just shows that they're still in a relatively good mood. Like they're not too shaken after the loss. Yes, thank you very much. They need to reset, because if they didn't reset, it's GG. That's what I was saying about Team Falcons after game one, man. That was a way worse loss that they faced, and they were able to reset. Yeah, and for you guys, we gotta talk about Realme 50 Pro here because he has win rate predictions, can analyze gold items, everything in real time. It's like having a strategy coach in your pocket. So that's the AI gaming coach for you. But the thing is, it also have the consecutive skills feature, making it so that you can unleash your full combo with just pressing one button. That's a full AI-powered edge from prediction to performance. Is the complete package. You play, we carry Realme 15 Pro, the M7 official gaming phone. And while we're talking about this as well, since remember you're there, we gotta pull in a V because this is a V, our cheerful buddy at the heart of Visa's biggest cultural moments. He's here at the M7 World Championship to cheer us all up. So let's see, V, do you have anything to say? Bonjour, mon nom est V. Je viens de Visa, le marquis qui connecte le monde. Et je suis votre mascotte fiable. Mon rôle est de vous aider par vite en toute sécurité et de manière intelligente. Shopping, voyages ou les petits achats de tous les jours. Avec vie, vous êtes toujours rassuré. Alors, ensemble, commençons une vie cashless plus pratique et agréable. A bientôt. Thank you very much, V. And remember, this is our official payment partner. V is international. He's been all around the globe. Thank you very much, Visa, for having us here, helping us out during the sponsor stuff. Yeah, WV. Can't wait to meet the real V. Can we get a WV in the chat right now, chat? MVP. WV. MVP. And also, Patrick has been wrecking up shop all over the land of Dawn. Make sure you guys grab the Patrick skin because it is available in-game now. And the thing is, you just buy it out. No spin. No, do this, that, playing games. You just buy it straight. I love that. I love when you can just buy it. Dude, I agree. You know what? I don't want to work for it, you know? Yeah. But you know what I want to know? What? do you want to know? If that was the highest grossing, like, individual skin. Ooh.
Probably one of the JJK skins or Naruto. I think Naruto. I think Naruto skin for sure. So Asim no brother. For those, Asim no dora jage ba. Wait, I guess you couldn't really compare that then, because I Yes, guess buy him boy, out the yeah. shop. I guess I see like We get it out, the Maludo. most owned skin, right? We get it Like, out, who Maludo. actually possess those skins. The most owned collab skin. Yeah, collab. Yeah. Okay. Probably. Because out of all the skins, Patrick is the easiest. Everything else, they're behind some kind of event. That's true. What about the Neymar skin? The Neymar skin was like. Yeah, that was pretty big, right? Oh yeah. True. Was that around M4? I think it was around M4. It's M4, yeah. Because that was like one you could also kind of like upgrade, or like, wasn't there one and then there was like an upgraded Okay, version? let's go flag yes, on. yes. Let's go on it. ဘယ်နေနိုင်အောင်လဲကြည့်ရအောင် What else? What other collab skins do we have that are like you could buy? You could buy From the shop. I can't think of anything. I don't know. We need more cartoons though. What's the next? For me, I would say Adventure Time. Ooh. I think that would be. That's I don't a know good who one. would be who though. Like, you know. Yeah. I would love a Jake skin. I don't know what other. Jake would be a pretty solid glue. Yeah, actually, Right? you would. But Glue's got enough, man. He's already got the Patrick. So Let's find something for Fulvius. Which, by the way, it looks like he is gonna have. I believe it's a Soul Vessel skin or something. Fulvius? Yeah. Oh. Either Soul Vessel or the other one. Exorcist? Exorcist. Thank you very much. Okay. I think it's the Exorcist skin. That Yeah. sounds insane. That sounds loco. Oh, broken walls again. This is the winning map for Falcons. Oh, Onyx around blue. Hold on now. Blue, hold on now. Pause. Again, they go Yuzong this time. All right. So ပစ်တွေလာပြီ So I like the Yuzong pick. I wonder how. Okay. ယူဆောင် Team Falcon. ယူဆောင်ကြီးကဆိုးတယ်နော် Do they just go assassin? ယူဆောင်ကြီးကဆိုးပါတယ်အပေါ်လေးတက်လိုက်တက်ဝင်ကြည့်ပါဦး Right off the bat, with Kalea being open, like, do they want to pick up a Kalea? Kalea's there. ဟို bro အများကြီး Facebook လာခဲ့ပါ Facebook မှာဒီနေ့ပပတော့ရှိပါသေးတယ် Yep. I think Facebook မှာ Kalea, ရှိပါသေးတယ် Lancelot would be the best. မြန်မာဝဲမို့ If တော့ you ဒီမှာ really တိတ် want to ကြ go ည့်ကြတယ် safe. ကြည့်ကြတော့ brother I feel like they can set up. Facebook လာခဲ့ပါ Facebook မှာ I don't know how good they are on a Sora. I was thinking Sora 3, but I don't know whether they're good on that. What? They decide to go a Cho. Although I think I remember Cuffin had amazing games on Valen, so Is it because the Kalea is something they expect? But like again, this maybe. is basically like CG all over again. Game number 2, no? Like the Kalea is open and you go for the Cho instead of the Kalea. Seeing how Troll played it, I can kind of accept it, because the thing that Troll did is not all the catches is about zoning, right? Yeah. Actually buying time, being a nuisance, and again, I kind of feel like this is just more on you already did good on the Cho, so we're not gonna be ruining your momentum. And if Onyx picks up the Kalia, like you said, the Valentina will be there to just steal it away. Kalea Kimi with the Yuzong. This is a good start to the draft by Onyx, even though the Kimi hasn't really been too good, but we literally Haya? have seen some Haya good or stuff. Lance and then just ban it out? I think Lance. I think Haya is tough to deal. Huh. As a Kalia, I prefer fighting against Haya instead of a Lance, but again, maybe Coach Howie Burn is just like saying like my players are in a flow state, I don't want to take it out. And now again, the Phantom War so far, it's still for Onyx Falcons, only 2 for now. They go See, Moksha. they always make you ask, like, which Falcon are you fighting against? But like, Yeah, I know, but Yuzong, yeah. if it ain't broke, don't fix it. It broke game 1. You found a way to win game. Dude, this. What if this box This is not looks even so much like GOF, dude. It looks so much like GOF. It's a 1-1, and When we then have game game 3, three. it's just. It was Dude, ground. Falcon, come on. I'm Indonesia, but you And know, then like to ban see the Lunox? same thing again. I don't know, because CC can still come through here. I hope Falcons ban out the Or and they then the take the Lunox. CC. Yeah. Oh, they can take CC. You're right. Ban but- Lunox take CC. Okay. Yeah. But then they would like damage, no? Like look at this comp. This comp does not deal damage. True. Because in my head, I'm also thinking, what if they do something crazy and put Baxia EXP? Boxia EXP? Not the greatest of ideas, but Nah. again, what if they Against try to be Yuzong? cheeky? Yeah. No, I I'm think not, I'm not saying it's yeah. a good idea. I'm Yeah. just You're just putting it out stating- there. Yeah. I like the glue ban. I really like the glue ban. That was a big problem for them. Oh, Falcon will have to make a decision, by the way. Like either, because like the Lancelot's still up for grabs, the Hayabusa as well. I think in this game particularly, I would prefer to go Lance over Hayabusa, right? There are too many dashes for the Hayabusa. Yeah. Unless, I mean, it's Kai, so maybe he doesn't care. Maybe he just Only goes for it. only ထွက်ကားပြီ I mean, have they to do make a have the decision. Valentina နိုင်ပွဲလာပြီ with ဟုတ်လား the Kalia ult, Yeah. so they have 2 ways to catch.
That's true, but if you do that, then... But meaning to say, because of that, I would rather fight against a Haya than a Lance. Agreed. Yeah, agreed. it's a lot, like... Harabusa ban on me, Harabusa. Alright, they go with the CC ban. This is one of the heroes we were talking about. Yeah, but we're talking about banning out Luna's taking CC, so yeah, interesting. So, this is this valid EXP or something? At this point, I'm confused. I don't know what's going on. It looks like a setup for a Uranus or an Esmeralda. Now, do Onyx ban one of those out? Right? Because you might not get the Lunox. If Falcon pick up the Lunox, it doesn't make sense with the comp because then they'll have too much magic. Yeah. But it's a way to be like, here's a very annoying Frego comp, show and and we know Frego that talk you are panicking right now. We are calm. Expectations are on you, friend. I feel like I'm confused because Falcon is basically boomeranging this draft. Yeah, they are. Okay, let's go. Chunky vai kong shi đi la rồi. First three picks,မရှိ now တော့ we just ဘူး have to see whether they can bring it all back in and make it make sense. Well, that's what we saw too from the last game when they utilized, or I guess we could call it the boomerang. They can make it happen here. This is probably where we see the. Are they going to show the XP first? Because I don't know. There is the chance, right? There's always a chance with a Baksha and a Valentina pop an XP. I just don't think that's going to happen. Yeah. So, what do you want to go against a Yu Zhang with? Okay, let's go, yeah. Let's go. What is a good goat laner here? I guess the Granger is still up. Yeah, for Onyx, I think they go Lance Granger if Falcons don't pick it up. Yeah. Lunox is still up. Oh, that is a very interesting choice. That's more so like ကဲဟိုဟာလေးနိုင်လိုက်ပါ viewer ဘယ်လောက်လဲ viewer bro ဟိုဟာလောက်ရှိမယ်20 30လောက်ရှိမယ် bro I think it's either boomerang 30လောက်တော့ရှိတယ်လာခဲ့ပါပြီလာခဲ့ပါ let's go let's go You just let the ball fly and then just let it be. Lancelot အာဟို YouTube ကကျွန်တော်ရဲ့ main မဟုတ်ဘူး brother YouTube ကကျွန်တော် subscriber 30k ပဲရှိရယ်ကျွန်တော် YouTube တိတ်မတင်ပြတော့သိရမလားFacebook ကကျွန်တော်ရဲ့ main ပါပြောရရင် Facebook ကကျွန်တော်ရဲ့ main Facebook ကို follower 3သိန်း3တန်းကောင်းမရအောင်နော်3တန်းကောင်း follower 3သိန်းမရအောင် Facebook ကို Joy Granger. Joy Granger. viewer အဓိကမဟုတ်ပါဘူးကြည့်နေတဲ့လူတွေကအဓိက viewer ဝယ်လို့ရတယ်နော်ခုခေတ်ကြီးမှာ viewer လေးဝယ်လို့ရတယ်ကြိုက်တာဝယ်လို့ရတယ်ပတ်စံရှိတယ် viewer အဓိကမဟုတ် talking about it Haya or Lance Haya would be the easier target to target viewer ရှာနိုင်လောက်ပဲ Valentino can still tsunami slam Joy is even easier than that. It's like it's so much easier. It's so much squishier, you know, especially in terms of the elusiveness that you get with a. But I guess he's thinking I'll be fully stacked up whenever the CC comes, so I can just pop electrifying beat. So it's more of a high risk, high reward type of pick, more than the. Oh, that is a great pick. Okay, Phobia Sanji နေနဲ့ Phobia Phobia Skylar ကတော့ Is it enough to take the focus out in the early game? That's the question. ကဲကြည့်ရမှာပေါ့ဗျာကြည့်ရမှာပေါ့ See the first interaction between both teams here because both games have really come down to who made the first mistake and then it just I don't know in a way like messes with their mental that they just couldn't only fan တွေအောင်များရပါသလား only fan တွေအောင်များ kind of snowballed from only နိုင်ပြောလို့မရဘူး initial ပြောလို့မရဘူး plays. Look at the lineup ratings here. Not looking good for Onyx, but again, take it with a grain of salt. We've seen it come down to really the execution here for both teams so far throughout the series. And it comes down to this one game. Well, ladies and gentlemen, this will be the final game of the Swiss Okay, stage. let's go, let's go. Only versus Team Flag ကိုအနေနဲ့1-1ဖြစ်သွားရဆိုရင်နေထားမှာဒီပွဲနိုင်တဲ့လူက knockout တက်မယ်ဆုံးတဲ့လူကတော့စစ်ထားပဲစစ်ထားပဲအိမ်ပြန်ထားပဲအိမ်ပြန်ထားပဲ Onyx doesn't like best of ones, and it's coming down to this one game so far. Team Falcons as well, picking up a Mozkov, a hero you don't see too often. A lot of early poking already in the. Whoa. That's why we don't like the Valentina and the Cho, but like, I guess this is what Falcons did to themselves, and now it's not going to be level 2 for Coffin and for Troll. They have to use so many resources at the start of the game just to get away. Yeah, it looks like losing lanes for Falcons all around the board here. That's true. Yeah, because even the Phobias will not have a good time against the Yuzong and Free Letho. Moskov can survive, but really more a Granger favorite. Looking at the ချောင်းထူရတယ်ဟိုရေးချောင်းရှောတော့မယ်ဖလစ်ကတော့လူလေးချောင်းကရနော် join လာပြီတော့တိုက်စောပါကြီး
Falcon still deciding to fight despite losing Prio ချောင်းဖင်းသွားရတာကို Great ဖိလစ်ကတုံးပြီး response ပြန် there. ပတ်လိုက် It ရ was မှာ basically mirrored in terms of the rotation from both ဖိလစ် sides. ကလည်း but ပေးသွား because ကြီး that အဲ့ဒါ flicker တော့မ was ရဘူး burned သိရွာသေး earlier on, that's the advantage when it comes to these early ကဲ battles being used. လေကင်ကတော့ မော်စကိုအတွက်ပဲနော်လေကင်ကတော့ မော်စကိုအတွက်ပဲ interaction that they have. Falcon's gonna start. Oh, hold on. ဟာရခုကန် Electrifying Pete's under turret. Sans ကောင်း is တယ် taken low, ဂျွိုင်းက taken လိုက် out ထူ by တာ Kai. Gets one last turret shot on him. သူတို့တော်ရောက်သွားဆိုမသိဘူးပြအောက်မှာဆိုရင်ချီပွိုင်းအောင်ထူလာတယ်မရဘူးဦးနစ်ကတက်တက်ကြီးရပဲအာလီပိုင်းနှစ်ကောင်ယူထားတယ်နော်ကိုရန်ဂျာကြီးဖတ်တော့မယ်အဲ့တိုင်းဆို Now they gotta figure out how to kind of stabilize. I wonder if they will force a fight around the turtle. ဘာကိုရှိရိုက်ချိုသွားပြီ I don't even know if that's a good call. It's တိတာရယ်နော်တိတာရယ်နော်တော်တော်လေးကိုတိတာရယ် I don't know how they're gonna ဆိုတော့ light ဟိုချက်တဲ့ရောက်ပြီချက်တဲ့ string နဲ့ရောက်ပြီတယ်ဆိုရင်လည်း light light လေးတဲလေးနှိပ်သွားဖို့တောင်းဆိုကြပါရဲ့တယောက်တစ်ချက်ပဲ Electrifying Pete's coming down ကဲ now, boys. ကဲ Gonna be chain CC. ကဲ Kai ဂျွိုင်း wins မဲ့ up ရ the သွား victory ဆိုရင် battles. နေတာမှာ That's too much damage တ for ကယ် Sang ထု to ခံ do ပြီ it. ဒီပွဲက Now it's Boyet တဲကုန် time. တဲကုန် Kai's ထု on ခံ a killing spree. Man. တာယူဘက်နဲ့မဆိုင်သေးဘူးလို့မရဘူးဂျွိုင်းကသိုးတယ်အာလီပိုင်းဂျွိုင်းကရှင်နေမှာ Given how the first portion of the early game went, they should have just given that up at least to just buy themselves enough time to kind of reset in. I don't know what's going on. Like, I ဂျွိုင်းက really ရှင် don't နေမှာ like when drafts just go 1,080 when you already have a winning. You mean 180? Oh, 1,080. What's 1,080? No, you just spin so many times. Ah, okay. So 180 times 10. Yeah. Damn. Gotcha. That's a lot of spins. Yeah. Yeah, I see what you're talking about though too. Like, you know, again, this lineup that Team Falcon brought to this game 3, if, Yeah. you know, with the Moskov, we already know it's going to take time to build up, especially against Skylar here on the Granger, but more so too, you're playing around this Cho and you were delayed so much. I mean, he's still level 3 right now for Troll. And so your ဒီ game တော့မှလေတိုက်ရတော့မလား easy ဘော easy ဘော is kind of easy ဘော stalled out. You know, you're entering that portion of the game where ကြည့်ရသေးတာပေါ့ကြည့်ရသေးတာပေါ့ up here at about 30 seconds or ဟို so. ဘက်ကမော်စကိုလေကင်ရှိသေးရနော်မော်စကိုလေကင်ရှိသေး Level up. Yes, Cuffin's holding on to his own tsunami slam, but they kind of have to rely now on Boya to go ahead and rotate around, set things up with Sanji later on for this. ကြောက်ချောင်းပါလာပြီပါလာပြီဖိလစ်ကလေးတေးတက်ပဲ got the flicker back up and now ကျွန်တော်အင်း Kyrie ကြီး sings ပြ a ပါမ song. ရဘူးဗျာဒါ Rather ပေမဲ့ puts a song down on him. That's yet another ဂျွိုင်းက share kill ထူတာနော် for ဂျွိုင်းက Kai share ထူ for တာ 0 and 1. Yeah, I gotta say, Troll set up so that a kid ဟောအာလီပိုင်းတာရပါကြလား go ဂျွိုင်း for Boya တို့ to do something about it, but ကင်မီတို့ that was really nothing for him လေ to ကင် do ကတော့ about it. And now Boya လေကင်ကတော့ fair ကုန်တော့ပဲကျွန်တော်လိုက်ထူမှာပဲအာလီပိုင်းက Oh wow, I think yeah, just forced off again. Kyrie playing into an advantage that he can build up with Turtle coming up now too. တတရတော့ပေးရပြီတတလီကတော့ပေးရပြီ Sans doing his thing. ရောက်ရေး sense ကစောက်ခွက်ပြောင်းနေရဲ့ There in the mid. As စောက်ခွက် much ပြောင်း as နေ I ရဲ့ enjoy- respect မပေးရ Oh, SOD! ကဲ Don't အာ take it, Sans. What? တတီးလေးနော် What? Sans got that? Wait. Oh, did he get it from the burn of the way one? So, I mean, Kyrie did not use retry, so Oh, red tree. He used it for this, so that's why. But also, it's like, yes, as an Indonesian, happy to Onyx. ထူခံတာတယ်ခိုင်ခိုင်ပြီး join နဲ့ game 3. I နေ don't မှာ get it. We just saw this. I feel like was the last one? GOF. ကဲ YGP အိုးလေးပဲအားပေးရ okay ပါ It's like, we don't have losers interview, but games like this. we need a loser's interview because like they gotta explain. I don't know if it's just again with even the way the order of the draft came through. sense ကစောက်ခွက်ပြောင်းနေရဲ့ You're looking at it. I mean, Troll had an amazing game last time, but when your Cho doesn't have like even if he gets a kick, it's like what can you do with the kick? Now, honestly, in games like this, it reminds me of Jake Paul, man. Jake Paul? It's every day, bro. No, if you think about it, ကင်မီကို no man skin နဲ့ဘာလို့ဆိုရလဲ Wait, is that? no, Jake. No, that's Jake. That's Jake, bro. It's every day, bro. Yeah, Wait, how does it remind you of him? I can say it off broadcast. Oh, okay. All right. Leave them guessing, man. Yeah. Right now. W chat bait. I was gonna say, oh man. ထူတယ်ထူတယ်ကင်မီ Traction pulse. Sans is just 360ing, or as you said it, Lafel, what 1080? 1080. Wait, 10. Yeah, 1080. How many rotations? မိုက်တယ်ဟုတ်တယ်ကင်မီက Wait, like နာချက်ပဲ yeah, it's not 10. I don't know, bro. Caster, နည်းနည်း man. လေးတော့ထူခံတာ Type in the chat. One full circle is 360, brother. Just chat bait. ဆွနာလည်းအဲ့လိုပဲနော် eBay နဲ့ဟိုဘက်ကပြန်နိုင်သွားတာ Three spins. Yeah, 3 spins, yeah. Right now, Team Falcon just spinning around right now. eBay နဲ့ဟိုဘက်ကပြန်နိုင်သွားတာဗျာ I wonder if Chet understands what I ဟိုနေ want. troll နေရဖင်ခံအောင်မယ်
Sun is way smarter than you imagine. Whoa! Tsunami slam, but I ဒါ don't စလက် know if ထူ you သွား want to ပြီ go ပြန် on ခေါ်သွားတ Keyboy. ယ် Another tsunami ပြန် slam ခေါ် with သွား the တယ် zoning ပြန် from ခေါ်သွားတယ် the ဘူးရက်ကို upper ခေါ်သွားတာ ball. တက်ပြတ်သွားပြီတ Down ခါလေ Skyler picks up သွား the ပြီ first ရှုံး Sky ပြီ Piercer stack. Sanji gonna be next on the သွား chopping ပြီ block. သွားပြီဘာမှလုံးလို့မရဘူး A double. And Onyx push their lead to ကောင်းလိုက်တဲ့ ဦးနေပါကောင်းလိုက်တဲ့ဦးနေပါ 6,607 and oh. Wow. ဟိုကရုပ်ကြီးချီးခွနဲ့ဟုတ်တယ် bro နည်းနည်းရုပ်တွေရင့်နေ Like this, they'll go and force their way under the tier 1 turret. ဘာမှလုံးလို့မရဘူး Cuffin and ကောင်းတာရှေ့ကောင်းတာ And now with this turtle up, last one, just gonna go in the hands of Kyrie as he secures it. 3 for 3 in the turtles. 2 for 3. One was Sans, brother. That's right, Sans. Well, right now with 7,000 gold, 7-0. Kind of feels a bit over because so far there's not been any good Moscow games from wildcards till now. It's almost like Falcons just intentionally No, that's why it cook feels, their own draft. This feels like Jake Paul. တန်းကြီးပြတ်သွားပြီခုနမိနစ်ကို 8K လောက်ပြတ်သွားပြီ family ကကျွတ်စင် Say it off broadcast, I understand. Yeah. I get the assignment here. Yeah, look at that. Dude, look at the gold difference. 3,000. ဆိုတော့ strength ရောက်ဖြစ်တဲ့တယောက်ချက် live လေး share လေးတဲလေးလောက်အောင်တောင်းဆိုကြပါရဲ့ညာတိုင်းဆွဲပါလေလာကြီးဖို့ဖိတ်ခေါ်ကြပါ too much that they like. Is it in their contract? Maybe. I mean, Hawaii, Tsunami Samurai Hawaii. into the mobilization. ဦးရက်ကို Fraction ခေါ် pulls သွား as ပြီ well. Boy, to be taken ကျွန်တော် out ထွက် of ထား the ဆို shred. နေမရတေရောတေဝါရ sky ပြရတာလေး sky ပြရတာလေးဘာမှလုံးမရစံကြီးနေတဲ့မှာ flicker ပါပေးရရဆိုတဲ့နေသားမှာခေါင်းကြတော့ကထူထားတယ်ကဲယူဆောင်ယူဆောင် Oh no, ယူဆောင်မရဘူးသွားပြီပြတ်ထွက်နေရတယ်ကဲတော့ခေါ်သွားရဆိုပေမဲ့မရတော့ပြတ်သွားပြီ That's a double. 11. Oh no. ပြတ်သွားပြီတကယ်ကောင်းတဲ့ဦးနေပါ We always get the zoom in of Sans doing his thing here, but man, Team Falcons now on the other side of it, dealing with this kind of lead. Boy, it jumps in. Oh, good furious dive there to prevent Troll from going G Kudo Flicker. Skyler now walking back up. Rhapsody coming down. မရဘူးနော်ရှေ့ထူကြတာချောပြီရှော့ပြီစကိုင်းလာဂရညာကြီးနဲ့သွားပြီ classic ဆော့ရတာဒါ dread ညံ့သွားတာ You know what? You 1-1 တော့ဖြစ်သွားပြီ bro ဒါပေမဲ့ Onyx က9နေတယ် 1-1 တော့ဖြစ်သွားပြီမယ် Onyx 9နေ You haven't been able to play, man. I need to wait for my diamonds. ကဲထုခံပြီထုခံပြီဗျာထုခံပြီဗျာဆိုမရဘူးဆန်ကြီးပြက်ပြီပြက်ပြီအဲ grand ကြောင်မရတော့ဘူးအာလီကမနှိမ်ထားနိုင်ဘူး Oh my days indeed. Team Falcons, where did it all go so wrong? 10.6. I really don't want to talk about the game, man. Look at the stats. 486, 492. ဘာလို့ဂလူးမကင်တာဘန်းသွားဆိုတော့မဘန်းပါဘူးဂလူးလေးပါလေပြန်ကင်ရမယ် 8222. Yeah. 702, an 030, an 041. Take it, Sano. တော့ပေးလိုက်ရပြီဗျာ That's a 315. Yeah. I don't know what's going to happen. မရတော့မရတော့မရတော့တကယ်မရတော့ Lineup as well isn't the best defensiveness that we've seen from competitions. Whoa. ကဲကဲ free fire တုံးသွားတယ်ကြိုက်ထူတာဆိုပေမဲ့ကဲကင်မီတကောင်ပြတ်သွားပြီကင်မီတကောင်ခဲရတာလိုက်ခဲတာဘတ်တော့တိုင်းလို့ဘတ်တော့တိုင်းလို့ကောင်းတယ်ရတော့ရှုံးနေနေတော့ဒီမှာအချိန်တော့ဆွဲပြရတယ်ဆိုပေမဲ့ဘန်ဂျာရဲ့မှာ sky ပြရတာအောက်ဒီမှာပဲပေးလိုက်ရပြီ 0 and 2. Okay. They went to go make a play. They get Sans. They got to deal with this Lord coming. တန်တော့တန်ဝိုင်းချောင်းနေဆိုရှန်တောင်းကြီးလေးပါလေရသွားတာအရှန်တောင်းကြီးလည်းမရဘူးဗျာစန့်စနေကိုကေရဝမ်းမရတာဆိုတော့ So like yeah, exactly the same. Actually, ဟိုနေ့ကိုမလောင်းတဲ့ကောင်နေစားဘလို့ကြီးတယ်ဟုတ်အပျော့လောင်းတာဘလို့ကျွန်တော်၄တောင်းလေးလောင်းတယ်အပျော့ just for fun Sans did too much. ကောင်းပါလေဟိုဘက်တင်းရလေဒါပေမဲ့ Onyx ကတော့ထုတာရှေ့ထုတာ Onyx ကတော့ဂရညာကြီးကထုနေပြီ Just kind of poking them down. Lord slowly making its way down this bottom side here. Cuffin's holding on to that strong slam. I don't know if they could pull a miracle play off. I don't think. ကဲ7မိနစ်ကိုဟို11 k တောင်ပြတ်နေပြီ there you go. That's one. ကဲထောင်းသားတွေဗျာတေသွားဘူးမတေသွားဘူးတေသွားရဗျ He dies finally to the SOD. ကောင်းပါလေကောင်းပါလေဆိုတော့ယူဆောင်ယူရင်ဖြတ်လိုက်မလားယူဆောင်ကြီးကမရအောင်တော့ယူဆောင်ကြီးကကဲတမ်းပြီးတော့အခံမယ်ဆိုရင်နေသားမှာ Right there, Skyler. Does he execute anyone? No, he does not. ကဲလုံးအောင်တခုလုံးကြပါအောင် To Onyx ID. သူလည်းလုံးတော့လုံးနေရပဲလက်မကြီးထောင်းပြီ Got this lead. Let's not throw it here. ဟာလာထက်တယ် ဟိုဘက်ကထစ်သွားတာတိုက်တို့ကြီးဘယ်လိုဖြစ်သွားတာလဲ
လို့ဖြစ်သွားတာတော့တာယူတယ် ကဲမှာတော့ Kimi Rocket တွေပါလေပြည့်တယ်နော် Skylar နဲ့ Sonar Resody တွေပါတော့နော်တဖြည်းဖြည်းနဲ့တော့ပူနာလာပြီဗျနောက်ထပ် item တကူကလည်းသူထပ်သွားနေတယ်ပေါ့နော်သူဘာထပ်သွားမလဲခဏလေးပါ guys ခဏလေးပါပွဲကကောင်းနေရဟိုကထက်သွားကလီယာတော့မှာပဲသူထပ်ပူတကယ်ကျန်းတာပေါ်လမ်းမှာတော့ ယူဆောင် Black Dragon Fall နဲ့တော့ Mega Man ပူချနေတယ်မရတော့ဘူးဆိုရင်နေသားမှာ He's legendary and he's legendary. ကဲအရောင်ကြီးချောင်းပလီကတော့တုံးလိုက်ရတယ်ဒီခရီးဝေးလာရင်တော့မရတော့ဘူးကဲမရတော့ပါဘူးဆိုရင်နောက်မှာဖလေကွန်နိုင်သွားပါတယ်ဖလေကွန်တော်တော်ကျန်းနေတော်ကျန်းပါတယ်ဆိုတော့ only fan လေးတွေပျော်လို့ရပြီ only fan လေးပျော်လို့ရပါပြီဒီတက်ပဲ knockout stage ကိုတက်သွားပါပြီဗျာကဲ YG နဲ့တွေ့မယ်လို့မျှော်လင့်ပါတယ် YG နဲ့တွေ့ရင်တင်းမှာ YG ကတော်လေးကိုကောင်းပါတယ်ကျွန်တော် stream နဲ့ရောက်ပြီတယောက်ချက် live လေးနှိပ်ပါဦးဘယ်လဲပြီးသွားပြီဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီနေ့ streaming ဟာပါတော်တော်များသွားပြီဗျာဒီနေ့တော့ဒီလောက်နဲ့ပဲနားလိုက်တော့မယ်ဆိုတော့လာကြည့်ပေးတဲ့လူတွေတယောက်ချင်းတိုင်းကျေးဇူးတင်ပါတယ် bye for now နောက်နေ့မှာပြန်လာခဲ့ပါမယ်ဗျာဆိုတော့ bye good night ပါအဲ့ရနေမှာဆက်ဆက်ပါ